אבער 22 שעה ביסטו א שומר שבת. איר זענט דער וואס האט געמאכט די מנין אין אומאן ראש השנה? און דו ביסט געווען אין קיעוו מיט די אפיקורסים? דו שפילסט דא מיט שבת? דו ביסט משוגע? אויב שלומי זיינסט האט עס געטון האט עס מאטא פריינד געטון. איך דארף נישט זיין דער פרומער, כ'קען גיין מיט א קייטל. דיין שלום בית זאל זיין קריספי. דיין שמייכל זעהט אויס ווי אזא אידישע שמייכל. דער טאטע מיט די מאמע ווילן דיר הרג'ענען. א קינד בלייבט א קינד. איך האב געכאפט דעם אור פון תשובה, מיין ווייב נישט. חילול שבת. איך האב געלערנט אין תורה ויראה, אין נטורי קרתא האב איך געלערנט. וואס האט איר אייך געמאכט פילן אז איר זענט דער מענטש וואס קען דאס טון? מיר זענען שונאים אויף די שיטה, נישט אויף די מענטשן. היינט האמער אונז זייער א ספעשל געסט, הרב ר' מוטה פראנק שליטא, ער איז א ברסלב'ער משפיע, א זייער א באקאנטע מענטש, ער איז זייער קאנעקטעד מיט אסאך גרויסע און פעימאס מענטשן, ער איז זייער באקאנט סתם אזוי זיין פנים און מענטשן ווייסן ווער ער איז, מענטשן האבן געהערט פון אים, ווען כ'האב געזאגט כ'גיי אייך ארויפברענגען זענען מענטשן געווען לייק, פרעג אים וואס. ווער איז ר' מוטה ווילן זיי וויסן. וואס איז דאס ר' מוטה? יא, באט פאר מ'גייט אריין וויל איך קודם ארויפלייגן די פריים טיים עדס ווייל די חברה וואס ספאנסערן און סופארטן אונזער פאדקעסט מאכט עס זאל קענען אנגיין, סאו יעצט גיימער אריין אין די פריים טיים עדס. דיין ווייב ארבעט שווער אינדערהיים פאר יום טוב, ס'קומט איר בירטדעי עניווערסערי א שמחה אדער סתם אזוי א פרעזענט, ברענג אריבער לוסו, א דיימאנד בעיסד דזשולער וואס קומט אראפ צו דיך אין שטוב און זיי האבן א סעלעקשאן פון הערליכע דזשולערי און שיקן דיך פיקטשערס פאר זיי קומען אראפ זיכער צו מאכן אז זיי ברענגען דיך וואס דו האסט ליב, זיי פארקויפן על פי רוב פיסעס פון איבער 2000 דאלער, אבער זיי ארבעטן מיט יעדעמס בודזשעט. אויסער זייער רייכע סעלעקשאן מאכן זיי אויך קאסטום פיסעס לויט דיין בודזשעט און זיי קענען האבן די מאסט קאמפליקעיטעד פיס רעדי אונטער צוויי וואכן און אפילו מער סימפל פיסעס אזוי שנעל ווי פיר צו פינף טעג. יעדע דיימאנד איבער א האלבע קערעט קומט מיט א GIA סערטיפיקעט און יעדע קאסטום פיס קומט מיט א פרי אפרעיזעל. קאנטעקט זיי פאר דיין ווייב גייט באשטעל לוסו אראפצוקומען צו דיך אינדערהיים אויף טו וואן טו, פאר טרי טרי, וואן עיט זירא זירא אדער סקען די QR קאוד אויף די סקרין, סיין דיך ארויף צו זייער סטעטוס צו קענען זיין די ערשטע צו כאפן א דיעל ווען עפעס קומט ארויף, אדער סתם אזוי צו זען וואס איז יעצט האט אין די מארקעט, און ביי מענטשענען לעיטעסט טאלקס גייסטו באקומען א טו האנדרעט און פיפטי דאלער דיסקאונט אויף עני ארדער, און אויף ארדערס איבער 5000 דאלער גייסטו באקומען א 500 דאלער דיסקאונט און א פרי קלינינג פאר דיין דזשולערי. A piece of jewelry from Lusso will bring you an early יום טוב. לערנער לעכט איז די שענסטע לעכט פאר יעדע אידישע שבת טיש, לערנער האט אריינגעלייגט יארן ריסערטש אז די נייערע שבת לעכט זאל האבן א הערליכע פלאם און אראפברענען שיין ביז אונטן, קוק ווי הערליך שיין ס'ברענט, רואיג און סטעיבל לכבוד שבת קודש. לערנער איז שוין יארן אין די ליין פון צושטעלן די העכסטע קוואליטי לעכט און לייגט אריין נאר די בעסטע מאטעריאלס, ווען מ'קויפט א לערנער פראדוקט ווייסט מען אז מ'באקומט נאר די בעסטע. די שבת לעכט איז עוועילעבל אין אפאר סייזעס דריי פיר פינף אדער זעקס שעה, גיי קויף לערנער נייערע שבת לעכט, עוועילעבל אין אלע היימישע אידישע געשעפטן איבער ניו יארק און ניו דזשערסי, און אויב דו זעסט עס נישט, בעט פאר עס. ווער איז ר' מוטה? מוטה פראנק איז א ירושלימ'ער געבוירענער, א זיבעטער דור אין ירושלים, מיינע קינדער זענען שוין א אכטער דור, און די אייניקלעך זענען שוין א ניינטער דור, איך בין א דריטער דור ביי די ברסלב'ער חסידים, מיינע ביידע זיידעס, פון מיין טאטנ'ס זייט ר' נחום יצחק פראנק, פון מיין מאמע'ס זייט ר' שמואל שפירא, פון די צדיקי ירושלים געווען, זענען געווען ליטווישע אידן, און ביי די צוואנציג יאר בערך פאר דעם זענען זיי זיך מקרב געווען צו די ברסלב'ער חסידים, איך זאג אלעמאל מיט אזא הלצה'דיגע וועג, יא ווי מ'רופט עס אן. זיי האבן זיך געשמד'ט, און איך בין שוין א תינוק שנשבה. ס'איז אינטערעסאנט אויכעט אז איך בין א ברסלב'ער בזכות דעם חזון איש, ווייל ווען דער זיידע מיינער ר' נחום יצחק פראנק האט זיך איז מקורב געווארן צו ברסלב, איז דער טאטע זיינער ר' זאב, ר' זאב איז געווען דער ברודער פון ר' צבי פסח דער רב פון ירושלים, זיין טאטע האט געהאט קפידה, מיר זענען ליטווישע דורות, מיר קומען פון קאוונע, פון ליטע, אייניקלעך פון רבי לייבעלע קאוונער, וואו ביסטו פארקראכן פלוצלינג ביי די חסידים, ביי די חסידות, נאך אין ברסלב, ס'איז געווארן א שטיקל ויכוח, איז ביים אנהייב האט עס געהייסן מ'וועט גיין פרעגן דעם טשיבינער רב, און טאטע האט מסכים געווען רב זאב אז ער זאל פרעגן דעם טשעבינער רב וואס ער זאגט אויף דעם אז דער טאטע איז א ליטווישע איד און מיין זיידע רבי נחום יצחק איז אריין צום טשעבינער רב האט ער געטראפן א ליקוטי מוהר"ן אויפן טיש האט ער שוין נישט געפרעגט ער איז געקומען צו אים זאגן טאטע איך האב געטראפן א ליקוטי מוהר"ן זאגט ער דער טשעבינער רב האט חסידות אין זיך האט מען מחליט געווען מען גייט פרעגן דעם גדול הדור דער גדול הדור איז דער חזון איש ער איז געפארן אויף בני ברק מיין זיידע רבי נחום יצחק. ער איז אריין צום חזון איש, איך האב עס געהערט פון מיין זיידן עטליכע מאל די מעשה, און ער זאגט פאר זיין פאר דעם חזון איש, איך איך האב אנגעהויבן צו דאווענען אין ברסלב'ער שול, און איך לערן ברסלב'ער ספרים, און מיין טאטע איז איז עפעס א פראבלעם מיט כיבוד אב דא, איז דער חזון איש זיך אנגערופן צו אים. פארוואס טאקע ברסלב'ער שול, וואס איז ניט גוט אנדערע שולן? פארוואס טאקע ברסלב'ער ספרים האט אים באוויזן זיין שאפע, וואס איז ניט גוט די אלע אנדערע ספרים? האט ר' נחום יצחק דער זיידע אים געזאגט, פון ווען איך האב אנגעהויבן צו האבן שייכות צו ברסלב, האב איך מער קרבת אלוקים. האט דער חזון איש אים געענטפערט, אויב אזוי ניטא קיין כיבוד אב. און האט אים באוויזן אז ס'איז דא א שערי תשובה, אויב איך האב נישט קיין טעות, אין הלכות כיבוד אב, סימן ר"מ צום סוף, א מעשה פון עפעס א אלמנה, דאס האט ער מדייק געווען, אפילו א אלמנה וואס איר קינד האט אנגעהויבן צו דאווענען עפעס א שול און זי האט געוואלט זאל דאווענען א צווייטע שול אבער דער קינד האט געוואלט דאווענען אין יענע שול ווייל ס'האט געדאווענט דארטן בעסער, שטייט דארטן אויסגע'פסק'נט אז ס'איז נישטא קיין כיבוד אם אפילו מיט א מאמע אלמנה. מיין זיידע ר' נחום יצחק זאגט ער האט געבעטן דעם חזון איש ער זאל עס געבן בכתב, האט ער אים געזאגט דיין טאטע וועט דיר גלייבן. סאו איר זענט געבוירן אין ירושלים? איך בין געבוירן אין ירושלים, איך האב געלערנט. זיבן דורות. יא, א זיבעטער דור שוין. איך האב געלערנט אין תלמוד תורה'ס אין ירושלים, איך האב געלערנט אין מער ווי איין תלמוד תורה, איך האב געלערנט אין זיבן תלמוד תורה'ס. זיבן? אלעס איז געבליבן מיטן נאמבער זיבן. איך האב געהאט מיינע איבערגעיעכצן ווען איך געווען א קינד אויכעט. און נאך די בר מצוה בין איך, איך האב געלערנט אין משרמ'דיגע ישיבה, גלייך נאך די בר מצוה בין איך געגאנגען נאכער לערנען אין ברסלב'ע ישיבה בני ברק. איך האב דארט געלערנט ביז די חתונה, איך האב חתונה געהאט זייער פרי, ביי זיבעצן זענען מיר געווארן א חתן, און ביי זיבעצן מיט א האלבן האבן מיר חתונה געהאט ברוך השם, און מ'האט אויפגעשטעלט א שטוב אין ברסלב, אין מאה שערים, אין ירושלים. סאו יעצט זענט איר באקאנט אלס א גרויסער ברסלב'ער משפיע, ווי קומט ר' מאטע פראנק אן צו זיין וואס ער איז היינט, וואס ער גייט ארום די גאנצע וועלט טון וואס ער טוט? נאך די חתונה האב איך געלערנט אין א כולל, אין ס'איז געווען א כולל גראדע פון ברסלב'ער חסידים אבער א גרויסע חלק פון זיי זענען געווען בעלי תשובה אויכעט, געווען א מגיד שיעור דארטן, און אין ברסלב'ער ישיבה נאך פאר די חתונה האט זיך עכט אויסגעשטעלט אז איך האב געהאט א געשמאקער קשר מיט מארקאנער בחורים, ס'איז דא צוויי בחורים וואס מ'קען זאגן אז אפשר זיי זענען די מסבב כל הסיבות האט מתגלגל געווען מסבב געווען אז דורך זיי האב איך אנגעהויבן צו קומען אסאך אויף אמעריקע אויכעט, נחמן פריד מיט נחמן ליכטער. זיי האבן ביידע געלערנט אין ברסלב ישיבה בני ברק, זיי זענען געווען מארקאנער בחורים מיט א אנדער סארט מציאות בכלל פון רוב בחורים וואס האבן געלערנט דארטן אין ברסלב ישיבה בני ברק. למשל איך געב א דוגמא כדי צו פארשטיין עד כדי כך אז ברסלב'ע ישיבה איז געווען א חסידישע ישיבה, חסידישע בחורים, און זיי זענען געווען מארקאנער בחורים, אנגעטון ווי מארקאנער אויכעט בחיצוניות, אבער דאס איז געווען א זאך וואס איז דורכגעגאנגען, אבער זיי האבן געהאט דעאדאראנט, דער עולם האט נישט געכאפט וואס דאס איז, עפעס איינמאל איז געקומען איינער צו לויפן, ער זאגט ער האט געטראפן אין א שאף עפעס א באמבע, ס'איז געווען א. און זיי זענען געווען אביסל פארלוירן דארטן, און איך געדענק אז אזוי האט זיך געדרייט מן השמים אז איך האב געהאט עפעס א גוטער קשר צו זיי, מיר האבן זיך שטארק מחבר געווען, דאס האט גורם געווען אין יארן שפעטער בשעת איך האב חתונה געהאט און זיי האבן חתונה געהאט, זענען געווען, מיר האבן זיך געטראפן אין אומאן ראש השנה, און פון דארטן האט זיך געדרייט אפשר זאל איך קומען אפילו אין אמעריקע אויכעט און פארברענגען אביסל, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן דעמאלטס אויכעט. וויפיל יאר צוריק האט מען זיך געטראפן אומאן ראש השנה? איך רעד, איך האב שוין אנגעהויבן צו פארן אויף ראש השנה אין אומאן פון נאך פאר מיין חתונה, ס'איז איך בין געווען איינמאל אינמיטן די יאר תשמ"ו נאך חנוכה, דאס איז געווען פאר כ'בין געווארן א חתן, שוין געווען. דאס איז א מעשה פון אכט און דרייסיג יאר. וואו, וואס איז געווען דעמאלטס? דעמאלטס איז מען געפארן מיט פאלשע פאספארטן. ער איז נישט געפארן, א צווייטער איז געפארן. ניין, ס'איז געווען מיין בילד אין די פאספארט. מ'האט נישט געקענט, די ארץ ישראל'דיגע האבן נישט געקענט אריינפארן אין רוסלאנד, דעמאלטס איז נישט געווען אוקריינע, ס'איז געווען רוסלאנד, קאמוניסטישע, אבער מיר האבן געהאט, מ'האט געקויפט פאספארטן מיט אריינגעטון פיקטשערס, און ס'איז געווען ששון ושמחה, ס'איז געווען נסיעות ארום, מ'קען דערציילן אסאך שיינע מעשות פון יענע נסיעות. מענטשן זענען געפארן דארט פאר ראש השנה? איז תשמ"ז איז געווען די ערשטע יאר וואס זענען געפארן ראש השנה, מ'האט נישט געקענט זיין אבער אין אומאן, מ'איז געווען אין קיעוו אויף ראש השנה, און ערב ראש השנה איז מען געווען אין אומאן, אבער זיי האבן נישט געלאזט, זיי האבן נישט, יא, זיי האבן נישט געלאזט בלייבן שלאפן אין אומאן, זיי האבן געטענה'ט ס'נישטא קיין האטעלס, אומאן האט געהייסן א פלאץ פון עפעס. פון די ארמעי, זיי האבן נישט געלאזט דארטן זיין נאר מיט מיט א אינטוריסט האט עס געהייסן מיט מיט שמירה, איז תשמ"ז ראש השנה דאס געווען, איך האב חתונה געהאט י' אלול תשמ"ו, כ'געדענק ס'איז געווען מ'האט געענדיגט די שבע ברכות, און אפאר טעג נאכדעם בין איך ארויסגעפארן אויף אומאן. איבערגעלאזט דאס ווייבעלע? איבערגעלאזט דאס ווייב, אבער אלע האבן זיך געוואונדערט, אבער ס'איז געווען זייער פשוט פאר מיין ווייב, ווייל מיין ווייב איז אויך פון א ברסלב'ער משפחה, מיין שווער איז א מיין שווער איז א געבארענער אמעריקאנער, ער איז געבארן געווארן ביי עלטערע אידן פון פון וואס זענען אריבער פון די לאגערן, רבי לייזער גראסמאן, די באבע גראסמאן, מיין שוויגער איז די טאכטער פון רבי ירמי' קליין, דער מוהל, דער חזן געווען, מיין שווער האט זיך מקרב געווען צו ברסלב נאך פאר די חתונה, און האט געוואוינט דא אין אמעריקע, האט געהאט אפאר קינדער, איז ארויפגעגאנגען אויף ארץ ישראל, מיין ווייב איז געווען אלט פיר פינעף יאר בשעת ער איז געקומען אויף ארץ ישראל, איז זי געוואקסן אין אזא אמעריקאנער שטוב, למעשה ווייל מ'האט גערעדט אויף ענגליש, און ס'איז געווען, אבער מיין שווער פאוואלע פאוואלע האט ער זיך אריינגעטון מער אין די ירושלימ'ער און ער איז געווארן מער אזוי ירושלימ'ער. א חלק דערפון. יא. איז פאר מיין ווייב איז דאס געווען זייער פשוט ווייל אז ראש השנה פארט מען מ'איז געפארן אויף מירון אסאך מאל די וואס אדער ירושלים אדער מירון בשעת מ'האט נישט געקענט פארן אויף אומאן. ס'האט זיך געעפנט די מציאות אז מ'קען פארן אויף אומאן איז געווען פשוט אז נאך די חתונה פארשטייט זי אז איך פאר אויף אומאן. איך האב געמיינט אז איר וועט זאגן אז זי איז נאך געווען גענוג יונג אז זי האט נישט פארשטאנען אז מ'דארף זיין אינדערהיים. מ'קען זאגן אז זי האט דעמאלטס געזאגט דעם ווארט אויכעט, מיר האבן נישט געהאט אזא שטארקער קשר כדי מען זאל שפירן אז מען פארלירט, ס'איז געווען א יא, גלייך נאך שבע ברכות, גלייך נאך שבע ברכות, ס'איז געווען פארקערט אפשר א שטיקל ברעיק, יא יא אוודאי, ס'העלפט צו, בפרט עס איז געווען אין דעם אונטער דעם אויכעט אז זי קומט פון א ברסלב'ער שטוב און זי האט פארשטאנען די זאך, ס'איז געווען א שווערע נסיעה, מיין שווער איז אויך געפארן, מיינע שוואגער זענען געפארן. סאו מ'האט איבערגעלאזט דארטן די ווייב מיט די שוויגער עלטערן אלעס האט מען איבערגעלאזט דארטן? יא, אלע זענען געבליבן, יא, נישט אלע ווייל דעמאלטס איז געווען נסיעות פון א צוויי הונדערט דריי הונדערט מענטשן, נישט אזוי ווי היינט טויזענטער מענטשן, ס'איז געווען אפאר הונדערט מענטשן זענען געפארן מיט פאלשע פאספארטן, רובא די, מיין שווער איז געווען אמעריקאנער פאספארט, אבער רוב זענען געווען פאלשע פאספארטן. דאס איז די ערשטע יאר וואס מ'האט געקענט פארן? דאס איז געווען די ערשטע יאר וואס מ'איז געווען ראש השנה נישט אין אומאן, מ'איז געווען ערב ראש השנה איז מען געווען אין אומאן, צוויי טעג פארדעם, ערב ראש מ'האט נישט געקענט פארן, מ'האט געמאכט פאלשע פאספארטן, מ'איז די געפארן. אמעריקאנער האבן געקענט פארן. די אמעריקאנער האבן געקענט פארן. פאספארט האט געקענט אריינפארן גרינגער, מ'האט געדארפט באקומען א וויזא, האסט געדארפט באקומען אויכעט רשות אוואו דו גייסט פארן, ס'איז געווען א גאנצע וועג ווי אזוי מ'האט עס אויסגעשטעלט. די עיקר איז זיין ביים ציון ערב ראש השנה, אבער דאווענען דארטן אויכעט ראש השנה. ס'איז געווען אין ברסלב געווען אזעלכע האבן נישט געהאלטן פון די סארט נסיעות אז מ'איז נישט אין אומאן אויף ראש השנה. אפילו רבי לוי יצחק בענדער וואס איז געווען מורי ורבי, ער האט מיר געוואלט מונע זיין צו פארן. ער האט מיר געזאגט אוואו וועסטו זיין? וועסט דאווענען אין קיעוו אויף ראש השנה? כ'בין צוריק געקומען האט ער מיר געזאגט, אין דיין ערב ראש השנה בין איך דיר מקנא. ביסט געווען ביים רבינ'ס ציון, האסט געזאגט די תיקון הכללי, צען קאפיטלעך תהילים, אבער אין דיין ראש השנה נישט. איך בין געווען דא אין ירושלים מיט דעם רעבן, און דו ביסט געווען אין קיעוו מיט די אפיקורסים. ער איז געווען שארף. דעריבער וועגן דעם, א יאר נאכדעם, תשמ"ח, איז איך מיט נאך ניין מענטשן, ס'איז געווען נאך צען מענטשן, עלף מענטשן זענען מיר געווען, מיר זענען אנטלאפן פון די גאנצע גרופ, און מיר זענען געווען באהאלטן אין אומאן אין עפעס א חורבה, א גאנצע מעשה באריכות גדול איז דא אין דעם, און די גאנצע קבוצה איז געווען אויף קיעוו, אבער איך מיט וועגן די ווערטער פון רבי לוי יצחק בענדער וואס האט געהאט אזא קפידה זיין אין אומאן אויף ראש השנה בין איך אנטלאפן פון די גרופע און מיר זיך באהאלטן, ס'איז געווען דעמאלטס, דאס איז געווען תשמ"ח. סאו איר זענט דער וואס האט געמאכט די מנין אין אומאן ראש השנה? נישט איך האב דאס געמאכט, ס'איז געווען א קבוצה צוזאמען, מיר זענען געווען א קבוצה, מנחם לאנדעסמאן איז געווען מיט מיר, נאך א, מיין ברודער נחמן זאב, נאך עלף מענטשן זענען מיר דארט געווען. האט זיך אנגעהויבן די גאנצע. דער וואס האט עס אנגעפירט איז געווען ישראל מאיר גבאי. דער וואס יא יא יא. ער ער איז שוין געווען תשמ"ו איז ער שוין געווען אין די חורבות מיט זיינע צוויי קינדער מיט נאך איינעם אלון דימערמאנס, און תשמ דאס איז תשמ"ז, תשמ"ח האבן מיר זיך מחבר געווען מיט אים צוזאמען, א אריכות'דיגע מעשה מיט אסאך פרטים אזוי איז געווען, און תשמ"ט איז שוין געווען אן אויפרייס, מ'איז שוין געפארן מיט ארץ ישראל'דיגע פאספארטן, מיין זיידע ר' שמואל שפירא איז אויך געפארן יענע נסיעה, ס'איז געווען א נישט גרינג פאר אים, א עלטערער איד וואס מיט מיט פארקינסאן, דעמאלטס איז שוין געווען בערך זענען מיר געווען כמעט דרײַ הונדערט מענטשן אויף ראש השנה, דאס איז תשמ"ט, און תש"נ איז שוין געווען טויזנט מענטשן, אידאך א שער היסטאריע זאגט מען, יעדע יאר געקומען טויזנטער טויזנטער נאך און נאך. צוריק גיין צו. צו נאכן חתונה. נאך די חתונה איז אין דעם כולל וואס איך האב געלערנט איז געווען זיי האבן געהאט א תלמוד תורה פאר די קינדער פון די בעלי תשובה און. אזוי ווי אין אלע תלמוד תורה'ס איז דא אזעלכע נתקבל אזעלכע לא נתקבל, לצערינו ווי מען זאגט, איז אין יענע גרופ פון די ברסלב'ע חסידים בעלי תשובה האבן זיי געהאט אויכעט אזעלכע חלקים וואס זיי האבן נישט געוואלט מקבל זיין, האט מען געדארפט עפענען א עקסטערע ישיבה, ס'איז געווען נישט קיין תלמוד תורה פאר קינדער נאר א ישיבה פאר בחורים, האט מען מיר געבעטן דעמאלטס אויב איך וויל זיי קענען נישט האלטן קיין צוויי ישיבות, זאל איך עס נעמען אויף מיר? איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין עקספיריענס, קיין ניסיון פירן א ישיבה, איך האב עס נישט, אבער עס איז געווען א ממש א בחינה פון במקום שאין איש, השתדל להיות איש, עס איז געווען א קבוצה פון אפשר זעכציג זיבעציג בחורים וואס מען האט נישט אנגענומען. וואס מען האט נישט אנגענומען, און זיי ווערן, און ס'איז קינדער פון בעלי תשובה, עס איז געווען נאך שווערער דער מצב, און באמת א שווערע מציאות. איך האב זיך אריינגעווארפן אין דעם, און דאס האט אויך מגלגל געווען און מסבב געווען אז איך זאל ארויספארן אויף לאנדאן און אויף אמעריקע און קומען קלייבן געלט. וויאזוי האט געהייסן די ישיבה? אור תורה, און ברוך השם, דאנקען דעם אייבערשטן, פינף יאר האב איך געפירט די ישיבה, חסדי השם, מען קען זאגן איבער הונדערט בחורים האבן געלערנט אין די ישיבה במשך די פינף יאר, וואס איז געווען נישט גרינג, א שווערע ארבעט, און דאנקען גאט ביז היינט רוב פון די הונדערט בחורים זענען ארויסגעגאנגען שומרי תורה מיט מצוות מיט א עובדי השם, יעדער איינער אין זיין לעוועל, ביז היינט האב איך א גוטע קשר צו זיי, אבער צום סוף האב איך פארמאכט די ישיבה אויכעט ווייל די חובות, די געלט זאכן איז געווען אויף מיין קאפ, איך האב געזען אז איך בין מצליח ברענגען האלב פון וואס מען דארף, און איך האב נישט, איך בין געווארן א בעל חוב פון א האלב מיליאן דאלער, איך האב נישט געוואלט ווערן קיין בעל חוב פון מיליאן דאלער, האב איך עס זיי צושפרייט אין אנדערע פלעצער, ס'איז געווען נישט גרינג, אבער דער מצב האט גורם געווען אז איך בין שוין ארויסגעקומען אזויפיל מאל, און בדרך כלל האב זיך געטראפן טאקע מיט נחמן ליכטער ביי אים געמאכט שבתים, מיט נחמן פריד ביי אים געמאכט שבתים, די חברים האבן מיר געבעטן מאטל לאז זיך אפעט, גיי אוועק פון דעם, וואס קומסטו וועגן געלט זאכן, מיר דארפן דיר האבן אויף א אנדער מצב, נישט אויף געלט, און זיך אזוי מגלגל און מסבב געווען אז איך האב אוועק געגאנגען פון די פירן די ישיבה און מ'האט אנגעהויבן צו קומען אויף שבתים, און אסאך מאל מער ווי שבתים, און געמאכט שיעורים, פארברענגען. ס'האט נישט אויסגעמאכט אין שטוב? ס'איז נישט געווען גרינג. יא, סיי פאר מיין ווייב און סיי פאר מיינע קינדער, נאר זענען געווען איינגעוואינט אז איך טו אין קירוב. ווייל די ערשטע יארן נאך די חתונה מיינע איז געווען במשך לכל הפחות כמעט צען יאר, פון תשמ"ח מ"ט ביז תשנ"ט תש"ס, האב איך געהאט צוויי מאל א וואך, דריי מאל א וואך, וואס איך בין ארויסגעפארן ביי די נעכט אויף תל אביב, אויף ראש העין, אויף בת ים, יעדע נאכט איז געווען א צווייטע פלאץ, און מ'האט געמאכט שיעורים פאר פרייע מענטשן, נישט קיין שומרי תורה מיט מצוות, ס'איז געווען א. וואס האט דיך אייך געמאכט פילן אז איר זענט דער מענטש וואס קען דאס טון? איך וועל זאגן אזוי, איך בין געוואקסן אין ברסלב'ער שול אין ירושלים, אין מאה שערים. יא. אלע מיינע קינדערישע יארן און אלע מיינע בחור'ישע יארן זענען מיר געווען ארומגענומען מיט בעלי תשובה. מ'קען זאגן אז ברסלב מיט חבד, מסתבר, נישט וואס איך האב געקענט חבד דעמאלטס אזוי גוט, אביסל איז געווען דעמאלטס אין בעלז אויכעט, אבער ברסלב איז געווען א מצב וואס פון ווען איך קען זיך פון אלס קינד, וואס איז געקומען נאכאנאנד פרייע אידן זענען געווארן בעלי תשובות און געגאנגען און זיך אויסגעמישט מיט די ברסלב'ער חסידים אין מאה שערים. ביי מיין טאטן אין שטוב, פון ווען איך בין געווען א קינד און אלס בחור, איז שבת בשבתו, כמעט יעדע שבת, זענען געזעצן בחורים מיט מיידלעך וואס זענען געווען פריי פאר דעם, זענען געווארן בעלי תשובות. מיין טאטע זכרונו לברכה איז געווען א מוהל אויכעט, און ער איז געווען א מסדר קידושין אויכעט, און ער האט געטון מיט די בעלי תשובות זייער אסאך. אויף א שטארקע פארנעם, ער האט זיי, ער האט זיי, ער האט זיי ארויסגעהאלפן ווערן בעלי תשובות, ער האט זיי חתונה געמאכט, ער האט גע'מל'ט זייערע קינדער, ער האט זיי פרובירט אריינטון אין תלמוד תורה'ס די קינדער. איך בין געוואקסן אין א פלאץ וואס די מושג פון בעלי תשובה איז געווען א חלק פון פון די מציאות. ווען איך בין נאך די חתונה האב איך געלערנט אין א כולל פון בעלי תשובה, איך בין א מגיד שיעור, דארטן זענען געווען עטליכע איך קען נישט זאגן תלמידים, איך בין נישט געווען קיין רבי זייערער, איך בין א מגיד שיעור, אבער זיי האבן געהאט חברים, זיי האבן געהאט משפחה. וואס זענען נאכנישט געווען קיין בעלי תשובה, און זיי האבן געהאט א גרויסע ברען מיט א אינטערעס, קום מיטברענגען אונזערע ברידער, אונזערע שוועסטער, אונזערע שוועסטער קינדער, אונזערע חברים. דורך זיי בין איך אנגעקומען צו זיין אין בת ים, צו זיין אין ראש העין, צו זיין אין תל אביב, און במשך צען יאר צוויי דריי מאל א וואך איז דער רבונו של עולם האט מגלגל ומסבב געווען, מ'קען זאגן אסאך, איך ווייס נישט צו זאגן וויפיל, אבער אסאך פרייע אינגאנצן וואס זענען, זיי האבן זיך געשטארקט אין אידישקייט. בת ים איז דא, די באבובער זענען דא אין בת ים אין ארץ ישראל ווער ס'ווייסט, אבער בת ים איז זייער א גרויסע שטאט און זייער אסאך פרייע, נישט קיין נישט קיין פארדארבענע, נישט קיין מער ספרדישע תמימישע בעלי אמונה קען זיין אבער זייער זייער פריי. עפעס איינמאל ביי די שיעורים איז אריינגעקומען עפעס א חבר האט געברענגט א נאך א חבר. און ער האט געקומען איינמאל געקומען א צווייטע מאל. ער קומט צו צו מיר איינע פון די שיעורים און ער זאגט מיר איך איך האב א פראבלעם. איך האב א ווייב, איך האב א קינד, איך בין געווארן, איך האב געכאפט דעם אור פון תשובה, מיין ווייב נישט. מיין ווייב איז נאך פריי אינגאנצן. וואס טוט מען? און זי, און זי איז זייער אין כעס, ענגער אויף מיר. כאילו איך האב איר פארנארט, איך האב נישט חתונה געהאט מיט איר בתור שומר תורה מיט מצוות, מיר האבן חתונה געהאט פריי, מיר זענען געווען אין הודו, מיר האבן געמאכט פרנסה אין הודו, איך האב געכאפט א ביסעל, וואס טו איך? דעמאלטס זאגט ער מיר וואס איז די עיקר פראבלעם זיינע, אז יעדע שבת ווען ער מאכט קידוש איז זיין ווייב גייט און זי עפענט די טי ווי, די טעלעוויזיע אין לעבן אים, דו מאכסט קידוש איך עפען די טעלעוויזיע. עס איז געווען א פייט. געדענק איך, געדענק ביז היינט, איך האב אים געזאגט גיב א קוק, קענסט נישט האבן קיין טענות אויף דיין ווייב, און דו טארסט נישט האבן קיין טענות אויף דיין ווייב, אדרבה ואדרבה, זאג פאר דיין ווייב, איך פארשטיי דיר. איך האב באקומען א אור פון תשובה, דו נאכנישט. איך ווארט אז דו זאלסט עס אויך באקומען, אבער איך פארשטיי דיר. איך האב, איך בין אנדערש געווארן. נישט דו ביסט אנדערש געווארן, דו ביסט די זעלבע ווי פריער. איך בין געווארן אנדערש. האב נישט קיין טענות אויף איר, בעט דעם אייבערשטן פאר איר, זיי גוט פאר איר. אזוי איז געווען א וואך, און גייט אריבער נאך א וואך און נאך א וואך, און זאגט מיר ס'איז מיר שווער, און איך האב אים געגעבן חיזוק. ס'גייט אריבער עפעס א חודש אדער צוויי חדשים, איך געדענק נישט פונקט וויפיל, ער קומט צו גיין איינע פון די שיעורים, זאגט מיר מוטי אני רוצה להגיד לך, איך וויל דיר זאגן, די וואך בשעת כ'האב געמאכט קידוש, איז מיין ווייב, פאר איך בין אריינגעקומען אין שטוב איז זי געווען מיט די טיווי, איך בין אריינגעקומען מאכן קידוש, האט זי זיך אויפגעהויבן און זי האט פארמאכט די טיווי, זי איז אריינגעגאנגען אין צימער, און דארטן האט זי אנגעצונדן די טיווי. האב איך אים געזאגט, מוצאי שבת האסטו געדארפט לויפן איר קויפן א מתנה, לויף איצטער, קויף איר א מתנה, גיי צו איר און זאג איר, מיין טייערע ווייב, האסט עס נישט געדארפט טון פאר מיר, איך האב געמאכט א טשעינדזש נישט דו, איך האב רעספעקט פאר דיר, איי אפרישיעט, איך האב הערכה פאר דיר, ביסט זיך מתחשב מיט מיר, ביסט אוועקגעגאנגען פון דעם פלאץ וואו דו ביסט קוקסט אלעמאל טיווי ביסט אריינגעגאנגען אין צימער. ס'איז אריבערגעגאנגען אזוי נאך צוויי דריי וואכן, ער קומט און ער זאגט מיין ווייב וויל אז איינע פון די שיעורים וואס דו מאכסט זאלסטו קומען מאכן ביי אונז אין שטוב. און דער אינגערמאן איז אריבערגעקומען, ס'איז געווען צוויי דריי יאר, ער האט געוואוינט אין מאה שערים, זיין ווייב איז געגאנגען אנגעטון מיט א טיכל, און ער האט אויפגעשטעלט א שטוב מיט קינדער, היינט וואוינט ער אין ביתר, ער האט שוין חתונה געמאכט אפאר קינדער. Wow. דאס איז איינע פון די מעשיות פון די שיעורים. במשך אזוי צען יאר האב איך געטון ווי מען רופט עס אן קירוב רחוקים. ברסלב טוט אסאך אין דעם, היינט ברוך השם קען מען זאגן איז כמעט כמעט אין יעדע, כ'וויל נישט זאגן אלע חסידות, אבער אין אסאך פלעצער איז דא בעלי תשובות, איז א זאך וואס איז אנגענומען. בשעת איך האב אנגעהויבן צו ארויספארן, אין דער אמת איז ס'האט אנגעהויבן אביסל פארדעם, ווי אזוי האט זיך עס אנגעהויבן צו פארקייקלען דער קירוב קרובים ווי איך רוף עס אן. בשעת איך האב געפירט די ישיבה פון אור תורה, ס'איז געווען אין עטליכע פלעצער, איז איין די ערשטע פלאץ וואס איך האב געפירט די ישיבה איז געווען אין רחוב דוד ילין, נישט אויב איר קענט, דוד ילין איז א גאס אין ירושלים, איך האב געהאט א גוטע ידיד, איך האב א גוטע ידיד, ר' גמליאל ראבינאוויטש, פון די חשובע אידן אין ירושלים. פון די חשוב'ע. חשוב'ע אידן אין ירושלים. טוט אסאך אסאך אין אסאך עניינים. פון די מקובלים. ס'איז געווען א קבוצה פון חברים וואס איך האב זיך געקענט מיט זיי א חלק פון ברסלב'ער חסידים, שוואכערע בחורים, וואס האבן אנגעהויבן צו מאכן א שיעור ביי אים אין שטוב. איך רעד דאך דעמאלטס, ס'איז געווען תש"ס, ס"א. און ר' גמליאל האט מיר געפרעגט אפאר זאכן וועגן זה, וועגן ברסלב, און איך האב געזאגט ר' גמליאל, איך לעבן אייער שטוב, נישט ווייט פון אייך, רחוב דוד ילין, איך האב א ישיבה, קומט אריבערפירן דעם שיעור, זעט מיט די אויגן. דאנערשטאג ביינאכט מאכן א ליל שישי, און אזוי האט מען אנגעהויבן, יעדע ליל שישי איז געווען א גאנצע מצב דארט אין ישיבה, די ישיבה איז געווען ביז א שעה מסוימת, פון שפעטער געווען די פארמאכט די פלאץ, האט מען זיך גענוצט מיט דעם פלאץ, דאס האט אריינגעברענגט ביי מיר, זיך אזוי זיך מגלגל געווען, האבן א קשר צו אונזערע בחורים וואס זענען ארויסגעפאלן פון אידישקייט, יעדער איינער אין זיין לעוועל למחצה לשליש ולרביע. בשעת איך בין ארויסגעקומען אויף אמעריקע וועגן די ישיבה מאכן געלט, האט זיך פארקייקלט מער און מער אז די שיעורים וואס מ'האט געמאכט, די קומזיצן וואס מ'האט געמאכט, די פארברענגען וואס מ'האט געמאכט, איז א גרויסע חלק פון די חברים האבן איז אויסגעקומען איז געווען אזעלכע מער מער פון די ווי מ'רופט עס OTD, אף די דרך, די וואס זענען אפגעלאזט דרכי אבות. במשך פינף זעקס יאר האב איך געפירט די ישיבה, אבער איך האב מחליט געווען אז איך פארמאך דאס ווייל איך וויל נישט ווערן קיין גרעסערע בעל חוב, ס'טוט מיר זייער, איך בין נישט קיין מענטש וואס איך האב, איך קען פירן מיט חובות מיט געלטער, ס'איז געווען זייער שווער פאר מיר, איז געבליבן צום סוף אז דער קשר וואס איך האב באקומען דא מיט מענטשן, וואס ס'האט זיך אנגעהויבן א קשר וועגן געלט, וועגן א ישיבה געלט, דער קשר האט ווייטער ממשיך געווען אן קיין ענין פון געלט, ממש ריין ריין וועגן קירוב קרובים. איך געדענק אז איך האב געזאגט אמאל פאר ר' גמליאל, ס'איז געווען א איד דא אין אמעריקע האט געהייסן ר' זכריה וואלערשטיין, ער האט אויך געטון זייער אסאך בפרט מיט מיידלעך, געהאט א גאנצע סקול פון ספרדישע מיידלעך. ער איז ממש יעצט אוועק. יא, ר' זכריה איז געווען א גרויסע, קען מען זאגן א תלמיד אפילו פון ר' גמליאל. איך האב זיך געטראפן מיט זיי צוזאמען, איך האב זיי געזאגט איך האב א מחשבה צו אייך פרעגן. ס'איז דא א גרויסער ענין פון מקרב זיין מענטשן צו דעם אייבערשטן, בפרט מענטשן וואס זענען ווייט פון דעם אייבערשטן, אין זוהר שטייט זכאה מאן דאחיד במנא דחיוביא, וואויל איז דער וואס ער האלט אן די הענט פון די פארווארפענע נשמות, פון די צוקלאפטע נשמות, פון די OTD נשמות און ער ברענגט עס צוריק צו דעם אייבערשטן. איצט עס איז דא צוויי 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 סארט מענטשן וואס מ'דארף זיי מקרב זיין בכלליות, ס'איז דא די פרייע אידן, זיי מאכן בעלי תשובה, און ס'איז דא אונזערע בחורים, אונזערע מיידלעך, אונזערע אינגעלייט, חסידישע, ליטווישע, ספרדישע, אשכנזישע, איצט לאמיר זאגן א מענטש ער קען טון ביידע, אבער ער האט נישט די כוחות הגוף און די צייט צו טון ביידע זאכן, וואס איז חשוב'ער זאל ער טון? זאל ער גיין עוסק זיין ברענגען די פרייע זאלן ווערן בעלי תשובה, אדער ער זאל גיין עוסק זיין ברענגען אונזערע בחורים וואס זענען פארפאלן געווארן זיך שטארקן אויף צוריק אין אידישקייט? ס'איז דא צדדים לכאן ולכאן. איך געדענק דעמאלטס איז געווען א גאנצע שמועס, ר' גמליאל האט געטראכט און ר' זכריה, זיי האבן געזאגט וואס זאגסטו, לאמיר, האסט דאך געפרעגט מסתבר ווילסטו עפעס זאגן. אבער זיי געזאגט יא, איך האב א מחשבה אז ר' נחמן שרייבט אין ספר המידות, ס'איז א קורצער ספר מיט קורצע זאכן אינטערעסאנטע עניינים, שרייבט ער דארטן אזא לשון, הקדוש ברוך הוא חפץ במצוות שבין אדם לחבירו יותר מבמצוות שבין אדם למקום, דער אייבישטער האט ליב, דער אייבישטער וויל מען זאל עוסק זיין אין מצוות פון אדם לחבירו, נאך מער ווי ער וויל אז מען זאל עוסק זיין אין מצוות פון אדם למקום. דער מקור איז עפעס א אין עין יעקב איז דא ספר הבונה, דאס איז דער ר' נחמן ברענגט דאך אלס מקור איז דא פון די די מראה מקומות פון ספר המידות ברענגט דער מקור. זאג איך פאר ר' גמליאל און פאר ר' זכריה, אז מען נעמט א פרייע מענטש, און מען מאכט אים א בעל תשובה, בין אדם למקום, פששש, וואו, נישטא וואס צו רעדן, אן קיין ספק וואס מען האט אויפגעטון. אבער בין אדם לחבירו? ס'קען זיין אז דער טאטע מיט די מאמע ווילן דיר הרג'נען, האסט גענומען מיין דאקטער, מיין לויער, וואו האסטו אים פארשלעפט, וואס האסטו געמאכט מיט אים, סיי אין ארץ ישראל סיי אין די גאנצע וועלט, אסאך מאל די באבעס מיט די זיידעס מיט די, און אסאך מאל דאס חתונה געהאט, אזוי ווי דער בעל תשובה פון בת ים מיט זיין ווייב, בין אדם לחבירו איז דארט נישטא, בין אדם למקום יא, אבער וואס? דער אייבישטער וויל מען זאל מאכן בעלי תשובה, דארף מען דאס טון. אבער נעמסט א אונזערער בחור, א אונזערער אינגערמאן, א אונזערע מיידל, וואס מ'איז ארויסגעגאנגען פון אידישקייט, מ'איז פארלוירן געווארן פון אידישקייט. דו ביסט זיי מקרב, דו גיבסט זיי כוחות, אפילו א קליין טשעינדזש. ס'איז נישט נאר בין אדם למקום, ס'איז בין אדם לחבירו. טאטעס, מאמעס, באבעס, זיידעס, ברידער, שוועסטער, ביסט דאך געווען מיט אונז מיט קשר נפשי. האסט מיטגעהאלטן וואס ס'טוט זיך. דער ענין פון קירוב קרובים האט האט אסאך גערעדט צו מיר. איך האב איך האב געביטן מיין מיין גאנג, ס'איז א גרויסע זאך צו מאכן בעלי תשובה, ס'איז דא מאלן וואס איך טו דאס אויכעט, ס'איז געווען צייטן די די ערשטע יארן איך מיט מיין ווייב צוזאמען האבן אריינגענומען ביי אונז אין שטוב גרופס, גאנצע קבוצות פון פרייע בחורים מיט פרייע מיידלעך פון די סקולס אין ארץ ישראל. מיין ווייב האט גענומען די מיידלעך אין א צימער, איך האב גענומען די בחורים, יונגע חברה פון זיבעצן יאר, פון זעכצן יאר, און זיי האבן געפרעגט שאלות בערך א שעה, אנדערהאלבן, צוויי. זיך פארהערט מיט זיי. שאלות אויף אידישקייט, מ'האט זיך געהאמפערט און געשלאגן אויף כל מיני עניינים פון די, מיר האבן געטון אין דעם אויכעט, און ס'איז א גרויסע זאך צו טון אין דעם כדי צו אריינשיינען אין א פרייער איד ווערן א בעל תשובה, אבער דער רבונו של עולם האט אזוי מגלה געווען אז די לעצטע לאמיר זאגן צוואנציג יאר, איז מיין מיין וואס איך טו דער עיקר, סיי אין ארץ ישראל, דא אין אמעריקע, איז קירוב קרובים. און דו האסט געפרעגט פארוואס מענטשן ווילן זיין מיט מיר, איך האב נישט ליב צו מגזים זיין, איך פאר אין די גאנצע וועלט, איך פאר נישט אין די גאנצע וועלט, איך וואוין אין ארץ ישראל, איך בין א ארץ ישראל'דיגער איד, איך בין א ירושלימ'ער איד, איך האב ליב ארץ ישראל, איך האב ליב ירושלים, און איך האב ליב מיין שטוב, איך האב ליב צו זיין אין שטוב. ס'איז מיר זייער שווער דער ארומפארן. איינער האט מיר אמאל געזאגט, אה, מאטע האט נישט קיין שלום בית. מסתבר ער האט נישט קיין שלום בית. ער פארט דאך אזויפיל, מסתבר ער פארט אוועק פון שטוב, דאס איז. ער זאגט שלום בית, יא, ער האט שלום בית אזא ס. חלילה וחס. ס'איז מיר, איך, ס'איז מיר באמת, נישט פאר מיין ווייב איז געווען גרינג, נישט פאר מיינע קינדער געווען גרינג, נישט פאר מיר, ביז היינט. איך האב אזוי ליב מיין סדר היום בשעת איך בין אין ארץ ישראל, איך האב מיין סדר, איך האב געהאט צייטן וואס עס איז געווען א סדר פון חצות ביז אינדערפרי, געגאנגען אין כותל, געגאנגען קברי צדיקים, און מיינע סדרים, און ביז היינט אז איך בין אין ארץ ישראל האב איך מיינע סדרים, אבער ווייסט דאך דער רבונו של עולם פירט זיין וועלט, און האט מגלגל געווען און מסבב געווען און מען זעט אז מען טוט אויף. נישט מיט איין מאל, נישט מיט צוויי מאל, נישט מיט דריי מאל, דאס איז א זאך וואס מען דארף נאכאנאנד, נאכאנאנד. איך קען בחורים און איך קען אינגעלייט וואס בשעת איך האב זיך געטראפן מיט זיי די ערשטע מאל, זענען זיי געווען, וואס מיינט, ס'איז געווען אזעלכע וואס ממש אין בחיצוניות אויכעט, אינגאנצן אפגעהאקט פון אידישקייט, נישט קיין שומרי שבת, נישט קיין אוכלי נבילות וטריפות, ממש אויף א זייער א נידעריגע לעוועל, ס'איז געווען אזעלכע וואס בחיצוניות האבן זיי נאך אויסגעקוקט א שיינע עפעלע פון דרויסן, אבער אינעווייניג איז געווען אינגאנצן פארפוילט, ממש, נישט סתם, און. דער רבונו של עולם האט מגלגל געווען, איך דאנק דעם אייבערשטן אז ער גיבט מיר דעם זכות צו עס טון, דער קשר וואס מען האט, און א קשר וואס איז נישט נאר איינמאל און געגאנגען, נאר איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, מען קומט ארויסעט און מען טרעפט זיך מיט פארברענגען, מיט שיעורים, מיט שבתים, און מען זינגט און מען רעדט. אינגעלייט אדער בחורים, און דאס האט משפיע געווען אויף משפחות וואס זענען געווען אינגאנצן אפגעהאקט, ממש נישט נישט קיין שום קשר כמעט נישט צו תורה מיט מצוות, מיט די יארן זענען עס געווארן שומרי תורה מיט מצוות, שומרי שבת, מתפללים דריי מאל א טאג מיט א מנין. כ'קען א אינגערמאן וואס בשעת איך האב זיך געטראפן מיט אים, איך האב געמאכט א שבת ביי שמעון ווייס, איינער פון מיינע גוטע חברים אין. שמעון פון ווי? אינדרויסן פון מאנרא. אוי יא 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 יא. איך רעד דא א מעשה פון 12 יאר צוריק אפשר. מאכט א גרויסע שבת, מאכט א טענט אינדרויסן, מיט אנגעברענגט, צוט זיך איבער, און ס'איז נישט קיין, א נארמאלער אינגערמאן, א סטאנדארטישע אינגערמאן, וועט אריינקומען אין אזא סארט שבת, וועט נישט וויסן, לא מצא ימינו ושמאלו, מ'זינגט ביים דאווענען און מ'הייבט אן, ס'איז נישטא, א צייט איז נישט קיין צייט, און א דאווענען איז א אנדערע מציאות אינגאנצן, און איך האב פארשטאנען, יא אזוי דארף זיין, מ'קען נישט אנדערש. האבן א קשר האבן א שייכות מיט די נשמות אין זייער לעוול. פאר שבת איז איז געגעבן א קום אריין עפעס א אינגערמאן, איך האב באמערקט פון דערווייטנס ער קוקט אריין אין דעם טענט, ער פרובירט שמעקן, עס איז אים נישט, ער איז אוועק געגאנגען, אז אריינגעקומען מיט שוין פארברענגט אביסל, אזא טועמיה, אזא, מוצאי שבת איך זעה ער קומט אויף צוריק, פארשטאנען אז עפעס, ס'ציט אים עפעס, אבער איך גיב אכטונג, איך בין נישט קיין שופט, איך בין נישט קיין שוטר, איך קוק נישט אויף א מענטש מיט פון אויבן אויף אונטן, איך קוק אים אריין אזוי שווה בשווה, און פון דערווייטנס גיי איך האב איך אים געמאכט אזא, מיט אזא שמייכל, מיט א אמת'קייט, נישט מיט קיין חנופה חלילה וחס. ס'איז אים געפעלן אז איך האב אים עפעס אזוי אויפגעכאפט. ער האט געבעטן דעם שמעון ווייס אז אויב איך דארף פארן אין עפעס א פלאץ, וויל ער מיר נעמען. אויף מארגן איך דארף פארן אין עפעס א פלאץ, איך האב אים גענומען ער האט מיר געפירט. אויפן וועג הייבט ער מיר אן דערציילן זיין מעשה, איך בין א מענטש וואס איך. איר גראבט נישט. איך זאג איך האב נישט קיין רישיון אויף קיין טראקטאר, איך האב נישט קיין לייסענס אויף א טראקטאר, איך גראב נישט ביי יענעם. און ער דערציילט מיר, ער האט ביזנעס אין כל מיני פלעצער אין די וועלט, אין אמעריקע, ווייטע מדינות, און אין איינע פון די פלעצער האט ער א, און ער פרעגט מיר וואס זאג איך אויף דעם? אין די סארט מינוטן, איך גיב א הייב אויף די אויגן אזוי צום אייבערשטן, רבונו של עולם, האסט מיר מחבר געווען דא צו א אידישע נשמה, האב רחמנות אויף מיר, זאל איך נישט האבן קיין טעות, זאל איך נישט רעדן קיין ווארט וואס מען טאר נישט רעדן, וואס איך דארף נישט רעדן, זאל איך רעדן נאר וואס איך דארף רעדן. און איך האב באמת נישט געוואוסט וואס צו אים זאגן, איך האב געזען ער וויל, ער מיינט ער וויל עפעס איך זאל רעדן מיט אים. די מחשבה וואס איז מיר אריינגעקומען אין קאפ איז געווען, איך מאך נישט קיין עסק פון דעם בכלל, איך גיי אים נישט זאגן מען מעג, מען טאר נישט, ער ווייסט בעסער פון מיר. איך האב אנגעהויבן צו אים געבן חיזוק, וואס דו קענסט טון אין עבודת השם טו, קענסט דאווענען, דאווען, קענסט לערנען, לערן, קענסט מאכן א ברכה, מאך א ברכה. איך בין אוועקגעגאנגען אינגאנצן פון די סוגיא וואס האט געגעבן א נעם ארויף און איך האב גערעדט נאר דו ביסט א נשמה וואס דער אייבישטער קוקט ארויס אויף דיר, דער אייבישטער ווארט אויף דיר, דער אייבישטער האט דיר ליב, דער אייבישטער האט הנאה כביכול, ער האט נחת רוח פון יעדע זאך וואס דו וועסט טון פאר אים. אזוי געווען א נסיעה, מיר זענען געפארן. געווארן א גוטער קשר מיט אים. צום סוף האבן מיר ביז היינט אסאך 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 עניינים וואס מיר האבן געטון צוזאמען לזיכוי הרבים. דער אינגערמאן איז היינט א אינגערמאן, ער זיצט און ער ארבעט און ער לערנט, ער מאכט סיומים אויף מסכתות, און זיין דאווענען, איך שעם זיך פון אים אסאך מאל ביים דאווענען, ער קען שטיין און וויינען ביי א דאווענען, און ער זאגט מיר אסאך מאל, זאלסט וויסן מאטע, איך האב דיר געטעסט. ווען איך האב דיר געפרעגט די שאלה איז געווען ביי מיר איין זאך, אויב דו הייבסט אן צו רעדן מיט מיר מוסר, זיי געזונט. גוד ביי. דו האסט נישט גערעדט קיין ווארט מוסר מיט מיר, איך בין געווארן א חבר מיט דיר, און דאס און דאס איז די זאך וואס ס'ארבעט. די חבר'שאפט, דעריבער זאג איך, איך זאג עס נישט בתור עפעס פארקויפן עפעס אזא, איך בין נישט קיין רבי, איך בין נישט קיין רב, איך בין נישט קיין מנהיג, איך האב נישט קיין מוסדות, איך פיר נישט קיין ישיבה היינט אויכעט, איך האב געהאט אמאל א ישיבה פאר קינדער פון בעלי תשובות, איך האב נישט קיין שול, איך פרוביר, איך פרוביר זיין א חבר פון מענטשן. איך וויל מאכן קודם א עד ברעיק, און נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין צו די עפיסאד. לאקזשערי קאושער ווילאס איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף וואקעישן, יעדע ווילא איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר בעדרומס, א אייגענע סווימינג פול, א כשר'ע קאך, און ס'איז פולי סטאקד מיט אלע כשר'ע אייטעמס וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, האט פלעיט און אפילו עכטע עסצייג און דישעס. יעדע ווילא איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער וואטסעפפ זיי אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער באשטעל אויף לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. און יעצט צו די האום אונערס, אויב אונסטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון לאקזשערי קאושער ווילאס, איז לאקזשערי קאושער ווילאס די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א אינקאם פון דעם. ס'איז דא נאך קאמפאניס וואס מאכן רענטעלס אבער קיינער איז נישט אויף די לעוועל פון לאקזשערי קאושער ווילאס ווייל זיי זענען שוין אין די ליין איבער פופצן יאר און האבן אנביטעבל אטענשאן טו דיטעיל און קאסטומער סערוויס. טו דיך אליין א טובה און קאל זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף זייער וועבסייט לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. ביסטו א האום-אונער, אינטעריער דיזיינער אדער קאנטרעקטער? פארק עוועניו פלארס אינסטאלט הערליכע נייע וואוד אדער וויינעל פלארס און מאכן אויך איבער אלטע פונקט ווי ניי. זיי ארבעטן סיי מיט קאמערשעל און סיי רעזידענשעל הייזער און סערוויסן איבער גאנץ ניו יארק סיטי. זיי האבן עקסעלענט קוואליטי און סאליד קאסטומער סערוויס. רוף אריין פארק עוועניו פלארס אויף סעווען וואן עיט, עיט סעווען וואן, טו טרי טו טרי אדער דרוק דא די QR קאוד און ביי מענשאנען לעיטעסט טאלקס גייסטו באקומען א פינף פערסענט דיסקאונט. מען פירט א שטוב, און די שטוב שפירט אז איר האט א מורא'דיגע קירוב צו אנדערע און איר גיבט זיך אוועק פאר א צווייטן און מען גיבט דאס מערסטע, מען ווייזט אויס די מערסטע אהבה און דאס ליבשאפט פאר א צווייטן. איז דא צוויי שאלות אויף דעם. האבן די קינדערלעך נישט אמאל געפילט אז זיי באקומען נישט די זעלבע ווי די אינדערויסענדיגע? דאס איז איין שאלה, און די צווייטע שאלה וואס כ'האב שוין געפרעגט אמאל א איד, ער האט א אפענע שטוב, און יעדער איינער כל צרוף וכל זב קען אריינקומען דארטן, האב איך אים געפרעגט דו האסט נישט מורא אז דיינע קינדער, ס'וועט אנכאפן אויף איין קינד וועט אנכאפן, איך דארף נישט זיין דער פרומער, איך קען גיין מיט א קייטל, איך קען גיין מיט א קליינעם קאפעלע, איז. איך האב מורא געהאט פון ביידע זאכן, און איך האב נאך ביז היינט מורא פון ביידע זאכן, און ווייל איך האב מורא געהאט און ווייל איך האב נאך מורא, דעריבער קען איך פרובירן טון אין דעם. טאמער איינער האט נישט קיין מורא דארף ער דארף ער באמת נעמען מורא האבן. און איך וועל פרובירן מסביר זיין. ביי מיר אין שטוב איז א אפענע שטוב. אקעי. שוין יארן לאנג וואס כ'קען נישט זאגן אלע סעודות פון שבת, אבער אסאך שבתים'דיגע סעודות זיצן ביי מיר אין שטוב נישט נאר די משפחה נאר אסאך פון אורחים, סיי קינדער פון חברים וואס זיי לערנען אין ארץ ישראל, און סיי בחורים וואס זענען טאקע פון די חברה וואס זענען אביסל פארלוירן פארווארפן פון אידישקייט, און איך האב געהאט אפילו מאל, נישט קיין סאך מאלן אבער ס'איז געווען במשך די יארן וואס ס'האבן געוואוינט ביי מיר אין שטוב אפאר פון די שוואכע סארט נשמות, וועגן אזעלכע סיבות אנדערע סיבות זענען זיי געווען ביי מיר אין שטוב וואס מ'האט געטון מיט זיי אין קירוב. די התנהגות און די גאנצע די דרך פון ליבשאפט איז ביי מיר נישט, ס'איז מיר נישט אזוי ווייט פרעמד ווייל מורי ורבי מיין איך בין איך בין מורא'דיג מקושר צו סטוטשינער רב זאל זיין געזונט ר' לעזער דער דער פון די גוטע ידידים מיינע גיב אים א ווארימע גריס. דאס איז מיין דאס איז מיין איך ריר מיך נישט פון דעם. איך האב זוכה געווען מער ווי איינמאל זיין ביי מיר אין שטוב מיט מיט פארברענגען גיטאר. סאו דאס איז נישט ביי דאס סארט אהבה דער האג איז ביי מיר נישט פרעמד בכלל. איך האב נאר גערעדט פונעם צווייטן נושא. יא, איז זאג איך אזוי יא. וואס איך האב אכטונג געגעבן, שטארק אכטונג געגעבן אלע יארן, אפילו ווען איך האב געקענט האבן ביי מיר אין שטוב צוואנציג דרייסיג אורחים, און איך האב געהאט אזעלכע סעודות פון שבת, אגב, ביי מיר אין שטוב אויפן דאך, די לעצטע זיבן יאר האב איך געמאכט אלע סעודות פון שבת אויפן דאך פון שטוב, מ'האט געבויעט א גרויסע שיינע זאך, און מ'האט משקיע געווען אסאך געלט דארטן אויף דעם, און אויף דארטן האט מען געפירט די סעודות. עס טוט וויי אז איך רעד פון דעם ברבים אבער שלעכטע מענטשן זעט אויס עס איז דא אויף די וועלט אויכעט ליידער נאך מיט אונז. גוטע מענטשן זאג איך. יא, גוטע במרכאות. יא. עס רופט זיך במרכאות כפולות. זיי האבן געגאנגען צו די שטאט מיט איך האב נישט געהאט קיין פערמיט אויף דעם. איך האב געהאלטן אינמיטן מאכן א פערמיט. און איך האב זיך געאמפערט מיט די שטאט א לאנגע צייט און ליידער פאר פאר א האלב יאר צוריק האט מען מיר, מיט די פאליציי זענען זיי געקומען, מיט דורכגעפאלן? מ'האט צובראכן די גאנצע זאך. איז שוין מער ווי א יאר וואס איך קען נישט מאכן קיין סעודות דארטן ווייל איך האב איך האב פארמאכט דעם פלאץ כדי, איך האב געקלערט אז איך וועל עס קענען אדורכקומען. וואס האבן זיי געוואלט טון? פארוואס האבן זיי עס געוואלט אונטערנעמען? ווייל איך האב איך האב נישט געהאט קיין פערמיט און איך האלט אינמיטן, איך האב זיי געזאגט אבער איך מאך דאך א פערמיט, זאגן זיי בסדר, וועסט מאכן א פערמיט, וועסטו בויען נאכאמאל. ס'איז א ס'איז א ווייטאג, ס'איז געווען א ווייטאג פאר מיר, אנדערע זאגן אז מאטא פראנק האט חברים, ער האט אויך שונאים. און קען זיין אז א חלק פון די שונאים שטייען אונטער דעם און זיי זענען כ'שטעל זיך פאר. ליידער. און פארוואס זאג איך עס? ווייל טאקע די לעצטע די לעצטע האלב די לעצטע יאר האב איך. קלענערע סעודות פון שבת, ווייל אין שטוב קען איך נישט ארייננעמען אזוי פיל מענטשן, איז קען איך האבן צען אורחים, אבער ווען איך האב געמאכט איינמאל אויפן דאך איז געווען דרייסיג פערציג אורחים, וואס וויל איך ארויסברענגען? איך האב אלע יארן אכטונג געגעבן, אבער אויפן גרעסטן פארנעם, און איך האב עס געגעבן א געפיל פאר מיין ווייב און פאר מיינע קינדער און פאר די אורחים. איך האב געזעצט מיין ווייב אנטקעגן מיר, איך בין געזעצן און מיין ווייב איז געזעצן אנטקעגן, מיינע קינדער זענען געזעצן פון ביידע זייטן פון מיר און פון מיין ווייב, און פון די זייטן פון טיש זענען געזעצן די אורחים, טאמער ס'איז געווען משפחות, איז געווען משפחות, און ס'איז געווען בחורים, איז געווען בחורים אליין און מיידלעך אליין. איך האב באוויזן, איך פיר א שטוב, איך פיר א שבת טיש מיט מיין ווייב און מיט מיינע קינדער. די אורחים קומען זיין אורחים ביי מיר אין שטוב, און איך פלעג אסאך מאל אוועקלייגן אויפן טיש און זאגן, טייערע אורחים, איך וויל איר זאלט וויסן זיין, דאס איז מיין ווייב, דאס איז מיינע קינדער, דאס איז די ערשטע זאך ביי מיר. איך האב זיי געטייטשט אז די משנה זאגט אין אבות, יהי ביתך פתוח לרווחה ויהיו עניים אנשי ביתך. יא, אוודאי, ביתך פתוח לרווחה. אבער די ערשטע זאך זאלסטו וויסן, יהי ביתך איצטער פתוח לרווחה. די ערשטע זאך איז זאל זיין ביתך. ס'איז ביתך. א שטוב. ס'איז דיין שטוב. וואס האב איך געטון? ווען מיינע קינדער זענען געווען קליין, זענען געווארן גרעסער, די סעודות פון שבת ביי מיר איז מיט אסאך דברי תורה. איך האב גורם געווען, און ווי מ'רופט עס אן אויף עברית שמיניות באוויר, דאס מיינט איך האב געטון אסאך טריקים, אסאך השתדלות, אז מיינע קינדער זאלן פרעגן שאלות, איך האב גערעדט מיט זיי די דברי תורה, די אורחים האבן זיך איינגעהערט, מיטגעהאלטן. זיי האבן מיטגעהאלטן, ס'איז געווען א געפיל ביי די קינדער מיינע אז איך נעם נישט די אורחים אויף זייער חשבון, ניין, איך ברענג אריין די אורחים, זיין א אורח אין שטוב, אבער די ווייב מיט די קינדער איז איינס. איך האב געטון נאך א השתדלות, אז לכל, בשעת איך האב געטון גרעסערע סעודות, מער, מער, איינמאל א חודש לכל הפחות, האב איך געמאכט א שבת נאר משפחה. די לעצטע, לעצטע, די אנדערע יארן, איך האב שוין אייניקלעך אויכעט, און שוין דא מער, האב איך געמאכט נאך מער, שבת ביינאכט האבן מיר אורחים, שבת אינדערפרי כמעט, כמעט וואס איז נישטא קיין אורחים, נאר משפחה, און בשעת מיר זענען מיט משפחה, פארברענגען מיר שעות לאנג, ס'איז נישט קיין סעודת שבת פון א האלבע שעה א שעה, מען קען זיצן דריי שעה פיר שעה, און מען רעדט און מען פארברענגט און מען לייגט אוועק אויפן טיש עניינים און מען רעדט זיך דורך עניינים, יעדער איינער זאגט זיינס, דאס איז געווען, בכלל אזוי דארף זיין, אבער בפרט בשעת האסט א שטוב וואס דער שטוב ווערט א רשות הרבים, דארף מען זייער אכטונג געבן, דאס איז איין נקודה. די צווייטע נקודה איז, איך האב דאך אריינגעברענגט אז פארשידענע סארט מענטשן, און איך האב שטארק מורא געהאט, מיין ווייב האט מורא געהאט, איך האב מורא געהאט. אז נישט האבן קיין השפעה. ס'קען האבן א השפעה אויכעט. איז אין הכי נמי, איך פארנאר זיך נישט, איך בין א אפען מיינד. מער ווי א נארמאלער מענטש, מער ווי סטאנדארט. מיין קאפ איז אזא סארט, אזא נעיטשער, דער רבונו של עולם האט מיר מגלגל און מסבב געווען אז ער האט מיר געגעבן די סארט מתנה, אז איך איך האב באמת די, מיין טאטע זכרונו לברכה איז אויך געווען, ער איז געווען א קנאי. איך האב געוואלט פרעגן צו דאס קומט פון דיין טאטן. מיין טאטע איז געווען א, איך האב געלערנט אין תורה ויראה, אין נטורי קרתא האב איך געלערנט. אלע מיינע מיינע קינדער, ס'דא בילדער ביז היינט וואס איך בין ביי די הפגנות מיט די מיט די זעק מיט ר' עמרם בלוי מיט מיין טאטן זכרונו לברכה, יא איך פלעג גיין מיט ר' עמרם בלוי איינמאל א וואך אין די אלע שכונות פון ירושלים מיט דעם שילד פון צניעות און ר' עמרם האט געוויינט פאר די ספרדישע פרויען מ'זאל זיך אנטון בצניעות, מיין טאטע זכרונו לברכה איז געווען א שארפער מענטש א תלמיד פון ר' עמרם אבער זיין אהבת ישראל. זיין ליב האבן א איד איז געווען ביי מיין טאטן זכרונו לברכה און ביי ר' עמרם. ר' עמרם פלעגט אלעמאל זאגן, איך האב עס געהערט פון מיין טאטן ווייל איך בין געווען א קינד ווען ר' עמרם איז געווען, איך האב נישט געהערט זיינע תורות, אבער מיין טאטע פלעגט זאגן בשמו, פנחס זה אליהו זאגט די גמרא. פנחס זה אליהו, פנחס, פנחס זה אליהו, אליהו איז דער גרעסטער זכור לטוב, אליהו איז דער גרעסטער מלמד זכות אויף כלל ישראל, שטייט עפעס אין ספרים אז איינער האט אמאל געוואלט רעדן אזא מוסר תורה פון תנא דבי אליהו האט מען אים געזאגט נע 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 תנא דבי אליהו איז נאר מלמד זכות אויף כלל ישראל, האט ר' עמרם געזאגט ווער קען זיין א פנחס הקנאי? דער וואס איז עכט אליהו הנביא וואס ער איז מלמד זכות אויף כלל ישראל. איך געדענק ווען איך בין געווען א קינד ביי ר' עמרם אין שטוב, אלע סארט מיני מענטשן זענען געווען ביי אים. ר' עמרם פלעגט אלעמאל זאגן, מיר זענען שונאים אויף די שיטה, נישט אויף די מענטשן. תכלית שנאת נתין מיינט די השקפה זייערע, די דעה זייערע, נישט חלילה וחס די מענטשן אליין. די מענטשן נשמות ישראל. הייסט איך בין געוואקסן מיט דעם ענין, איך ווייס אז איך בין איך בין א אפען מיינד, מער ווי סטאנדארט, קען זיין איך האב עס בירושה אביסל אויכעט, יא, אבער איך פארנאר נישט קיין מענטשן זאגן אז איך האב נישט די אפענקייט, איך בין א אפענער, אבער נאך אלצדינג, אבער איך האב געוואלט און איך וויל און ברוך השם און איך דאנק און איך לויב דעם אייבערשטן אז איך האב ברוך השם גוטע קינדער, פיינע קינדער, הערליכע קינדער. ס'איז די זעלבע מושג ווי סאטמאר רבי זכרונו לברכה האט געווען קעגן ציונות. ס'האט געברענט. אבער נישט קיין אישות'דיגע מענער. אבער ווען מ'האט געדארפט א טובה צו טון פאר א איד. ס'איז געווען אסאך מעשות, מזרחישע אידן זענען געקומען האט זיי האט געווארפן געלט, טאמער יענער האט גערעדט שיטה, אופ. האט דארטן זיך געזאגט. עד כאן. אוודאי. איז וואס איך האב יא געטון כדי צו ווערן געראטעוועט פון דעם. און איך קען נישט זאגן אז איך האב נישט מורא געהאט, און טאקע וועגן דעם האב איך אסאך געדאווענט צום אייבערשטן, און איך קען זאגן איך האב אפילו געגאסן טרערן, ס'איז ארויסגעגאנגען טרערן פון מיר פון דעם אייבערשטן אויכעט, איך זאל ער זאל רחמנות האבן מיינע קינדער זאלן זיין ערליכע קינדער, שומרי תורה מיט מצוות, אבער איך האב געטון נאך מער, מיינע קינדער האבן באקומען דעם געפיל אז אלצדינג וואס מיר זענען מקרב די אלע נשמות וואס זיי זענען ווייניגער שטארק אין אידישקייט אדער אינגאנצן אפגעהאקט פון אידישקייט, איז נישט ווייל איך האלט זיי אז אזוי דארף מען אויסקוקן אזוי דארף זיין, נאר ווייל מען דארף רחמנות האבן אויף יעדן איינעם, און אדרבה אויף די סארט קינדער אויף די סארט בחורים אויף די סארט אינגעלייט דארף מען מער רחמנות האבן, מען דארף זיי מער מקרב זיין. טאמער חס ושלום איז געווען אמאל ביי מיר אין שטוב איך קען זאגן אפשר איין מאל אדער צוויי מאל אין די היסטאריע פון מיין לעבן וואס איך געדענק אז איך האב ארויסגעווארפן א מענטש פון מיין שטוב. טאמער מיינע קינדער זענען מיר געקומען זאגן זיי פילן אויף עפעס איינעם נישט קאמפארטעבל פון דעם. און איך האב עס, איך האב נישט גלייך מקבל געווען אבער איך האב עס געטשעקט. איך האב עס געטשעקט, האב איך אים ארויסגענומען פון שטוב. געזאגט איך בין באלעבאסט, דו ביסט דער אורח. ס'איז געווען נישט גרינג פאר מיר, באמת נישט גרינג, אבער איך האב פארשטאנען איך דארף אכטונג געבן אויף מיין שטוב, און טאמער ס'איז נישט קאמפארטעבל פאר מיינע קינדער, זיי דארפן עס שפירן, זיי דארפן עס וויסן, ס'איז נישט אז ס'איז אזא הפקרות, קום, זיי, קענסט טון וואס דו ווילסט, חלילה וחס. איך קלער אן קיין ספק מען דארף האבן סייעתא דשמיא, מען דארף אסאך תפילה, איך האב זיך גענוצט מיט דעם ווארט פונעם סאטמאר רב לגבי צדקה'דיגע זאכן, און איך האב עס געזאגט אז צדקה נישט נאר בכסף נאר צדקה בנפש אויכעט, וואס די אין פרשת ראה זאגט רשי א לשון ארבע שלי כנגד ארבע שלך, יא אזוי זאגט רשי ד' שלי יתום אלמנה גר ד' שלך בנך בתך אם אתה אויב דו גיבסט אכטונג אויף מיינע פיר גיב איך אכטונג אויף דיינע פיר. דער אייבישטער האט איז א שומר, און אז א שומר ישראל, א מענטש טוט השתדלות פאר כלל ישראל איז דער אייבישטער האט רחמנות אויף זיינע קינדער. אבער איך קען נישט זאגן אז ס'איז נישט קיין סכנה. איך האב גענומען א ריזיקע זאגט מען, א טשענס, און ס'קען זיין, איך האב קינדער וואס זענען אפשר מער מאדערן ווי מיר. צוויי פון מיינע קינדער זענען מער מאדערן פון מיר, וואס ס'קען זיין איך וואלט לכתחילה געוואלט זיי זאלן, איך גיי אנגעטון. איר האט זיי אבער נישט א ברעקעלע ווייניגער ליב ווי די אנדערע. חלילה וחס. א קינד בלייבט א קינד. נישטא קיין שום נפקא מינה אין דעם קשר און אין די אהבה. אפילו איך וואלט געוואלט אז זיי זאלן אפשר זיין אויף א אנדער סארט לעוול. די באשעפער האט געוואלט אז אונז זאל מיר זיין אנדערש אויכעט. אבער ס'קען נאך זיין אפילו אפשר האט עס געהאט א השפעה ווייל ביי מיר אין שטוב איז געווען א אפענע שטוב, אבער איך קען נישט חרטה האבן אויף דעם. ווייל רבונו של עולם האט מגלה געווען אז איך זאל האבן דעם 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 טאלאנט, דעם כשרון, דעם דעם כח, דעם יכולת צו פרובירן משפיע זיין אויף נשמות ישראל, אסאך נשמות ישראל, דאס וואס איך דארף טון, איי ס'קען ארויסגיין א סכנה? זייער אסאך מענטשן האבן געפרעגט די קשיא טאקע. וויאזוי מאכסט וויאזוי מאכט איר זיכער אז ווען איר גייט אריין ארויסנעמען פון די בלאטע אז איר ווערט נישט אינגאנצן פארבלאטיגט? די וועלט זאגט אז א בעזים ווערט שמוציג. יא, א בעזים, וואס איז א בעזים? א בעזים וואס מען מאכט ריין די שטוב, אז מאכט ריין די שטוב אז ווערט שמוציג. איך קען דיר נישט זאגן אז איך ווער נישט פארשמוציקט. איך בין א יומען בינג, איך בין א מענטש. און אז מען גייט אריין אין נידעריגע פלעצער, קען מען אויך נכשל ווערן. און אויף דעם דארף איך זיך אכטונג געבן. וואו, יא. איך איך בין א מענטש וואס איך האב איך האב אינטערנעט. יא. ס'איז א סכנה. דאס איז פון די גרעסטע סכנות וואס איז דא אין היינטיגער דור. איך האב איך בין מיט א נעטסמארט, איך האב א פילטער, מיט אלצדינג איז דא סכנות. און איך קען נכשל ווערן, און רחמנא ליצלן איך קען אמאל כאפן א בליק פלוצלינג אויף א זאך וואס איז נישט בסדר. איך דארף זיך אכטונג געבן. איך דארף תשובה טון אויף דעם. ס'איז נישט קיין חכמות אויף די וועלט אז מ'גייט ארבעטן מיט חברה וואס זיי זענען פארווארפן פון אידישקייט, נידעריג פון אידישקייט, איז דאס א סכנה, ס'איז דעינדזשערס. און טאמער איינער שפירט אז די סכנה איז גרויס אז ער קען פארלוירן ווערן, קען זיין טאר ער עס נישט טון. איר האט שוין געהאט אמאל א זאך אז ס'איז געווען אז מ'איז ארויסגעקומען קעגן אייך? מער ווי איינמאל, קען מען עס מסדר זיין ווי מ'זאגט אויף עטליכע סארט וועגן. ס'דא מאלן וואס מ'איז ארויס אנטקעגן, און איך קען פארשטיין אויכעט פארוואס מ'איז ארויס אנטקעגן. ווייל איך בין א מענטש, ווייל איך בין א אפענע קאפ, ווייל איך האב א אפען מיינד, איז מיין אפען מיינד איז נישט נאר כדי צו קענען פארשטיין א ווייטערע מענטש פון מיר, מיין אפען מיינד איז אויכעט קענען פארשטיין א שטארקערע מענטש פון מיר. מיין אהבת ישראל איז נישט נאר פאר דרויסנדיגע מענטשן פון אידישקייט, מיין אהבת ישראל איז אויכעט פאר די וואס זיי זענען די עקסטרימע אין אידישקייט. איך גיי דאווענען יעדע שבת, נישט יעדע שבת, אסאך שבתים גיי איך דאווענען עקסטער ביי די מנין וואס זיצט דארטן נטורי קרתא, און איך זיץ לעבן זיי, ס'איז פאר מיר נישט גרינג, ווייל איך האב א אנדערע השקפה פון זיי אין אסאך עניינים, זיי גייען זיך טרעפן מיט די אראבער מיט כל מיני וואס איז פאר מיר זייער ווייט אפילו דער סאטמאר רב איז געווען שארף אקעגן זיי, אקעגן דעם די הנהגה, אבער איך זאג יא, אזוי ווי איך האב אהבת ישראל צו דעם מענטשן וואס ער איז אינגאנצן נישט קיין שומר תורה מיט מצוות, אדער פאר א אונזערע בחור וואס איז פארלוירן געווארן פון שומר תורה מיט מצוות, האב איך אהבת ישראל צו דעם נטורי קרתא אויכעט וואס איך האב א צווייטע השקפה פון אים א צווייטע דעה פון אים. אבער איך קען פארשטיין זיין, איך פארשטיי זיין השקפה, איך פארשטיי זיין איידיע. דעריבער זאג איך, איך פארשטיי מענטשן וואס זיי האבן געגיין אקעגן מיר, וואס זיי האבן נישט געקענט סובל זיין מיין אפנקייט, זיי האבן נישט געקענט מיטלעבן מיט מיין ברייטקייט, מיט מיין ברייטע פלייצע ווי מען זאגט, צו צו ארייננעמען ביי מיר אין שטוב אזעלכע סארט בחורים מיט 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 פארברענגען אזעלכע פארברענגען, אדער איך גיי שבתים מ'גייט אין די וועלדער. וויאזוי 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 וויאזוי. ס'איז ביטער שווער, אבער ווי אזוי? ווי אזוי ברענגט עס אויף? איך קום דיר דערציילן א מעשה. און הער זיך איין די מעשה, וועסט פארשטיין וואס ליגט אונטער די זאך אז איך גיי צו אזעלכע סארט שבתים אויכעט. געווען אפשר דא פון דעם זיבן יאר אדער זעקס יאר, ס'געווען ביי די צווייטע שבת אדער די דריטע שבת, וואס אפיציעל איז די תקנה איז, ס'איז נישטא קיין חילול שבת פאבליק, מ'גייט נישט קוקן וואס יעדער טוט ביי אים אין געצעלט, אבער ברבים אוואו מ'זיצט, מ'פארברענגט, מ'עסט, מאכט מען נישט, מ'קומט נישט צוזאמען. מיר זענען געזעצן, כ'גיי מוסיף זיין נאך א נקודה, איך געדענק בשעת איך גיי אויף די סארט שבתים בעט איך מיין ווייב זאל מיטקומען מיט מיר אויכעט. יא אוודאי. ווייל ס'איז מיר שווער. ס'איז גרינגער. ס'איז גרינגער צו זיין מיט מיין ווייב. און כ'האב געזאגט פאר מיין ווייב, איך גרייט דיר נאר צו, אז אין דעם שבת וועט מסתבר נישט זיין קיין דברי תורה, איך האף צום אייבערשטן אז מ'וועט קענען אביסל פארברענגען מיט ניגונים, ווייל איך ווייס נישט אויב דאס וועט אויכעט קענען זיין. מיין ווייב איז געווען מיט מיר צוויי דריי מאל ביי די סארט שבתים, מיין ווייב איז נישט אזוי אין די וועלט פון קירוב, יא, זי טוט פאר אין שטוב מיט די גרעסטע מסירות נפש, פון פון מיטוואך איז זי שוין אין קאך, און מיין ווייב איז א לויער, מיין ווייב איז א לויער אין ריעל עסטעיט. אייער ווייב איז א לויער? א לויער אין ריעל עסטעיט. וואס גייט זיין מיט די דאך? ווער ס'וויל קויפן, זי האט פרובירט אבער אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, מיר האבן גענומען אנדערע לויערס, און מיר האבן זיך אסאך געפייט מיט זיי מיט די גאווערמענט. טאמער ווילסט קויפן א דירה אין ארץ ישראל, בעזרת השם זאלסט קענען, וועסטו וויסן, מיין ווייב איז א לויער, דאס וואס זי טוט. Wow. איינער מוז באצאלן די בילס. און א גוטער לויער, ברוך השם, דאס איז איינע פון מיינע, פון דעם לעבן מיר אויכעט, דאס איז איינע פון די פרנסות. לאמיר נישט אוועקקריכן ווי אונז זעמיר געווען. איז מיין ווייב איז רגליים על הקרקע, זי איז נישט, זי איז נישט קיין בעל דרשן, זי איז נישט קיין, זי האט ליב איר ווינקל ביי איר אין שטוב איז ווי ס'דארף צו זיין, און זי נעמט אריין אורחים און זי טוט, זי איז א, מיט א, מיט א, ווי זאגט, אשה מכרת באורחים און זי מאכט עס אויף א גוטע וועג. אבער זי איז געווען מיט מיר אויף די שבתים, זי האט ארויסגעהערט, זי האט פארשטאנען וואס דא טוט זיך, און זי איז א חלק. למשל אין קשר נפשי קומט זי מיט מיט מיר אויכעט, און לעצטנס רעדט זי אויכעט אביסל דארטן ווייל זי פארשטייט וואס דאס מיינט, זי לעבט מיט מיר צוזאמען אין דעם אין דעם אין דעם סוגיא. די שבת פון די קעמפינג שבתים איז געווען אמאל א שבת וואס מיר זענען מיר זענען געזעצן, ס'איז די ערשטע זאך איז געווען א גרויסע התפעלות פאר מיר, מען רעדט וועגן בחורים מיט מיידלעך פון אונזערע שטיבער וואס אלע רעדן אידיש, און מ'איז למחצה לשליש ולרביע אויסגעטון פון אידישקייט אינגאנצן. אויך אין צניעות, אויך אין השקפה, אויך אין שמירת שבת. ס'איז געקומען קבלת שבת. כ'זאג דיר ס'קומט מיר ארויף טרערן אויף די אויגן אפילו. כ'גיי נישט מגזים זיין, כמעט צוויי שעה נאכאנאנד. קבלת שבת. קבלת שבת. בחורים מיט מיידלעך האבן געוויינט אינמיטן קבלת שבת. און איך בין נישט מגזים. מ'האט געטאנצט, מ'האט געזונגען. איך האב נישט געגלייבט פאר מיינע אויגן אליין אז דאס גייט זיין דעם שבת. מ'האט זיך געזעצט ביי סעודת שבת. ס'איז געווען שווער צו רעדן, כ'האב אביסל גערעדט אויכעט, זיי האבן געבעטן, איך האב זיך געשטעלט, ס'איז געווען אסאך מענטשן, מ'רעדט אפאר הונדערט בחורים, אפאר הונדערט מיידלעך. אפאר הונדערט מענטשן? אה? וואו. אפאר הונדערט. יעדע שבת אזא מין איז צווישן פיר הונדערט ביז זיבן הונדערט חברה. וואו. משפחות אויכעט. איז ס'איז שווער צו האלטן אלעמען, א דרשה זיכער, ס'איז אין א קעמפינג זאך, אבער ס'איז געקומען אזוי שפעטער ביי די שעות פון שבת פארטאג, כ'רעד צוויי אזייגער דריי אזייגער, מיר זענען געזעצן צוויי אזייגער דריי אזייגער און געזונגען פארטאג, מיר האבן געהאלטן אינמיטן זינגען קה אכסוף נועם שבת, מיר זענען געזעצן אין א פלאץ וואס ארום אונז זענען געווען, כ'האב נישט געציילט, אבער צענדליגער. אינמיטן גיט א קום אריין איינער וואס כ'האב נישט געקענט, כ'האב נישט געוואוסט ווער דאס איז, אבער איך האב געזען אז ער איז א אינטערעסאנטער, ווי ער גייט אנגעטון, און ער שטעלט זיך אוועק מיט א סיגערעט אקעגן מיר, און איך שטיי און איך קוק, זאג רבונו של עולם, ס'איז נישט די רולס פון דעם פלאץ, גיב מיר די כח. גיב מיר די כוחות, וואס זאל איך טון? וואס זאל איך טון? זאגן א ווארט, נישט זאגן א ווארט, רעדן, נישט רעדן? און ס'איז אלס רגעס, שניות הייסט עס. און כ'דענק ס'איז מיר געגעבן א קום אריין די מחשבה, אפשר איז ער אנגעטרונקען, אפשר איז ער אנגערייכערט, אפשר איז ער אין א הינגער, לאמיר שווייגן. כ'האב ווייטער געזונגען מיט אלעמען. כ'האב געזען אז ער האט געענדיגט די סיגערעט, איך האב זיך אויפגעהויבן, כ'האב נישט געוואלט צוגיין ווען ער נאך מיט די סיגערעט. כ'האב זיך אויפגעהויבן, כ'האב אים געגעבן א האג, כ'זאג אים קום אריין אינעווייניג, קום זינגען מיט אונז צוזאמען. ער איז אריינגעקומען. איך האב גארנישט געוואוסט ווער איז דאס, וואס איז דאס. יענע יארן פאר מ'האט געמאכט דעם שבת איז געווען א גרויסע איבערקערעניש. אין א תלמוד תורה וואס די עלטערן קומען אויף שבתים האט מען מודיע געווען פאר די עלטערן טאמער די טאמער די קינדער גייען און טאמער די עלטערן גייען וועט מען ארויסווארפן די קינדער, און מ'האט מיר געקלונגען די חברה וואס זיי פירן דעם שבת, וואס טוט מען דא, מיר מיר ווילן מיר פירן דעם שבת מיר דארפן גיין מיט אונזערע קינדער אויכעט, איך האב גערעדט מיט דעם מנהל, אבער איך האב זיך איך האב זיך געגרייט אז ס'גייט זיין א גרויס א פייער אנטקעגן מיר וויאזוי שטיי איך אונטער אזעלכע שבתים, און איך פארשטיי פארוואס ס'איז געווען אויכעט דער פייט ווייל זיי האבן געמאכט אביסל עדווערטייז פאר דעם שבת, און ווייל די ס'איז געווארן עדווערטייז איז געווען אפיציעל. דארטן, און די עדווערטייז איז געווען נישט מיט קיין צניעות'דיגע חלקים, זיי האבן עס עקסטער געמאכט ווייל זיי האבן געוואלט שלעפן וואס מער חברה זאלן קומען. זענען דא, כ'זיץ אויף שפילקעס, כ'ווייס נישט ווי איר האט אויסגעהאלטן אזא שבת. הער זיך איין. קלינגט מיר אריין א אינגערמאן און ער זאגט מיר מאטע, איך האב דיר עס קיינמאל נישט געזאגט, איך ווייס אז ס'גייט אריבער אויף דיר איצטער א שוועריקייט דו גייסט קומען ביי אונז דעם שבת יענע יאר, דו געדענקסט דעם שבת וואס איז געווען איינער איז אריינגעקומען מיט א סיגערעט אינמיטן זאג איך אים אוודאי געדענק איך קען נישט פארגעסן פון דעם. זאגט ער דו ווייסט אז יענער האט מיר געזאגט אז פון דעמאלטס איז ער געווארן א שטיקל שומר שבת, איך האב געזאגט איך ווייס נישט פון גארנישט, איך ווייס איך האב נאר אים געגעבן א האג ווייל איך האב געוואלט מקרב זיין נאך א אידן, האב איך מחליט געווען איך וויל איך וויל גיין רעדן מיט אים אליין, און יענע יאר שבת איך האב זיך געטראפן מיט דעם איד, מוצאי שבת זיץ איך לעבן אים ביי א קומזיץ, און איך זאג אים זאג מיר, געדענקסט וואס איז געווען? זאגט ער, געדענק, אוודאי געדענק איך, וואס איז דעמאלטס געווען? די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון און ס'גייט דיך סעיוון אכציג פערסענט אויף דיין פעיראל. הייערינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארקיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, און סעילס פיפל, און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר 280 דאלער א וואך פאר א פול טיים עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך. קאנטעקט היינט הייערינג פאר לעס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. יעדע קאמפאני דארף סערטען אייטעמס מיט זייער לאגא פרינטעד אויף דעם. איינער דארף יוניפארמס, הודיס, קאוטס פאר זייער ארבעטער, א צווייטער דארף גיפט אייטעמס, און א דריטער דארף האבן אויסשטאפירט זייער גאנצע בוט ביי א טרעיד שאו, אנגעהויבן פון א בעקדראפ, פענס, פעדס, בעגס, טישטוך, קארפעט, פראמאשען אייטעמס און אלעס אינצווישן. און איך האב אויך געדארפט זאכן פאר מיין ביזנעס, וועם האב איך גערופן? פראמאודזשא! ווייל זיי ארבעטן מיט יעדע סייז ביזנעס פון גרויס צו קליין און העלפן דיך ברעינסטארמען מיט גוטע איידיעס און מאכן זיכער אז דיין ביזנעס שיינט ארויס צווישן אלע אנדערע. קאנטעקט פראמאודזשא דורכן סקענען די QR קאוד דא אויפן סקרין אדער רוף זיי אויף ניין וואן סעווען סיקס פייוו סיקס סעווען פאר ניין סיקס און ביים מענטשן לעיטעסט טאלקס גייסטו באקומען א צען פערסענט דיסקאונט אויף דיין ארדער. אוודאי געדענק איך. וואס איז דעמאלטס געווען? איך פרוביר מטשטש זיין אביסל פרטים ווייל איך וויל נישט מ'זאל ארויפגיין אויף יענעמ'ס. זאגט ער מיר, איך קום פון א חסידות וואס מיין טאטע איז געווען זייער נאנט צו דעם רעבן ביי די חסידות, און וועגן א שטיקל מחלוקת וואס איז געווען, איז געווארן א מצב וואס מיין טאטע איז געווארן עפעס ארויסגעווארפן, און פון דעמאלטס בין איך געווען א שונא פון דעם אייבערשטן און א שונא פון די תורה און א שונא פון כלל ישראל. ווען איך האב דיר געזען שבת דארטן ביי קעמפינג, בין איך געלאפן צו מיינע חברים מיט א כעס, וואס האט איר געברענגט מאטא פראנק דא? וואס האט איר געברענגט דא עפעס א רב, א רבי, א משפיע, ווער דארף זיי האבן די אלע זאכן? פון ענגער, פון כעס, בין איך אריינגעקומען, איך האב געזאגט, איך גיי אריינגיין אוואו דו זיצט מיט פארברענגען שבת, איך בין קומען מיט דעם סיגערעט. ווען דו האסט, איך האב געזען אז דו קוקסט אויף מיר, און איך האב געזען אז דו פארקוקסט מיר, און בשעת דו ביסט צוגעקומען האסט מיר געגעבן א האג. אלעס האט זיך געעפנט. איך בין צוגעקומען צו די החלטה, וואס האב איך פיינט דעם אייבערשטן? וואס האב איך פיינט די תורה? וואס האב איך פיינט אידן? איך האב א פראבלעם מיט עפעס א רעבן וואס האט געהאט א פראבלעם מיט מיין טאטן, האב איך אנטקעגן געבן, נישט מיט אלעמען. וואס איז די שורש פון וואס דאס קומט? ווייל דאס ווערט ליידער ערגער און ערגער און ערגער לויט וויאזוי איך הער פון אייך וואס איך בין איך בין נאם באט פון וואס קומט דאס? ס'איז דא א לשון הגמרא לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה הצד השווה שבהם, יא, אין בבא קמא. פון מיין עקספיריענס, און נישט נאר פון מיינע, פון אלע וואס זיי טוען אין די סוגיא פון קירוב קרובים, קען איך זאגן כמעט מיט א קלארקייט מיט א זיכערקייט, כמעט יעדער איינער פון די בחורים מיט די מיידלעך וואס זענען ארויסגעפאלן פון אידישקייט, אז דו וועסט וועלן תולה זיין די סיבה וועגן די עלטערן זענען געווען צו מאדערן, על איך דיר ברענגען א ראיה אז ס'דא עלטערן זענען זייער פרום און ס'איז ביי זיי אויך געשען אזעלכע זאכן פון אזעלכע קינדער. סאו עלטערן און איז ארויס. וועסט מיר וועלן זאגן אז ס'איז וועגן עלטערן וואס זענען עקסטרים פרום, על איך דיר ברענגען א ראיה פון עלטערן וואס זענען נישט עקסטרים פרום און ביי זיי איז אויך געשען אזעלכע זאכן. וועסט מיר וועלן זאגן אז ס'איז עלטערן וואס זענען ארעמעלייט און מ'גייט אריבער דקדוקי עניות, כ'על דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז דא קינדער עלטערן עשירים וואס ס'גייט ארויס. וועסט מיר וועלן זאגן אז ס'איז וועגן אזא חסידות וועגן אזא חסידות, על איך דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז ביי אלע חסידים, אלע חסידות'ן, ביי די ליטווישע וועלט, ביי די ספרדישע וועלט, ביי די קנאישע וועלט, ביי די פארקערטע פון קנאישע וועלט. מסתבר אז ס'איז דא מער ווי איין סיבה. די עיקר סיבה איז אז ס'איז דא א יצר הרע. ס'איז דא כוחות הטומאה. א רוח שטות. און ס'איז דא א רוח שטות אויף די וועלט. און ס'איז גרינגער היינט די רוח שטות ווייל די אינטערנעט מאכט עס מער איזי, מאכט עס מער גרינגער ווי ס'איז געווען פאר יארן צוריק, אבער אז מיר וועלן זאגן אז ס'איז וועגן די אינטערנעט, כ'וועל זאגן ניין ווייל איך ווייס שטיבער וואס ס'איז יא געווען אינטערנעט און קיינער גייט נישט ארויס לתרבות רעה, און שטיבער וואס ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין אינטערנעט און קינדער זענען ארויס לתרבות רעה. איך וועל עס צוטיילן אויף צוויי חלקים, און איך גיב אכטונג וואס איך רעד. ווייל מען דארף זייער אכטונג געבן. אבער א כלליות'דיגע זאך וואס מיר, איך קלער און נאך קלערן און נאך טראכטן אריין וועגן דעם וואס מען זעט, איך וועל רעדן דעם פאזיטיוו און נישט דעם נעגאטיוו. א טאטע מאמע וואס גיבן באמת אכטונג אז ס'זאל זיין א אמת'ע שלום בית צווישן זיי, נישט קיין פעיק, נישט קיין שפיל, נישט פון אויבן אויף, א אמת'ע שלום בית, א ריכטיגע שלום בית, א אמת'ע ליבשאפט, א אמת'ע כבוד, א אמת'ע אפרישיעט, די מאן פאר די ווייב, די ווייב פאר די מאן, די טאטע פאר די מאמע, די מאמע פאר די טאטע, און די קינדער זעהן אויס אז עס איז אמת'דיג, בדרך כלל די קינדער אפילו זיי גייען אריבער שווערע נסיונות, אפילו זיי וועלן זיין אפן צו די אינטערנעט, אפילו זיי וועלן האבן שלעכטע חברים, אפילו זיי וועלן ליידן פון די סקול, פון דעם תלמוד תורה, פון דעם מנהל, פון דעם רעבן, אפילו זיי וועלן אריבער גיין שלעכטע זאכן פון שלעכטע מענטשן רחמנא ליצלן במשך דעם לעבן, די קינדער האבן עפעס א כח וואס זיי זאגן, וואו, מיר ווילן האבן א לעבן אזוי ווי אונזער טאטע מאמע. קינדער אבער. וואס זעען אז ס'איז שוואך. און איך זאג, און איך גיב אכטונג וואס איך רעד. איך האב זיך געטראפן מיט קינדער פון, קינדער פון רבנים. פון גרויסע רבנים. פון גרויסע ערליכע אידן. וואס ביי אנהייב האב איך געווען זייער א וואונדער וואס גייט דא? איך בין אריין אביסל טיפער אין די בילד און איך האב פלוצלינג אויפגעכאפט וואס ס'טוט זיך אין שטוב צווישן די טאטע מאמע. אפ. דעריבער, איך גיב אכטונג וואס איך רעד ווייל איך וויל נישט לייגן קיין זאלץ און קיין פעפער אויף קיין עלטערן חלילה וחס. אבער מ'קען יא זאגן לצד הפאזיטיוו נישט קיין נעגאטיוו. טאטעס מיט מאמעס, גיט אכטונג. א טאטע מיט א מאמע קענען זיך שלאגן אמאל, און ס'איז געזונט אז זיי זיך אמאל שלאגן, אבער זיי מאכן גלייך שלום צוזאמען. א קינד מעג זען אז א טאטע מיט א מאמע האבן א שטיקל פייט געהאט, אבער גלייך די ליבשאפט איז ווייטער דא, די אהבה איז ווייטער דא, דער זיך איבערבעטן איז ווייטער דא. אבער טאמער חלילה וחס די פייט איז א פייט וואס ס'גייט, טאמער חלילה וחס א קינד כאפט אויף אז דער טאטע רעדט נישט מיט די מאמע, די מאמע רעדט נישט מיט דעם טאטן, טאמער חלילה וחס דער קינד כאפט אויף אז די מאמע זאגט אה דער טאטע איז משוגע, אדער די מאמע, די מאמע זאגט דער טאטע איז משוגע, די מאמע משוגע? בסדר. ער זוכט גלייך אנדערע פלעצער, און ליידער ליידער די אינטערנעט פארקויפט לאוו, וואס דער חזון איש פלעגט זאגן, זייער לאוו איז אונזער כרת, ער רעדט זיך איין אין די פיקטשערס וואס ער זעט, אה, דארטן איז דא ליבשאפט, ביי מיין טאטע מאמע איז נישטא קיין ליבשאפט, און פון דארטן איז זייער גרינג צו ארויסקריכן, דאס איז איין חלק, אבער למעשה איז דא נאך א חלק וואס איז בכלל נישט נוגע צו די עלטערן אויכעט, ווייל איך האב שוין געזען שטיבער וואס איז דא א אמת'ע שלום בית צווישן א טאטע מאמע, און די פראבלעם איז און די פראבלעם איז נאך ווייטער דא. איך רוף עס אן גזירת הדור. גזירת? גזירת הדור. ס'איז א גזירה אויף היינטיגע דור. און לאמיר פרובירן מער מסביר זיין. די גמרא זאגט קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אזוי די גמרא, א מאמר חזל. ס'דא כל מיני פירושים רשי תוספות וואס מיינט תרבות רעה, אבער פשטות תרבות רעה מיינט אז מ'גייט ארויס נישט קיין שומרי תורה ומצוות. די גמרא איז דא מגלה אז ס'איז דא א מושג וואס ס'רופט זיך גוג ומגוג, וואס פאר משיח העט קומען פאר די גאולה העט קומען, העט זיין א מלחמת גוג ומגוג. דער תרבות רעה וואס ס'טוט זיך ביי אונזערע קינדער, אונזערע משפחות וואס כמעט אין בית אשר אין בו מת, יעדער איינער גיט זיך א קוק ארום אין זיין שטוב, אין זיינע ברידער און שוועסטערס שטיבער, זיינע קאזינס שטיבער, זיינע שכנים, זעט אויס וואס טוט זיך, מען זעט וואס גייט ביי אונזערע קאמיוניטיס, ס'איז דא נאך אסאך סיבות, תלמוד תורה'ס, רעבעס, מגידי שיעורים, מענטשן וואס זענען, קינדער זענען אריבערגעגאנגען שלעכטע זאכן, יא, שלעכטע רעבעס, שלעכטע מלמדים, שלעכטע מגידי שיעורים, ס'איז דא, שלעכטע אין אלע וועגן. שלעכטע מענטשן, ס'איז דא, אלץ איז אמת, אבער נאך אלע סיבות איז דא אויכעט א תרבות רעה וואס איז גוג ומגוג, און מיר דארפן וויסן, ס'איז א שווערע מלחמה פאר משיח קומט, און אונזער ארבעט איז, בשעת ס'איז שוין דא, האסט געפרעגט פון אוואו נעמט זיך דאס, א טאטע מיט א מאמע אדער ברידער אדער שוועסטער אדער באבעס אדער זיידעס אדער חברים שכנים נעיבערס וואס זיי זעען אז ס'איז דא אזא זאך אזא בחור אזא מיידל, מיר קענען ראטעווען אן א שיעור! מיט א שמייכל, מיט א גוט ווארט, מיט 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 פרעגן וואס מאכסטו? וואס דארפסטו? אפילו ס'איז נישט דיין קינד, מיט א אייגענע קינד איז עס שווערער, ס'איז שווערע נסיונות, אויף דעם איז דא ברוך השם די קשר נפשי און נאך וואס מ'טוט, מ'פרובירט אויסלערנען עלטערן ווי אזוי צו האנדלען מיט די קינדער, אבער אפילו ס'איז נישט דיין קינד, אפילו ס'איז נישט דיין אייניקל, ס'איז א משפחה, ס'איז א חבר, ס'איז א שכן, גיב אים א שמייכל, סמייל! גיב אים א שמייכל, פרעג אים. א מענטש האלט פינף זעקס יאר נאכן חתונה, און יעצט האט ער דיסיידעד ער וויל טרעפן א אנדערע פעט, וואס טוט מען צו, ער איז אין דיין סירקל, דו האסט געלעבט מיט אים, דו ביסט אויפגעוואקסן צוזאמען מיט אים. ווער זאגט אז דו קענסט העלפן? איך זאג נישט אז הונדערט פראצענט קען מען העלפן, און אסאך מאל דארף אריבערגיין יענער א שווערע ירידה נפילה כדי ער זאל לצורך עליה. צורך עליה, ס'קומט ס'דא אזעלכע זאכן, אבער וואס מיר קענען יא העלפן, וואס מיר קענען אסאך העלפן, נישט זיך מרחק זיין פון זיי. דאס איז וואס איך טו מיט מושי. ביי די וועי, מושי האט נישט געהאט, מושי האט געהאט א קליינע געטרימטע בארד, קליינע פאות, קוק צוריק די ערשטע פאדקעסט, וועסטו זען, כ'האב געזען. דאס איז ווייל ער האט געוואלט אויסזען ווי איך. איטס אלל ביקאוז אוו חילו. יא? יא יא יא, ס'איז מיין קרעדיט. ס'איז מיין קרעדיט. קירוב קרובים. קירוב קרובים, איי וואנט טו טעל יו א סטארי. כ'בין געווען א בחור, בערך א יאר פארן חתונה, געלערנט אין א כולל אינדערפרי, געוואקט אין די גאס אין בארא פארק, די טאג איז נישט געווען גוט, עפעס סאמטינג העפענד, איך ווייס נישט, ווערי ווערי סעד. ס'איז געגאנגען שיף. געגאנגען שיף, איך שטיי ביי א קארנער, וועיטינג טו קראס די סטריט, א קאר פארט ארויף, די ווינדאו גייט אראפ, איינער מיט טונקעלע גלעזער, דיין שמייכל זעהט אויס ווי אזא אידישע שמייכל. אזוי זאגט ער דיר? ר' מאטא פראנק זיצט אין די קאר און זאגט עס צו מיר. מיי דעי, מיי דעי, מיי וויק, מיי יער, דזשאסט פליפד, עפעס א, איי נעווער, איי נעווער הערד אוו ר' מאטא פראנק, ענד עווריטינג טשעינדזשד. ממש די האול טינג, יא. איי נעווער ניו א סטרעינדזשער קען קען דאס טון. סאו יא, ר' געב איינעם מאטא? א שמייכל. איר פארשטייט? טענק יו פאר די פידבעק, אבער יעדער איינער קען עס טון. גיי מיט א שמייכל, א אמת'ע שמייכל, נישט קיין חנופה חלילה וחס. די בארדיטשובער. א אמת'ע שמייכל, אזא איד, אזא נשמה, אזא אידישע נשמה. אלץ וואס איז דא חסרונות איז בחיצוניות. בפנימיות רעדט מען וועגן א אידישע נשמה א חלק אלוקה ממעל. גיב אים א גוט ווארט, גיב אים א האג. פרעג אים וואס פעלט דיר? אפשר דארפסטו אביסל געלט, אפשר דארפסטו ארבעט. פארוואס איז נישט דא נאך מענטשן וואס טוען דאס? פארוואס זענט איר די איינציגסטע? איך בין נישט זיכער אז איך בין דער איינציגסטער. ס'איז דא מסתבר מער. ס'איז דא. מ'דארף נאך, אבער ס'איז דא נאך. אזוי שטארק אין פאבליק איז נישט דא. איך ווייס נאר איינער. אבער ס'איז דא. ס'איז דא. יא, איך נעם נישט קיין קרעדיט נאר פאר מיר אין דעם, און איך נעם איך נעם נישט בכלל קיין קרעדיט, ווייל ס'איז א ס'איז רחמי השם, ס'איז חסדי השם, ס'איז א מתנה וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן אז איך זאל, ס'איז א זכות, ס'איז א חובה און ס'איז א זכות אז איך האב די זאך וואס, יא, איך פארשטיי אז מ'דארף האבן א אפען מיינד, מ'דארף מ'דארף קענען זיך מתגבר זיין אויף כל מיני, איך האב געזאגט אייבי, מיין נסיון אין לעבן איז נטורי קרתא. אבער איך ווייס אז ס'איז מיין נסיון. און איך קען אמאל ווערן אין כעס אויף זיי. איך אטעם אריין אויף צוריק און איך זאג, נע, זיי האבן אויך גוטע זאכן, זיי האבן אויך נקודות טובות. וואס איז אייער מיינונג אויף נטורי קרתא בכלל? נקודות טובות. נקודות טובות. אין די זאכן וואס זיי טוען, איך בין בכלל נישט מסכים מיט זיי, ווייל איך וועל דיר זאגן אזוי, וואס מיינט נקודות טובות? וואס מיינט דן זיין לכף זכות? ביי מיר, און דאס דאס טו איך מיט מיינע שונאים אויכעט, און איך האב שונאים, איך האב שונאים וואס זיי זיי האבן מיר גע'רודפ'ט און זיי רודפ'ן נאך מיר ביז היינט, און זיי פרובירן טון השתדלות אז איך זאל נישט קומען אין אמעריקע זאגן קיין שיעורים, זיי האבן מבטל געווען אסאך שיעורים פון מיר, ס'קען נאך זיין אז ס'האבן די רדיפות אויף דיר אויכעט, אויף דיר אויכעט, מאטא פראנק אין א פאדקעסט, מ'עט דיר באלד איך ווייס וואס מאכן, גרייט זיך אויף דעם אויכעט, איך האב ברוך השם די שונאים. וואס מיינט דאס דן זיין, און איך בין דן לכף זכות מיינע שונאים אויכעט, וואס מיינט דאס דן זיין לכף זכות? על פי הלכה דן זיין לכף זכות מיינט אז דו גייסט אריין אין יענעמ'ס חיסרון, און זאגסט ער איז נישט אזוי שולדיג, ער האט נישט געמיינט, אפשר מעג מען, דאס איז דן לכף זכות הלכה'דיג, דעמאלטס שטייט אין הלכה אז א צדיק, איינער וואס איז רובו טוב דארף מען שטענדיג דן זיין לכף זכות, א רשע דארף מען דן זיין לכף חובה, א בינוני, יא דאס איז הלכה'דיג. ר' נחמן ברסלבער קומט און ער זאגט א נייע מציאות אין דן זיין לכף זכות. תורה רפ"ב אין ליקוטי מוהר"ן און דאס איז מיין מיין גאול, מיט דעם גיי איך. ר' נחמן זאגט ניין. אף על פי שהוא רשע גמור. ער פארנארט זיך נישט, ר' נחמן פארנארט נישט, ווייל ר' נחמן שרייבט אין ספר המידות מי שדן את הרשע לכף זכות הוא בעצמו נקרא רשע. איז ווי קומט ער זאגן אז מ'דארף דן זיין דעם רשע לכף זכות? א נייער דן זיין לכף זכות, נישט נישט אז מ'גייט אריין אין זיין רע, אין זיין רשע, אין זיינע נישט קיין גוטע זאכן און מ'הייבט אן זאגן ער איז נישט שולדיג, אפשר מעג מען יא, נע! אף על פי שהוא רשע גמור, איך יכול להיות שלא עשה איזה דבר טוב מימיו. דאס מיינט דן זיין לכף זכות. די איין זאך. דעריבער איך נעם מיינע שונאים, איך נעם די וואס זיי רודפ'ן מיר, ס'איז מיר נישט גרינג, אסאך מאל איז מיר באמת נישט גרינג, בפרט אז די רדיפות אסאך מאל איז נוגע מיין ווייב מיט מיינע קינדער, ס'טוט וויי, און איך קען נכשל ווערן, איך קען אמאל רעדן א שארפע ווארט אויכעט, אבער איך אטעם אריין טיף און איך זאג יא, דער וואס ער איז א רשע גמור, ער האט אויכעט גוטע זאכן. איך יכול להיות שלא עשה איזה טוב מימיו, בפרט אויב מען רעדט פון שומרי תורה מיט מצוות, מען רעדט נאך וועגן ברסלב'ער חסידים, ער האט אסאך גוטע זאכן, ער איז מלא וגדוש מיט גוטע זאכן, און די א' ב' ג' האב איך אנטקעגן, פרעגסט מיר פון נטורי קרתא, איך האב אנטקעגן עטליכע עניינים וואס די נטורי קרתא טראכטן און רעדן און טוען. איז עס נישט שעדליך פאר כלל ישראל בכלל? אין די אין די זאכן וואס זיי טוען נישט גוט טוען זיי גרויסע חסרונות. און מ'זעט אז א. און און ס'איז מן הסתם ס'טוט דעמעדזש. יא, דאס איז וואס איך זאג, ס'טוט דעמעדזש. אויב דער סאטמאר רב רבינו יואל וואס ער איז געווען דער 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 גרעסטער קנאי קען מען זאגן מסתבר אין היינטיגער דור אויב ער איז ארויס אנטקעגן זיי עד כדי כך אויב אזוי האב איך געהערט האט ער האט נישט געוואלט מ'זאל אפילו אריינלאזן דאווענען ביי אים אין שול די וואס זיי גייען איז אין די נקודה זאג איך זיי זענען נישט גערעכט זיי מאכן שלעכט אבער דעריבער וועל איך האבן א קוק אויף זיי אז אז ס'איז אינגאנצן שלעכט אז זיי האבן גארנישט קיין גוט חלילה וחס ס'איז א נסיון. אבער פון די צווייטע זייט זיי כלל ישראל ווי מען לעבט איך האב נישט געפלאנט אריינצוגיין אין די נקודה באט אז איר זענט אויפגעוואקסן און געלערנט אין א חדר פון די נטורי קרתא די פאקט אז זיי עקזיסטן די פאקט אז וואס זיי טוען וואס זיי טוען איז איז שעדליך און ס'איז נישט עפעס וואס ס'איז יו נאו איינער טוט דאס איינער טוט יענץ און גאנגען ווייטער ס'טוט דעמעדזש סאו צו ווייזן אז דו ביסט צוזאמען מיט זיי איז אויף א וועג א זאך אז ווייסט כ'מיין דו זאגסט אז יא זיי טוען וואס זיי טוען אבער פון די צווייטע זייט זענען דאך אידן זיי זענען ווייסט כ'מיין דו קענסט דן זיין לכף זכות פאר דיינעטוועגן פאר דיך און דיין מח און פאר דיין פאזיטיוויטי און אז דיין מענטל העלט זאל בלייבן אין טשעק אבער פון די אפנקייט צו זיין מיט זיי און צו פארברענגען מיט זיי. און מצד שני אז דער מאטא פראנק וואס ער קען זיין צוזאמען מיט זיי, און נאכער זעט מען אים ווי ער איז צוזאמען מיט א זעלנער, מיט א חייל. איז רגע, וואס גייט דא? קענסט דאווענען צוזאמען מיט נטורי קרתא, און דו קענסט זיין צוזאמען מיט א חייל. פארשטייט מען, יא, ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס מ'מאכט נישט פסול קיינעם באופן פערסאנאליטי ואישי. ער האט זיי נישט פיינט, ער האט פיינט די זאך וואס זיי האבן. דער תכ, ר' עמרם בלוי'ס ווארט, דער תכלית שנאת נוסעים איז אויף די אידעע, אויף די השקפה, נישט אויף די מענטשן. זיין אייגענע ווארט. עס איז נישט אז ער האט עפעס קעגן דעם מענטש, ער האט קעגן זייער מהלך, ער האט ווייטער ליב דעם אידן, ווייל ער איז א איד. סעים עז די אדער פיפל, די מחללי שבת, הי דאזענט טינק דעט דעי שוד בי מחלל שבת. איך בין נישט מקבל זיין חילול שבת, איך בין נישט מקבל זיין פריצות, איך בין נישט מקבל זיין לשון הרע, איך בין נישט מקבל זיין שלעכטע. זיין נשמה. דער מדרש זאגט אויפן פסוק אין שיר השירים אל גינת אגוז ירדתי לראות באיבי הנחל, פרעגט דער מדרש ווער איז דאס די גינת אגוז? ווער איז דאס דער גארטן פון די ניסעלעך פון די אגוזים? זאגט דער מדרש דאס איז נשמות ישראל, נפשות ישראל, וואס עפעס הייסן זיי אגוזים? זאגט דער מדרש, מה אגוז זה, דער ניסעלע האט דאך א שטארקע, ווי זאגט מען, א שטארקע קליפ, א שטארקע שאלאכץ, אפילו ווען ער איז פארווארפן אין בלאטע, פארשמוציגט, וואס איז פארשמוציגט? די שאלאכץ. די שאלאכץ, נעמסט אראפ די שאלאכץ, אינעווייניג איז די זעלבע ניסעלע. זאגט דער אייבישטער כלל ישראל זענען פאר מיר גינת אגוז, אפילו זענען מלוכלכים בחטא בפשע, אבער אינעווייניג איז ער א שיינע ניסעלע א געשמאקע ניסעלע. דאס דאס איך זאג נישט אז ס'איז א גרינגע זאך, ווייל איך ווייס אז בשעת איך דארף דן זיין לכף זכות פון אונזערע מענטשן, בפרט איינער וואס איז אנטקעגן מיר און ער טוט מיר שלעכטס, איז מיר נישט גרינג, אבער ס'איז א נסיון, מ'דארף זיך קענען שטארקן אין דעם נסיון. מיין קשיא פריער געווען איז געווען אז דו האסט געזאגט אז דו גייסט אריין און דו ווערסט, דו קענסט טאקע נכשל ווערן, דו קענסט אנקומען צו פלעצער, סאו וויאזוי האלטסט דיך טאקע נאכן זיין אזוי סאך יאר מיט די חברה און באקומען אזוי סאך השפעה פון זיי בשעת איר זענט דארט אז איר קענט זיך האלטן אזוי שטארק? ר' נחמן ברסלבער אין ליקוטי מוהר"ן אין תורה נ"ט האט ער א גרויסער מאמר וועגן קירוב, און פון דארטן קומט ארויס און איך פרוביר דאס טון, דער אייבערשטער זאל העלפן איך זאל עס טון מערער און מער, איך ווערן געראטעוועט מערער און מער, אבער ס'קומט אויס פון ר' נחמן דארטן אז בשעת א מענטש פרובירט מקרב זיין רחוקים, אדער קרובים וואס זענען רחוקים, איז ר' נחמן שרייבט דארטן די ווערטער, דער רע פון זיי קען נחת ווערן בליבו של אותו איש כשר, און די עצה פון דעם, ער זאגט, העצה לזה היא, מעורר זיין מלאכי הלב, מעורר זיין די מלאכים וואס זענען פייערס, זאלן זיי פארברענען דעם רע. ווי מאכט מען דאס? זאגט ר' נחמן די עצה פון התבודדות, אויב א מענטש איז זיך קובע יעדע טאג לכל הפחות אפאר מינוט, זיך אוועקזעצן אקעגן דעם רבונו של עולם, און זיך אויסגיסן די הארץ פאר דעם רבונו של עולם, זיך משפט'ן, זיך מיישב זיין דעם דעת, התבודדות איז א גאנצע הנהגה, א גאנצע וועג אין ברסלב, עס טון וואס מער מען קען, די עצה פון לעורר את ליבו, נעמען דעם חושן המשפט זאגט ר' נחמן וואס איז א לב אהרן, און משפט זיך, מאך זיך א דין, מאך זיך א משפט, רעד מיט דיר די ווערטער און גיס אויס די הארץ פאר דעם אייבערשטן, רבונו של עולם ראטעווע מיר אוועק, איך זאל נישט חס ושלום נמשך ווערן דורך דעם רע. זאגט ר' נחמן דאס איז א עצה צו פארברענען דעם רע וואס ס'וויל נחת ווערן אין דעם איש כשר וואס ער איז מקרב מענטשן צו דעם אייבערשטן. ס'איז טאקע א סכנה, דעריבער זאג איך, מ'רעדט ברבים, דאס איז א זאך וואס ס'גייט ארויס ברבים, די וואס זיי טוען אין קירוב, דארפן וויסן זיין אז זיי געפינען זיך אין סכנות, און מען קען נכשל ווערן, דארפן זיי טון אסאך מער השתדלות פאר זיך אליין, פאר דעם אייגענעם לעבן, צו זיין מיט קביעת עתים לתורה, מיט שחרית מנחה מעריב, מיט אויסגיסן די הארץ פאר דעם אייבערשטן, מרבה זיין במצוות, און זיי האבן שמירה צו ווערן געראטעוועט. Wow. ווי אזוי האט איר געוואוסט גלייך אין אנהייב ווי אזוי צו מקרב זיין די מענטשן? איר געלערנט? איר געלערנט אסאך? איר געטון? האסט געזען ביים טאטן? דאס האב איך געזאגט אז איך בין געוואקסן מיט דעם ענין פון קירוב, אבער איך קלער אז דאס איז א נעיטשער וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן, אפשר מער ווי אנדערע צו קענען האבן אזא. יא, באט איר געקענט ספרים? איר געוואוסט די ריסארסעס? נישט אזוי פיל געלערנט ספרים ווי אזוי צו רעדן מיט מענטשן, מער מער איך האב גענומען ר' נחמנ'ס ווערטער, ר' נתן'ס ווערטער, און איך האב גערעדט צו מענטשן, וואס איך האב געלערנט פאר מיר האב איך גערעדט צו מענטשן, און איך האב געזען אויב ס'העלפט מיר, ס'גיט מיר חיזוק, רעדט עס צו מענטשן, רעדט עס צו אנדערע, איך געדענק ווען איך האב אנגעהויבן מיט דעם קירוב קרובים, איך האב געטון די קירוב רחוקים, מיט געווען די בעלי תשובה, ס'איז געווען אויף א אנדער סארט פארנעם, אבער מיט מיט קירוב קרובים, און איך האב געזען ווי די די ווערטער פון ר' נחמן, די ווערטער פון ר' נתן, ביי די קבוצה פון ר' גבריאל ראבינאוויטש, יא, ער רופט עס, מען רופט עס כולל שבטי, שבטי בבית השם. ס'האט אויפגעפלאמט, יעדע וואך, יומי דפגרא'ס, האב איך געזאגט יא, פשוט פשוט, זיך צוזאמענעמען, זינגען צוזאמען, פארברענגען צוזאמען, רעדן צוזאמען, און דער עיקר ווארט וואס מ'האט פריערט געזאגט, יענער זאל שפירן דו ביסט נישט קיין טשא, ביסט אים נישט דן, קוקסט נישט אויף אים פון אויבן אויף אונטן, דו ביסט גוט אין דיין זאך, איך בין גוט אין מיין זאך, ער איז גוט אין זיין זאך, און איך קוק אויף דיינע גוטע זאכן. איך געדענק אז איך האב אמאל געמאכט א פארברענגען אזא קומזיץ מיט א שיעור אין דא אין בארא פארק, עכט פאר יארן צוריק, מיט א חבר טולי בערגער ביי אים אין די אפיס, און מ'האט פארברענגט זייער געשמאק, איך האב באמערקט, עס איז געווען דארט עפעס א צוואנציג חברה לאמיר זאגן בערך, איך האב באמערקט עפעס איז געשטאנען א אינגערמאן אין זייט, איך האב געזען אויף אים אז ער איז מער א חסידישער סארט און ער איז אנקאמפארטעבל. עפעס, ער איז א אורח, איך האב נישט געוואוסט צו מחליט זיין וואס ער איז און ווען ער איז. איך געדענק ווען מ'איז, כמעט ווען מ'האט צוגעענדיגט, ער איז צוגעקומען צו מיר, ער זאגט מיר, איך האב די אפיס, איך געהער נישט צו די זאך. איך האב עס געזען, איך האב געזאגט לאמיר אריינקומען, איך האב געהערט פון דיר, איך האב. איך שטיי אין די זייט, איך בין זיך מתבונן, זאגט ער מיר, און איך וויל דיר זאגן עפעס א זאך, זאגט ער, איך בין א סלאנימער, און איך וויל דיר נישט רעדן וועגן סלאנים, סלאנים מיט ברסלב איז אביסל נישט אויפן זעלבן פעידזש, אבער איך וויל דיר פרעגן א שאלה. און ער זאגט מיר, איך פארשטיי דיר נישט, איך פארשטיי נישט וואס דו טוסט. און ער זאגט מיר מיט א דרך משל, איך ווייס ווען א מענטש פאלט אריין אין א גרוב, פאלט אריין אין א בור, וואס טוט מען? כאפט אים ארויס. מען שלעפט אים ארויס פון דארטן. ביי דיר זעה איך עפעס אנדערש, זאגט ער מיר, דו איך ווייס דער מאטא פראנק, ער גיט א קוק, ער גייט אריין אינעווייניג און ער ברענגט זיי דארטן א געשמאקע בעט, מיט א פריזשידער, מיט עסן, מיט טרינקען, מיט פארברענגען, וואס? שלעפ זיי ארויס פון דארטן. איך מוז אייך זאגן. ער פרעגט א גוטע שאלה. וואס מאכסט זיי קאמפארטעבל? ס'פאסט פאר א סאטמארער דאס צו פרעגן, נישט א סלאנימער. יא, וואס מאכסטו אים קאמפארטעבל דארט? זאג איך אים, איך פארשטיי דיין שאלה. אבער קום איך דיר עס פרובירן מסביר זיין, אפשר וועסטו פארשטיין פון א אנדער בליק וואס דאס איז מיין בליק. איך זאג אים, איך ברענג דיר א ביישפיל, א צום ביישפיל, א דוגמא, איך ווייס נישט אויב ס'וועט ארבעטן ביי דיר, אבער פרוביר טראכטן וועגן דעם. שטעל זיך פאר דו האסט א חבר, א גוטער חבר. וואס דו גייסט ארויס מיט דעם חבר איינמאל א וואך, איינמאל אין צוויי וואכן אין א גוטע רעסטוראנט, פארברענגסט מיט אים, א חבר וואס דו פארברענגסט מיט אים אסאך. דער חבר האסטו געהערט איז אריבער א עקסידענט, א שווערע עקסידענט, און ער איז איצטער אין א האספיטאל. האסט געהערט, לויפסט ארויף, קומסט לעבן אים, זעסט wow ער איז פארוואונדעט באמת, די הענט, די פיס, ער גייט מיט די פידזשאמעס אנגעטון, און דו זאגסט אים, דו ביסט משוגע? וואס ביסטו דא? קום ארויס פון דא, קום מיט מיר אין רעסטוראנט, קום פארברענגען. וועסט עס טון? פארשטייסט וואס איז פשט? ער איז אריבער א עקסידענט, ער ליגט דא אין בעט, ער איז פארוואונדעט, ער קען זיך נישט רוקן פון דעם פלאץ. וואס וועסטו טון? וועסט אים ברענגען א קאמפארטעבל בעט, וועסט אים ברענגען גוטע עסן, וועסט ברענגען די מזמרים מיט די מנגנים, וועסט מאכן א קומזיץ ארום אים, בשעת ער וועט ווערן געזונט, ער וועט זיך אויפהייבן און אנטלויפן פון דעם האספיטאל א מינוט פאר וואס פריערט וואס ער קען, ער וויל דא עפעס בלייבן? ער וויל דא עפעס זיין? דאס איז די מציאות אז ער איז דארטן ווייל ער איז פארוואונדעט אינגאנצן פון דעם עקסידענט וואס ער איז אריבער. איך קוק אן די אלע חברה וואס זענען פארפאלן געווארן פון אידישקייט, זיי אריבערגעגאנגען עקסידענטס, יעדער איינער האט געהאט א אנדער תאונת דרכים, יעדער איינער האט אנדערע סיבות, א טאטע, א מאמע, א משפחה, א רבי, א מגיד שיעור, א מנהל, אייגענע זאכן, יצר הרע, שלעכטע חברים, יעדער איינער האט א אנדערע עקסידענט, ער איז אין א עקסידענט איצטער, ער איז פארוואונדעט, קענסט אים נישט זאגן, משוגע, קום דאווענען, קום לערנען, ער איז נישט אויף דעם פלאץ. ער קוקט מיר און זאגט מיר. איך פארשטיי וואס דו זאגסט. איך פארשטיי, ס'איז א אנדער בליק, ס'איז א אנדער קוק, זאגט ער מיר. איך האב געהאט די זעלבע זאך מיט א טאטן, מיט א טאטן, פאר עטליכע יאר צוריק, א סאטמארער חסיד. און איך האב זיך געטראפן מיט זיין זון, איך קען זאגן ממש ווען, וואס איך, קען זיין דער טאטע האט נישט געוואוסט ווי ווייט, אבער איך האב יא געוואוסט אז ער איז געווען אינגאנצן אויסגעטון פון אידישקייט. און איך דאנק דעם אייבערשטן, ס'איז געקומען א צייט, נישט מיט איין מאל, שיעורים אויף שיעורים, מיט קומזיצן פארברענגען, מיט חבר'שאפט, ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר יאר, ברוך השם, דאנקען דעם אייבערשטן דער בחור איז געווארן א שומר שבת, מניח תפילין, ער גייט אריין דאווענען, איך האב געהאט א גרויסע השפעה אויף זיי, אז אפילו בשעת זיי גייען נאכנישט מיט קיין קאפעלוטשן, גייען נאך, זיי גייען נאך מיט די בגדי עבודה, מיט די הארב, זאלן זיי אריינגיין אין שול דאווענען. זיי האבן געזאגט, זיי זענען נישט קאמפארטעבל מיט דעם אריינגיין מיט די גרויסע שיך, מיט די, גיי אריין דאווענען מיט א מנין, ווילסט נישט גיין אין די שול, גיי אין א צווייטע שול, גיי. האב נישט קיין מורא, דארפסט נישט האבן דעם קאפעלוש מיט די כאלאט צו גיין דאווענען, איך האב פרובירט טון השתדלות זאלן זיי טון וויפיל זיי קענען. איך טרעף זיך אמאל מיט דעם טאטן עפעס א שמחה און ער זאגט מיר, ר' מאטע, ר' מאטע, איך האב איך האב הכרת הטוב פאר אייך, פאר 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 מיין זון וואס איר טוט, אבער וואס פארוואס קען ער נישט גיין קיין קאפעלוש מיט קיין גארטל ביים דאווענען? וואס איז דאס? און איך האב אים געזאגט פאר דעם טאטן, איך בין אייך נישט דן, איך פארשטיי אייער געפיל, איך קום נישט רעדן מיט אייך פון דא, פון די הארץ, איך קום רעדן מיט אייך אויב איך קען פון דא. און איך האב געברענגט די דוגמא, איך האב געפרעגט, איך וויל אייך פרעגן, זאגט מיר דעם אמת, אויב אייער זון וואלט אריבערגיין א עקסידענט, און ער וואלט געלאפן אין שפיטאל, איר וואלט אים געזען ליגן אין בעט מיט די פידזשאמעס פון די שפיטאל, פון די בגדים פון שפיטאל, און ער לייגט תפילין, און ער ליגט אויסגעטון אויפן בעט, און ער זאגט שמע ישראל. דו וואלסט אים געזאגט, ני, ווי די קאפעלוטש, ווי די גארטל, ני, וואלסט אים געזאגט אזא ווארט? דיין זון איז אריבער א עקסידענט, ס'קען נעמען יארן לאנג, אויף עברית הייסט עס שיקום, לא יודע, ס'איז דא בית חולים לשיקום, ריקאווערי. יא, ביז, ס'נעמט צייט, איך ווייס נישט אויב ער וועט צוריק קומען אינגאנצן און ווערן אזוי ווי דו וואלסט געוואלט מיט דעם קאפעלוש מיט די כאלאט מיט די חז אבער פון נישט זיין קיין שומר שבת ווערן א שומר שבת, פון זיין א אוכל נבילות וטריפות ווערן א אוכל כשרות, פון נישט זיין קיין שומר טהרת המשפחה ווערן טהרת המשפחה, דאס איז דאך הימל און דר'ערד, דאס וואס מען פרובירט טון, און דאס וואס מען טוט, דאס וואס איז ווערט. ווען איינער גראבט א גריב און ער זעצט זיך אריין, זעצט מען זיך מיט מיט אים. יא. ס'גוט. איר זענט צוגעגאנגען צו א מענטש און איר זאגט אים, קום אהער מיין טייערע ברודער, און יענער, שטאטס צו נעמען די ליבע, געט ער א האלא האלא האלא, אנטשולדיגט, איך בין גוט, איך בין אין מיין זאון, איך בין פיין, איך בין, דו נעם קער פון דיינע אנדערע מענטשן, לאז מיך אפ. כ'האב שוין געהאט אסאך אזעלכע זאכן. וואס דעטס טוט די מען? קליערעסט סיין אז עס איז נישט גוט. יא, אוודאי. וואס טוט מען מיט אזאנעם? כ'האב הנאה אז ס'איז דיר גוט. דער יו גאו. דעטס איט. איט וואזענט די האג, איט וואס די לאוו. כ'האב הנאה אז דו ביסט ס'איז דיר גוט. אה, ברוך השם. איך טרעף זיך מיט מענטשן וואס עס גייט אריבער אזעלכע שווערקייטן אויף זיי, ס'איז זיי נישט גוט אויף די וועלט, איך דארף זיי געבן חיזוק, איך דאנק דעם אייבערשטן איך טרעף א מענטש וואס איז אים גוט אויף די וועלט, ברוך השם. ריווערס סייקאלאדזשי. א מינוט שפעטער. רעד זיך נישט איין אז ס'איז מיר אינגאנצן גוט, איך האב נאך מיינע שווערקייטן אויכעט. אבער ווען איך האב עס געזאגט האב איך נישט געמיינט שפילן א שפיל אויף אים, איך האב געמיינט באמת, ס'איז דיר גוט א מחיה, ברוך השם. ווייסט אויפן סאטמאר רב דערציילט מען אזא מעשה, און ס'איז די זעלבע בחינה ווי אין געלט אדער אין אנדערע זאכן, אז ס'איז געקומען עפעס איינער און האט אים דערציילט אז ער האט א ווייב, א קראנקע ווייב מיט קראנקע קינדער, און האט ארויס, און דער סאטמאר רב זאגט מען האט געעפענט די שופלאד האט אים געגעבן עפעס, און רבי יואליש אשכנזי האט געוויסט אז יענער איז א שקרן א רמאי, איז אריינגעלאפן צום רבי וואס טוט איר, וואס האט איר געטון, אבי האט איר געגעבן אזויפיל געלט, ער האט נישט קיין קראנקע ווייב, ער האט נישט קיין ווייב, ער האט נישט קיין קראנקע קינדער. זאגט מען אז רבי יאסל אשכנזי. יא, האט אנגעהויבן צו טאנצן, ברוך השם! זיין ווייב איז נישט קראנק! זיינע קינדער זענען נישט קראנק! אמת'דיג זיין. כ'האב געהאט אמאל א מעשה, אויף א אנדער סארט וועג, אבער גאנץ ענדליך. כ'בין געווען אין אומאן פאר ראש השנה, עפעס צוויי טעג פאר ראש השנה, עס געווען טויזענטער מענטשן דעמאלטס אין די פון די אומאן'ס פון די טויזענטער מענטשן, א גרויסע באלאגאן ביי די ר' נחמנ'ס ציון ביי דעם חצר אינדרויסן, ס'איז געקומען צו מיר א חבר, איך האב נישט געוואוסט יענקי שווארץ, ער זאגט מיר מאטע איך האב דיר געברענגט א נייער חבר, ער ברענגט מיר עפעס א אינגע, איך האב נישט געוואוסט ווער דאס איז, ער איז נישט געגאנגען מיט קיין פאות, און א קליין קאפעלע, איך האב נישט געוואוסט וואס ער רעדט ענגליש אדער עברית, אבער גלייך האב איך אנגעהויבן זעה איך אז ער רעדט אידיש, פון אונזערע. קירוב קרובים. קירוב קרובים. איך גיב אים שלום, איך גיב אים א האג, ער איז געווען אביסל אזוי, און ער זאגט מיר, אבער איך וויל דיר זאגן פאר דו גייסט רעדן מיט מיר, טאמער דו ווילסט מיר מאכן א בעל תשובה, דו קענסט מיר נישט מאכן קיין בעל תשובה. בסדר? דאס הייסט, איך האב זיך דערמאנט, דו קענסט מיר נישט מאכן א בעל תשובה. לאז מיך אפ. זאג איך אים, פארוואס קלערסטו אז איך הייב אן צו רעדן מיט דיר וויל איך דיר מאכן א בעל תשובה? קום רעדן, מען קען רעדן, צוויי מענטשן רעדן. און דעמאלטס בין איך מוסיף, איך זאג אים, גיב ס'איז מיר אינטערעסאנט, דו זאגסט מיר אז דו קענסט מיר, איך קען דיר נישט מאכן בעל תשובה, פארוואס טאקע? פארוואס קלערסטו אזוי? ס'איז מיר סתם אינטערעסאנט, איך בין נייגעריג, וואס וואס ליגט אין דעם? פיין, הא? ער וואס ער ענטפערט מיר, און איך בין געווארן פארלוירן. זאגט מיר ווייל איך רייכער סיגערעטס. אסאך סיגערעטס, און איך ווייס אז איך וועל ווייטער רייכערן סיגערעט שבת אויכעט, איז קענסט מיר נישט מאכן קיין בעל תשובה. איך געדענק אזוי ווי היינט, איך בין געשטאנען אזוי עפעס, לאמיר זאגן צען מעטער פון ר' נחמנ'ס קבר, איך האב געגעבן אזא בליק, זאג איך רבי, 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 ס'איז געקומען א נשמה דא, וואס זאג איך אים? ס'איז סעקונדעס, יא. וואס האסט נישט קיין צייט צו טראכטן, דו מוזט ענטפערן. וואס ענטפער? ער האט דאך גערעכט. ער ווייסט אז איך גיי נישט אויפהערן צו רייכערן. אבער דאס דאס איז סייעתא דשמיא. עס גיבט מיר א קום אריין א מחשבה און איך פרעג אים, זאג מיר אזוי, וויפיל רייכערסטו א טאג? וויפיל? ער מאכט א חשבון, בערך צוויי פעקלעך, צוויי צוויי פאקעטס. וואס טאקע אסאך? פערציג סיגרעטס. פרעג איך אים, וויפיל צייט נעמט דאס רייכערן די? ער מאכט א חשבון, א קאלקולעיט, זאגט מיר, לכל הפחות אפשר צוויי שעה. זאג איך אים, יעדע שבת האט לכל הפחות פיר און צוואנציג שעה. צוויי שעה ביסטו א מחלל שבת. 22? 22 שעה קענסטו זיין א שומר שבת. ער קוקט מיר אן, זאגט מיר, וואס? זאג איך אים, יא. די סעלפאן דארפסטו נוצן שבת? מוזט? זאגט ער, נע, איך קען אן דעם. ס'איז נישט אזוי ווי סיגערעטס. די לעקטער דארפסטו אנצינדן? נע. מיט די קאר דארפסטו פארן? נע. זאג איך, פאר נישט מיט קיין קאר, אפילו דו האסט א נסיון, קוק נישט אויפן סעלפאן, צינד נישט אן קיין ליכט, צוויי שעה ביסטו א מחלל שבת, ווייס אז דו דארפסט תשובה טון אויף דעם, אבער 22 שעה ביסטו א שומר שבת. איך זאג איך בין נישט מגזם, ער האט אנגעהויבן צו וויינען, ער איז אנטלאפן צו ר' נחמנ'ס ציון, ער האט זיך אויסגעוויינט, ער איז מיר געקומען זאגן, מאטע, איי לאוו יו, איך בין א חבר דיינער, איך האב קיינמאל נישט געטראכט אזא זאך. ער איז געקומען ביי מיר אין שטוב, ער האט געוואוינט דריי חדשים ביי מיר אין שטוב, פון יענעם, נאך יענעם ראש השנה, חיים מענדי רוטנער האט אים עפעס, ער איז געקומען נאכער אין צפת, ער איז צוריקגעפארן אויף אמעריקע, עפעס אין צוויי יאר ארום טרעף איך אים אין אומאן מיט א גרופ פון בחורים, ער זאגט ער לויפט צו מאטע, דאס איז די בחורים פון די צוויי און צוואנציג שעה שבת, זאג איך וואס מיינסטו, זאגט ער מיר גיב א קוק איך וועל דיר דערציילן א אמת'ע מעשה, זאגט ער איך האב ווייטער גערייכערט שבת, איך האב נאכנישט געקענט נישט רייכערן, אבער איך בין געגאנגען מיט די גאנצע צייט מיט די מחשבה איך בין א שומר שבת צוויי און צוואנציג שעה איך דארף תשובה טון אויף צוויי שעה, איך בין געזעצן מיט א גרופ פון מיינע חברים, און מיר האבן געמאכט א שבת, אבער א שבת אזוי ווי מיר מאכן א שבת. מען עסט טשולנט, מען עסט קישקע, מען עסט קיגל, מען עסט הערינג, מען זינגט זמירות, אבער מען סמאקט סיגארעטס. און עפעס, וויפיל איך געדענק האט ער מיר געזאגט אז איינע פון די חברים האבן אים געבעטן עפעס ער זאל געבן דעם סעלפאן אדער ער זאל אים פירן מיט די קאר, זאגט ער, איך בין א שומר שבת, איך פאר נישט מיט קיין קאר. קוקט ער אים אן, וואס איז א שומר שבת? ביסטו יעצט געענדיגט רייכערן א סיגארעט? זאגט ער, מאטע פראנק האט מיר אויסגעלערנט אז איך דארף תשובה טון אויף די צוויי שעה וואס איך בין א מחלל שבת, אבער איך בין א שומר שבת צוויי און צוואנציג שעה. ער זאגט ס'איז געווארן א גרויסע געלעכטער פון די חברים אויף דעם, אבער פלוצלינג האבן זיי אנגעהויבן צו כאפן אפשר ער איז דאך גערעכט, פארוואס דארפן מיר מחלל שבת זיין אין זאכן וואס מיר דארפן נישט? זיי זענען היינט די גאנצע גרופ שומרי שבת, ער האט חתונה געהאט ברוך השם. אנבעליוועבל, wow. מען קען אזויפיל אויפטון, מען קען אזויפיל ראטעווען, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן סייעתא דשמיא, איך זאג אליין פאר מיר, איך דארף האבן סייעתא דשמיא מיט אלע, איך האב אזעלכע צענדליגער מעשות אויף כל מיני סארט אופנים וואס איז געווען, מיט בחורים, מיט עלטערע בחורים, מיט יונגערע בחורים, די באדעם ליין, די אונטערשטע שורה פון דעם איז, מיט א ווארט קענסטו ראטעווען. איך האב געהאט ביי מיר אין שטוב נאך איין מעשה, פאר יארן צוריק, איך האב א פעטער מרדכי ווערדיגער, מיין ווייב'ס א, מרדכי'ס ווייב מיט מיין שוויגער זענען צוויי שוועסטער. ווער? מרדכי בן דוד? יא. MBD? MBD, ער איז א פעטער מיינער. אקעי. ער האט געהאט, ער האט געהאט א נעיבער. קליינע וועלט. יא, ער האט געהאט א. ס'איז יעצט געווארן א טראפ קלענער. ער האט געהאט, ער האט געהאט א נעיבער אין סיגעיט וואס יענער האט געהאט א שוואגער וואס די על, די עלטערן, א יונגע בחור פון פערצן יאר, די עלטערן האבן נישט געקענט אויסהאלטן, מ'האט אים געוואלט פארשיקן אויף ארץ ישראל. איז דער שוואגער וועגן מרדכי געקומען צו מיר, נעם אים אריין ביי דיר אין שטוב. און איך האב געזאגט, איך נעם נישט אריין בדרך כלל קיין מענטשן ביי מיר אין שטוב וואוינען. ער האט זיך איינגעבעטן ברחמים, קום. ער מיט זיין שווער מיט די שוויגער זענען געקומען אויף ל"ג בעומר, זיי האבן איבערגעלאזט דעם בחור ביי מיר אין שטוב. ס'האט געהייסן א טעסט, איך פרוביר, איך האב רחמנות געהאט אויף זיי א שטיקל תקופה, זען וואס מ'קען טון, אפשר מסדר זיין עפעס א ישיבה אדער עפעס טרעפן. גלייך ווען ער איז געקומען בין איך ארויסגעגאנגען מיט אים צוזאמען, איך האב געפארברענגט און איך האב אים געזאגט איך וויל דאס וויסן זייער קלאר, איך בין נישט דיין שופט, איך בין נישט דיין שוטר, איך גיי דיר נישט דן זיין, איך גיי דיר נישט זאגן ווי אזוי זיך צו פירן, איך בעט דיר אבער צוויי זאכן, איך האב א שטוב מיט קינדער, מיינע קינדער דארפן נישט זען אז דו ביסט א מחלל שבת, ביסט ביי מיר אין שטוב, זיי מיר מכבד. כ'האב געטון נאך וועגן מיינע קינדער, אז ער האט אליין א צימער, נישט מיש זיך נישט אויס מיט זיי אין דער צימער. און טאמער ווילסטו טרינקען וויין, וועסטו מיר בעטן, טאמער די וויין, איך וועל דיר האבן פון די וויין. איך האב געקלערט מחלל שבת אלס יין נסך איז. ער איז געווען ביי מיר, אויב איך האב נישט געטוישט די ערשטע שבת, או אפשר די צווייטע שבת איז עס געווען. ער איז געזעצן ביי די שבת טיש, מיט פארברענגט, איך האב געהאט ברוך השם שיינע שבתים, אינמיטן דעם שבת טיש אזוי קלינגט זיין טעלעפאן, ער נעמט ארויס דעם טעלעפאן, היי האני, ער רעדט מיט עפעס א מיידל, איך בין געווארן פארלוירן. מיין ווייב איז געווארן פארלוירן, און איך האב געוואוסט רבונו של עולם האסט מיר געברענגט א נסיון אקעגן מיר, וואס, איך בין געווען אין כעס אויך, וואס טוט מען? וואס טוט מען? ער האט זיך אויפגעהויבן, ער האט געכאפט, ער איז אוועק געגאנגען, ער איז אריין געלאפן ביי אים אין צימער, האט זיך פארמאכט, איך בין אויפגעשטאנען, אויפן וועג האב איך געבעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם גיב מיר די ריכטיגע ווערטער, און איך ווייס אליין נישט פארוואס איך האב געזאגט די ווערטער. איך דענק איך האב געעפנט דעם צימער, ער קוקט אויף מיר, און איך זאג אים, ארי, איך וויל זאלסט וויסן, דער אייבישטער האט דיר ליב, הקדוש ברוך הוא לייק יו. און ער קוקט מיר אן מיט אזוי, יו דזשאוק מיר? מאכסט לצנות פון מיר? פארוואס האט ער מיר ליב? ווייל איך האב געעפנט א טעלעפאן ביי דיר אין שטוב אינמיטן שבת סעודה? זאג איך אים, ניין, נישט וועגן דעם האט ער דיר ליב. ער האט דיר ליב ווייל דו ביסט א בחור וואס דו האסט א טעלעפאן ביי דיר, און האסט נישט געקענט איינהאלטן האסט עס געעפנט שבת, אבער צוויי שעה פארדעם ביסטו געזעצן ביי סעודת שבת און פארברענגט מיט אונז צוזאמען אזא שיינע סעודת שבת. איך האב פארמאכט די טיר בין אוועק געגאנגען. איך ווייס נישט פארוואס איך האב געזאגט די ווערטער. דער, איך האב געהאט א שווערע מציאות מיט אים, אוף, איך האב געזאגט מיינע שוואגערס, איך האב זיי געשיקט אינמיטן די נעכט אין בן יהודה אין רחוב יפו, ער איז געווען דארטן ביי די פאבים, פארשיכורט, מ'האט מיר געקלונגען אים זאל קומען נעמען, ס'איז געווען זייער נישט גרינג. דער בחור האט חתונה געהאט ברוך השם, ער וואוינט היינט לעבן לעיקוואוד, און ער דערציילט פאר אלעמען, ער זאגט, איך האב געטעסט פאר מאטא פראנק, איך האב געוואלט ער זאל מיר ארויסווארפן פון שטוב, איך האב געוואלט נישט געלונגען. איך האב עקסטער געעפנט דעם טעלעפאן אויף שבת, ווען ער האט מיר געזאגט די ווערטער, דער אייבישטער האט דיר ליב, ס'האט מיר געמאכט אזא טשעינדזש אין מיין מחשבה. זאגט דער רבי, ס'איז נישט איך האב עס נישט געלערנט אין קיין פלאץ, ס'איז נישט וואס מ'לערנט דאס, מ'דארף זיין דארטן, מ'דארף באמת זיין דארטן צו פארשטיין, צו ארייננעמען די, עקסעפטן די זאך, מ'רעדט דא וועגן אידישע נשמות, בחיצוניות גייט אריבער אויף יעדעם וואס ס'גייט אריבער, ס'טוט וויי, ס'איז צומישט, ס'קען אונז ברענגען צו ענגער צו כעס אויכעט, אבער איך ווייס אין שלום בית, איך טו, איך פרוביר עס טון מיט מיין ווייב, און איך הייס עס פאר חברים, לכל הפחות איין מאל א וואך, אדער לכל הפחות איין מאל אין צוויי וואכן, זעץ זיך אוועק מיט דיין ווייב, אן קיין סעלפאונס, אן קיין, אדער אין שטוב, אדער אין עפעס א גארטן, אדער אין עפעס א רעסטוראנט, אדער אין א פארק, א האלבע שעה, א שעה, רעדט זיך דורך. וואס זאל מען רעדן? פון אלצדינג. אפילו פון זאכן וואס ס'ברענגט כעס. ענטפער נישט. הער אויס. דיין ווייב וויל אויסגיסן די הארץ צו דיר, איצטער איז די צייט צו אויסהערן. די צווייטע מאל וועסטו אויסגיסן דיין הארץ, און ס'וועט זיין די צייט פון דיין ווייב צו אויסהערן. אז א מענטש מאכט זיך אזא מציאות אז ער איז זיך קובע א זמן, איך זאג אסאך אינגעלייט האבן מיר געזאגט, טענק יו, האסט אונז געראטעוועט אונזער שלום בית, ווייל מיר האבן קיינמאל נישט געהאט דעם צייט בקביעות, איינמאל א וואך, איינמאל אין צוויי וואכן זיך זעצן פאר א האלבע שעה א שעה, מען דארף נישט אנקומען דווקא צו א. פסיכאלאג ווי מען זאגט א סייקייעטער צו גיין רעדן דארט, אפילו דו מיט דיין ווייב אליין, אבער אן קיין סעלפאנס, און גרייט זיך צו, מאך אפילו במשך די טעג, וואס גיי איך רעדן מיט מיין ווייב איצטער, וואס וואס וויל די ווייב רעדן מיט די מאן, מען רעדט פון פון קינדער, צו הצלחה פון קינדער, וואס מער עלטערן עלן משקיע זיין אין אויפבויען זייער גוטע רילעישאנשיפ, גיט ארויס גוטע געזונטע קינדער אויכעט, אפילו קינדער וואס זיי האבן שווערע נסיונות, אבער זיי האבן עפעס א כח אינעווייניג. שמואל פעדער האב איך גערעדט צו פאר די פאדקעסט, און ער האט מיר געזאגט אז ביי די וועי זאלסט וויסן, ר' מאטא פראנק, אלעס וואס ער רעדט איז אמת, און ער זאגט מיך זאלסט וויסן אז ס'איז געווען ביי זיין חתונה האט זיין טאטע צוגעקומען צו אים און זיין טאטע האט אים געזאגט דיין ווייב עפעס רעדט העברעיש מיט ענגליש און ווילסט פארציילן די מעשה? מיין טאטע זכרונו לברכה איז געווען א קנאישע איד. מיין ווייב בשעת מ'האט גערעדט דעם שידוך, זי האט געלערנט אין בית יעקב. א זיבעצן יעריגע מיידל. פאר מיין טאטן האט עס געהייסן בית עשיו. בית עשיו. יא. איך האב אים געפרעגט, ווי אזוי ביסטו מסכים צו הערן א שידוך פון בית עשיו? איך וועל עס נישט כאפן, איך כאפ דאס נישט. איך כאפ דאס נישט. ווייל ווייל די קנאישע מיידל סקול אין ירושלים רופט זיך בית יעקב הישן. דאס איז בית יעקב הישן, ס'איז נישט די נייע, די נייע, די נייע שטודירט פון בית יא. זאגט ער מיר ניין, דיין, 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 איך האב געהערט אז זי, זי, זי האט נישט געוואלט לערנען שוין דארט, און זי ארבעט שוין, ס'איז טאקע געווען אזוי, זי האט געארבעט למעשה, אבער דער רבונו של עולם האט געוואלט דער שידוך זאל זיך אויספירן, האט זיך עס אויסגעפירט אפילו מיט א מיידל פון בית יעקב, און מיין ווייב קומט פון א ברסלב'ער משפחה, דער שידוך איז געווען די ברסלב'ערקייט. מיין ווייב האט נישט געקענט קיין אידיש. פאר די חתונה. זי האט געקענט, זי האט פארשטאנען אידיש ווייל איר באבע זיידע האבן גערעדט אידיש, אבער זי האט פארשטאנען אביסל. זי האט גערעדט ענגליש, די טאטע מאמע האבן גערעדט ענגליש אין שטוב מיט מיט עברית, היברו. פאר מיין טאטן איז עס געווען א שווערע זאך. איך בין געווען ביי די טאג פון די חתונה בין איך געזעצן ביים כותל מערבי. פוי. פון חצות ביז ביז אינדערפרי. געזאגט אויסגעזאגט גאנץ תהלים, גיין דאווענען ותיקין, פארן דאווענען שפיר איינער האלט מיר צו ביים פלייצע, איך גיב א קוק זעה איך מיין טאטע איז איבער מיר, וואס איז, זאגט ער מיר איך בין געקומען דיר זאגן די ווערטער, איך בין גוזר אויף דיר בגזירת אבא, זאלסט נישט רעדן קיין ווארט עברית ביי דיר אין שטוב. עס איז מיר געווארן נישט גוט, רבונו של עולם, איך בין א חתן ביום חופתו, איך גיי כאפן, מיין ווייב קען נישט רעדן קיין אידיש, וואס איז פשט? ווי גיי איך עס האנדלען? איך האב אים גארנישט געענטפערט, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן גיב מיר סייעתא דשמיא, און איך האב מחליט געווען איך גיי פרעגן מיין זיידן ר' שמואל שפירא, ער איז געווען א קנאישע איד ר' שמואל שפירא, געווען אנגעטון אזוי ווי די ר' בערלעך, אבער געווען א עלטערע איד, און איך בין געוואקסן ביי מיין זיידן ר' שמואל שפירא, פון ווען איך בין געווען א קינד פון פינף יאר בין איך געשלאפן ביי מיין זיידן ר' שמואל, געהאט זייער א שטארקע קירבה צו אים. און איך דערצייל אים עס, איך זאג אים, זיידע, איך ווייס אז דו ווילסט אויך נישט מ'זאל רעדן עברית, איך פארשטיי עברית ווייל איך האב געלערנט אין ברסלב'ע ישיבה בני ברק, דארט האט מען גערעדט אסאך אויף עברית, מיין ווייב קען נישט קיין אידיש, מיין טאטע האט מיר גוזר געווען בגזירת אבא, וואס טו איך? האט ער מיר געענטפערט די ווערטער, אין ליקוטי מוהר"ן אין תורה ב' די צווייטע חלק זאגט ר' נחמן, אז נאכדעם וואס א מענטש האט חתונה, דעמאלטס באקומט ער די שלימות הדיבור, ווייל די גמרא זאגט עשרה קבין שיחה ירדו לעולם, תשעה נטלו נשים, ואחד כל העולם, קומט אויס אז א מענטש האט נאר איינע, די ווייב האט ניין, מען האט חתונה קען מען באקומען, דעריבער זאגט ר' נחמן דארטן אז שטייט אין חזל דער קשר פון א מאן מיט א ווייב רופט זיך ראוה מדברת, איז ר' נחמן זאגט פארוואס רופט מען דאס ראוה מדברת? ווייל דער עיקר קשר פון א מאן מיט א ווייב איז דיבור. זאגט מיר דער זיידע מיינער ר' שמואל, אויב דו וועסט נישט קענען רעדן מיט דיין ווייב, דיין ווייב וועט נישט קענען רעדן מיט דיר, וועט דער קשר נישט ווערן צווישן אייך. אבער דו זאגסט אז דיין ווייב פארשטייט אידיש, פרעג פאר דיין ווייב אויב זי איז מסכים אז דו זאלסט רעדן אויף אידיש און זי זאל רעדן אויף עברית. אזוי וועט זי זיך עכט אויסלערנען אידיש. און מען וועט זיך פארשטיין. מען וועט זיך פארשטיין. און אזוי האבן מיר געמאכט א תקופה פון א האלב יאר, שפעטער בין איך צובראכן געווארן, איך האב אנגעהויבן צו רעדן עברית. אבער מיט מיט. אלע זאליס זענען געגאנגען צום כותל. מען זאגט אז דער סאטמאר רב פלעגט זאגן אז פאר די ברסלב'ער, פאר ר' שמואל שפירא האב איך נישט געקענט אסר'ן דעם כותל. ר' עמרם בלוי האט עס געזאגט. איך האב געטון אסאך מאל די השתדלות פון. איך וועל עס פרובירן דערציילן כדי, ס'איז א לימוד, ס'איז א לימוד, ס'איז אפשר נישט אזוי בא'טעמ'ט ווען כ'רעד ברבים אבער איך קלער אז טאמער איינער וועט זיך אויסלערנען פון דעם א וועג למעשה פאר אים, האט עס געלוינט. ווען איך האב חתונה געמאכט מיין טאכטער, די ערשטע טאכטער, ביי מיר אין שטוב, מיין ווייב, מיינע קינדער גייען אנגעטון מיט טיכלעך נישט מיט קיין שייטלעך. פאר מיין טאטן איז דאס געווען זייער א שארפע זאך, פאר מיין ווייב איז דאס געווען גאנץ שווער, זי האט געוואלט נאך די חתונה גיין א טיכל, אבער למעשה ביי די, זי האט געהאט חבר'טעס מיט שייטלעך, און איר משפחה מיט שייטלעך, ס'איז געווען שווער, אבער זי האט מיר געהאלטן אין איין זאגן אז ס'איז נישט וואס איך קלער מ'טאר נישט גיין קיין שייטל, ס'איז נאר ווייל וועגן מיין טאטן, ס'האט איר וויי געטון. ס'איז געווען א שווערע נסיון פאר איר אויכעט, אבער למעשה ביי מיר אין שטוב, סיי מיין ווייב סיי מיינע קינדער, זיי גייען אנגעטון מיט טיכלעך. מיין טאכטער איז מיר געקומען זאגן אז זי וויל ביי די נאכט פון די חתונה וויל זי גיין מיט א שייטל. ביי די נאכט פון די חתונה איז איר שווער ס'זאל, כ'האב איר געזאגט לאמיר עס טשעקן הלכה'דיג, און איך האב עס געטשעקט, איך האב געזען אז ס'איז בסדר על פי הלכה איז נישטא קיין שום פראבלעם, נאך מער די חתם סופר איז דא אז ס'קען זיין אפילו מיט אייגענע האר וואלט מען געקענט גיין ביי די נאכט פון די חתונה, בסדר. אבער איך האב איר געבעטן מיין טייערע טאכטער, דו ווייסט דאך אז דער זיידע דיינער, דער זיידע דיינער, מיין טאטע, ס'קען זיין א גרויסע פייער, טאמער ער וועט זען אז דו ביסט אונטער די חופה מיט א שייטל, ס'קען ווערן א מחלוקת, לאמיר עס פרובירן אויסארבעטן, זאג נישט קיינעם גארנישט, לאמיר עס אויסארבעטן. כ'האב געמאכט אביסל, מען רופט עס אן ביי די ברסלב'ער התבודדות ישוב הדעת, כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן גיב מיר א עצה טובה, און ס'איז מיר איינגעפאלן א גוטע עצה, און די עצה האב איך זיך גענוצט אסאך. די תורה זאגט, השוחד יעוור עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים, אפילו א מענטש איז א חכם, אפילו א מענטש איז א צדיק, שוחד פארבלענדעוועט די אויגן פון א חכם פון א צדיק. מיין טאטע האט זייער ליב געהאט מלבושים, ער האט געהאט עקסטערע בגדים פאר ראש חודש, עקסטערע בגדים פאר חול המועד, ער האט געהאט סטייליש. מלבושים, ער איז געגאנגען אזוי ווי די ר' בערעלעך, אבער ער האט געהאט עקסטערע יעדע מאל עקסטער. איך בין געקומען צו אים אפאר חדשים פאר די חתונה פון מיין טאכטער. געלט האב איך נישט געהאט, שווער געווען צו חתונה מאכן, איך האב געזאגט אבער דאס איז א חלק פון די הכנסת כלה מיינע, טאטע איך מאך חתונה די ערשטע קינד, איך וויל דיר קויפן א נייע שטריימל מיט א נייע קאפטן לכבוד די חתונה, און פאר איך האב געזאגט די ווערטער האב איך געמאכט ביי מיר לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה לקיים מצוות שוחד, השוחד יעוור עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים, איך גיי געבן מיין טאטן שוחד, איך גיי אים אנטון מיט שיינע מלבושים, איך בין געגאנגען צו מיין מאמען, זאל זי זיין געזונט ביז 120, די טאכטער פון ר' שמואל שפירא, א קלוגע, א קלוגע מאמע, א געשמאקע מאמע, א גוטע מאמע פאר אלע קינדער, פאר אלע אייניקלעך, אלע אור אייניקלעך, בלי עין הרע, זי האט אפאר, איך קלער אז איבער טויזענט צאצאים שוין. און איך זאג איר טייערע מאמע, איך מאך חתונה די ערשטע קינד, איך ווייס דו האסט צו טון מיט דיינע ציינער, אויף מיין חשבון, ס'איז מיר שווער צו האבן געלט, אבער איך איך ארבעט דאך שווער צו באקומען, איך וויל דיין גיי צום דאקטער אויף מיין חשבון, און איך האב געמאכט א לשם יחוד, לקיים מצוות שוחד, השוחד יעוור עיני חכמים, איך האב געוואוסט רבונו של עולם, איך טו פאר מיין טאטע מאמע, זיי וועלן שוין נישט קענען, ס'איז געווען איינער פון די ברידער האט זיך דערוואוסט האט ער פרובירט, איך האב פרובירט זאגן, דו מיש זיך נישט אריין, דאס איז צווישן מיר מיט די טאטע מאמע, צו מיין טאטע און מיין מאמע האבן, מיין מאמע האט זיכער באמערקט, מיין טאכטער גייט מיט א שייטל, און אלץ איז געווען בשלום, און אלץ איז אריבערגעגאנגען רואיגערהייט. און דאס איז א מורא'דיגער לימוד, דעריבער דערצייל איך עס אויך, עס איז א מורא'דיגער לימוד. יעדער איינער פון אונז קען האבן אמאל צוטון מיט א טאטן מיט א מאמען, אבער זיי קלוג. אפילו דו קענסט אים נישט פאלגן אין אלעס, אבער ס'איז דא זאכן דו קענסט אים פרייליך מאכן, דו קענסט דא זאכן וואס דו קענסט אים יא טון. נעם יענץ, גיב אים זאכן וואס דו קענסט. אסאך מאל וועגן א פייט וועגן א שוועריקייט וואס דו האסט אין איין זאך, ווערט א מחלוקת, און דו הערסט אויף צו טון וואס דו קענסט יא, וואס עפעס הערסטו אויף צו טון וואס דו קענסט? אבער דיין טאטע האט ליב לערנען, גיי לערן מיט אים, דיין טאטע האט ליב א גוט ווארט, זאג אים א גוט ווארט, דיין מאמע האט ליב שיינע פלאוערס, קויף איר פלאוערס אלע ערב שבת, קום מאמע איך האב דיר געקויפט פלאוערס, דיין מאמע האט ליב אז דו קומסט עסן ביי איר אמאל, קום ארויף, זאג מאמע אוואו איז דיין עסן? זאגסט אז דער אייבערשטער האט באשאפן יעדע זאך פאר גוטס און פאר שלעכטס, אז מען קען עס אויסנוצן פאר גוטס. הונדערט פראצענט, למשל די די די, כ'האב געהערט אמאל אז אז איר פלעגט אמאל האנדלען מיט גאלד. ס'איז געווען א צייט וואס מיר, נישט וואס מיר האבן געהאנדלט מיט גאלד, מיר האבן געהאט א גרופ פון די עיקר פרויען וואס זענען ארויסגעפארן פון ארץ ישראל אויף שווייץ, מיט די פאלשע זיי זענען געגאנגען אנגעטון, נע נע, מיט געגאנגען אנגעטון מיט אזעלכע וועסטלעך וואס אין די וועסטלעך איז געווען די שאקאלאד פון די גאלד, מ'האט עס געברענגט פאר אפאר סוחרים פון די היימישע אידן וואס זיי האבן געהאנדלט מיט דעם, זיי זענען נאר געווען די טראנספארטערס. די אריבערפירן. מיר מיר זענען געווען אויסגעמישט אין דעם, און מ'איז עס איז געווען א מסירה, מ'איז ארויפגעגאנגען אויף דעם, האט מען אונז איינגעזעצט מיט אונז מיט מיט חקירות, און ס'איז אריבערגעגאנגען א משפט, אבער ס'איז נישט געווען נוגע דווקא צו אונז. מיר האבן געפילט ס'איז געווען א תקופה פון עפעס א צוויי יאר וואס איבער צען משפחות האבן געהאט גוט פרנסה, און מיר האבן געהאט א שמחה אז ס'גייט דורך אונז. ס'איז נישט געווען קיין גרויסע עבירה, ס'איז געווען עבירה פון, ס'רופט זיך העלמת מס, שווערצן. פון זיבעצן פראצענט די מיסים, ס'איז נישט, אבער. טעקסעס. טעקסעס, אבער ס'איז נישט געווען די חברה פון אנטווערפן ווען מ'האט אפגעלאזט די בארדערס דארט האבן זיי געוויינט, נעבעך מ'האט צוגענומען אונזער פרנסה. יא. ווילאנג זענט איר געזיצן? נישט איך בין געזעצן, מיר זענען געווען אויף מער חקירות, זיי האבן געוואלט, זיי האבן געוואלט אנקומען צום טאטן. יא, זיי האבן אונז געזאגט, זיי האבן געוואלט אנקומען ווער איז אייער משלח, מיר האבן פארמאכט די מויל, מיר האבן נישט גערעדט, זיי האבן געזען אז זיי קומען נישט, זיי קריכן נישט צו צו דעם דאס, זיי האבן געמאכט א קנס פון צענדליגע טויזנטער שקלים און מען האט עס אפגעצאלט במשך אפאר יאר. ס'איז געווען איינע פון די יארן יארן צוריק, דאס איז א מעשה פון מער ווי דרייסיג יאר. כ'וויל אריינגיין אביסל אין א שאלה וואס די עולם האט געפרעגט, און וועם כ'האב נאר געזאגט אז איך גיי אייך ארויפברענגען האט געבעטן איך זאל פרעגן די שאלה. לעצטנס איז געווארן זייער א אויפגעפיקטע זאך אז אסאך יונגעלייט האבן, אדער בכלל יונגע חברה האבן אנגעהויבן לערנען קבלה. מ'ווייסט, כ'ווייס נישט ווער ס'האט עס אזוי אפגעמאכט אדער נישט, אז ס'איז א באקאנטע זאך וואס מ'זאגט עטליעסט אז אונטער פערציג זאל מען נישט לערנען קיין קבלה, און היינט איז דא גרויסע משפיעים מיט רבנים וואס לייגן אריין קבלה אין גליונות, מ'לערנט עס מיט קינדער, רשש, כ'ווייס וואס וואס מ'לערנט מיט קינדער, האבן זיי געפרעגט איך זאל פרעגן פאר אייך וואס זייער אפיניען איז אויף דעם, און צו איר האלט דערפון, צו עס איז א זאך וואס מ'דארף טון, צו עס איז עפעס וואס איז א מיסטעיק, אדער בכלל וועגן יונגע מענטשן לערנען קבלה. ס'ריכטיג אז די לעצטע יארן איז דא מער כוללים אין ארץ ישראל אין אמעריקע וואס מ'לערנט קבלה, און אין דער אמת'ן די זאך שטייט שוין אין זוהר אז אזוי וועט זיין פאר משיח וועט קומען, רבי שמעון זאגט בדרי בתראי, איך גרייט צו זאכן וואס דער לעצטער דור פאר משיח וועט קומען וועט זיין די זאך מער אנגענומען ווי די פריערדיגע דורות. דאס קען מיינען וועגן די המון עם, ס'מיינט נישט דווקא פערציג און אונטער. דער ענין פון פערציג איז דא א מקור אויף די פערציג, און ס'איז א לשון פון חזל לעולם ימלא אדם כרסו בש"ס ופוסקים, א מענטש זאל אנהייבן לערנען אסאך נגלה נאכער נסתר. למעשה, ר' חיים וויטאל, ביי די הקדמה זיינע פון שער ההקדמות מאכט א גרויסע אריכות און ער זאגט אז מען זעט ארויסעט אז די אלע גרויסע צדיקים זענען נפטר געווארן פאר פערציג יאר, די גרעסטע מקובלים, דער אר"י הקדוש אליין, אכט און דרייסיג יאר, נאר וואס, ס'ריכטיג אז במשך די דורות האט מען אכטונג געגעבן אז קבלה האט מען געלערנט נאר בצנעה און נאר מיט עקסטערע מענטשן, נישט פאר יעדן איינעם. דער הייליגער בעל שם טוב איז ארויסגעקומען אויף די וועלט כדי צו אראפברענגען די תורת הקבלה אויפן וועג פון דרכי החסידות. דאס איז א אנדער סארט לימוד הקבלה. מאדאליטי. ס'איז א מאדאליטי. ס'איז א אנדער מציאות פון תורת הקבלה. ס'איז דא, מ'לערנט קבלה היינט מער ווי אמאל. אבער למעשה, למשל ר' איטשע מאיר מארגנשטערן, וואס ער איז פון די גרויסע מקובלים און די גרויסע משפיעים אין דעם מ'זאל לערנען אסאך קבלה, אבער אפילו ביי אים, וואס מ'זעט שוין מער כוונות, אבער למעשה די עיקר וואס מ'לערנט קבלה איז אויף א וועג פון חסידות, אויף א וועג פון קרבת אלוקים, ביי ר' איטשע מאיר מארגנשטערן גיבט ער אכטונג אז די כוונות וואס ער איז מכוון זאל זיין מיט ניגונים, ס'איז נישט סתם איז מכוון כוונות, מ'מאכט ניגונים ביים דאווענען וואס דארט גייט אריין די כוונות. ס'איז באוואוסטע ענין, מ'קען זאגן אז איינע פון די מחלוקת פון די מתנגדים פון די ליטווישע וועלט אויף די חסידים איז געווען אויך דער ענין פון לימוד הקבלה. און פון בעל התניא איז דער באוואוסטער משל, ר' נחמן ברענגט עס אויכעט, מ'האט געפרעגט די זאך, ווי, וואס, וואס גייט דא היינט אז מ'לערנט אזוי קבלה מיט סודות התורה, וואס אמאל האט מען עס אזוי באהאלטן? האט ער, שרייבט ער און האט געענטפערט און אזוי נאך צדיקים האבן געזאגט די ווערטער, משל למה הדבר דומה, פון א מלך וואס האט געהאט א קינד וואס איז געווען זייער קראנק, און וויפיל מ'האט פרובירט העלפן, מ'האט נישט געקענט טרעפן די רפואה פאר אים, ס'איז געקומען צו גיין עפעס איינער א גרויסער דאקטער, ער זאגט, מלך איך האב א רפואה, אבער די רפואה קאסט אפ, זאגט דער מלך איך בין מסכים צו אויסגעבן יותר מחצי המלכות, וואס איז די רפואה? זאגט ער מען זאל נעמען אלע אבנים טובות פון דעם קרוין פון דעם קיסר, מען זאל עס צוברעקלען אויף צומאלן, און אויסמישן מיט וואסער, מען זאל עס גיסן אויף דעם קינד, אפשר העט אריינגיין א טראפן אין די מויל פון דעם קינד, העט עס אים אנהייבן צו מחיה זיין צום דאס איז פשט אז מען נעמט די גרעסטע אבנים טובות די טייערסטע און מען פארשמיצט עס מיט אפשר העט אריינגיין א טראפן. האט דער הייליגער בעל התניא געזאגט די ווערטער פאר משיח העט קומען אידישע נשמות דער בן של מלך איז אזוי פארווארפן אזוי אזוי חלשות אזוי קראנק די וועג צו ראטעווען איז אז מען זאל נעמען די סודות פון תורת הקבלה דער קרוין פון דעם מלך און עס צוברעקלען און מען זאל, וואס איז לכאורה קוקט אויס אזוי ווי מען גיסט קבלה, מען גיסט אויף מענטשן און וואס בלי, אפשר העט אריינגיין עפעס א טראפן וואס דער טראפן וועט מחיה זיין. נאכאמאל, לערנען קבלה דארף מען אכטונג געבן, מען דארף מען דארף האבן א גוטן רבי'ן, ס'איז א גרויסער ענין, שטייט אין זוהר, שטייט פון רבי חיים וויטאל, אז די גאולה וועט נישט קענען קומען פאר כלל ישראל נאר פון נגלה. די גאולה מוז קומען, יא, רבי חיים וויטאל שרייבט קלאר, אויב מ'וועט לערנען נאר נגלה, וועט נישט זיין קיין גאולה פאר כלל ישראל. מ'דארף לערנען, אזוי שרייבט רבי חיים וויטאל בשם דעם ר"י, מ'מוז לערנען תורת הנסתר. אויף דעם איז געקומען דער הייליגער בעל שם, די גאנצע תורת החסידות איז געקומען, וואס קען מען טון איצטער מיט כלל ישראל, גיי לערן אויס פאר כלל ישראל תורת הנסתר. קענסט אויסלערנען תורת הנסתר קבלה פאר רוב כלל ישראל? איז דער בעל שם ארויפגעקומען מיט א נייע וועג, א וועג פון חסידות, וואס די גאנצע חסידות איז געבויט אויף קבלה, נאר אנשטאט צו רעדן שמות הקדושים, אנשטאט צו רעדן פון ספירות, רעדט מען פון עניינים פון עבודת השם, למשל, מען רעדט פון פון ביטול, פון ענווה, פון שפלות, פון אין, מען רעדט פון כתר, מען רעדט פון חכמה, נאר אנשטאט רעדן כתר, אנשטאט רעדן חכמה, רעדט מען די תוצאה, די מ'צוברעקלט עס. סאב קעטעגארי הייסט עס. גם די ארבעט פון אונזער איז, וואס מער לערנען חסידות, כדי צו קענען חסידות דארף מען פארשטיין קבלה, לערנט מען קבלה כדי צו קענען פארשטיין די חסידות, און דעמאלטס די קבלה איז אזא סארט לימוד וואס ס'ברענגט דיר אריין א מורא'דיגע ליבשאפט מיט א מורא'דיגע ווארימקייט מיט א מורא'דיגע זיסקייט. וועגן דעם קען מען עס לערנען מיט קינדער און עס דרוקן אויף זייער לעוול, יא, אויף א לעוול וואס א קינד קען פארשטיין, נישט אז מ'גייט סתם לערנען קבלה מיט אים. וואס איז די תוצאה פון דעם? די תוצאה פון דעם איז, כ'וועל זאגן אויף א דרך משל, דוד המלך זאגט אין תהלים, שתולים בבית השם, בחצרות אלוקינו יפריחו, ער בעט דעם אייבערשטן, די אלע שתולים, די אלע וואס זענען איינגעווארצלט, יא, שתולים בבית השם, אדער נישט בבית השם, בחצרות אלוקינו, יפריחו, זאלן אויפוואקסן, זאלן ארויסוואקסן, זאלן בליען, עוד ינובון בשיבה, זאלן זיי דערעלטערט ווערן מיט א געשמאקייט. פירט ער אבער אויס דשנים ורעננים יהיו. וואס איז דאס דשנים ורעננים? וואס איז דער טייטש דשנים ורעננים? כ'זאג בדרך משל. לאמיר אייך פרעגן. טאמער עסט טרעפן א געשמאקע חלה דאנערשטאג ביינאכט, פרייטאג אינדערפרי וואס גייט ארויס פונעם אויוון, פון דעם סאוערדאו. סאוערדאו, ס'שמעקט, און ס'קריספי, און ס'קריספי, וויפיל קענסטו עסן פון דעם? גענוג. נעם די זעלבע חלה, גיב עס מוצאי שבת פאר איינעם. ס'ארבעט נישט. פארוואס נישט? האסט עפעס ארויסגענומען פון דעם? נע, ס'ארבעט נישט. האסט עפעס אריינגעטון אין דעם? האסט גארנישט געמאכט קיין שינוי, די זעלבע חלה. ס'איז נישט קריספי. ס'איז נישט דשנים ורעננים. דוד המלך זאגט, דיין דאווענען, דיין לערנען, דיין תורה, דיינע מצוות, זאל זיין קריספי! דיין שלום בית זאל זיין קריספי! דיין קשר מיט דיינע קינדער זאל זיין קריספי! דיין גיין צו די ארבעט זאל זיין קריספי, דשנים ורעננים! ווי אזוי מאכט מען עס? קבלה. חסידות. א קריספי קבלה חסידות. א קריספי דאווענען. א קריספי דאווענען! ווי זאגט ווי האט ער געזאגט? די קראטש פון די פון די פיקל. די קראך פון די פיקל. די קראך פון די פיקל. דיין דאווענען זאל זיין א קראך פון פיקל. דיין שלום בית, דיין דיין קשר מיט דיינע קינדער. נאר קבלה מיט חסידות קען עס מאכן. טאמער ביסטו בחיצוניות בנגלה, ביי רוב מענטשן ס'ווערט ס'ווערט טרוקן, ס'איז א חלה פון מוצאי שבת, א חלה פון זונטאג, ס'איז א גוטע חלה, ס'איז די זעלבע חלה אבער ס'איז נישט קיין קריספי חלה. סאו ס'איז אקעי פאר יונגעלייט צו לערנען ספר הסולם? אויב מ'לערנט קבלה כדי צו פארשטיין חסידות, כדי די חסידות זאל דיר אריינברענגען די קבלה אויף עבודת השם למעשה כדי זאלסט ווערן א קריספי'דיגער מענטש, דאס איז דער תכלית. ס'איז נישט קיין חילוק ווער וואס ווי ווען. יא, מען דארף עס, מען דארף עס אבער לערנען מיט מיט א מיט א ריכטיגע יודע. מען דארף עס לערנען אויף א ריכטיגן וועג. אליין קען מען, מען קען א טעות האבן, דעריבער איז עס קבלה אויכעט, מען דארף עס מקבל זיין מיד ליד, מען דארף עס מקבל זיין פון איינעם וואס ער פארשטייט, אבער למעשה דאס איז כל, גאנץ תורת החסידות, בעל שם ותלמידיו ותלמידי תלמידיו, ר' נחמן ותלמידיו, דער בעל התניא, דער מאור ושמש, דער נועם אלימלך, דער מאור עיניים, דער יושר דברי אמת, ס'אלץ קבלה'דיגע ספרים, נאר ס'איז קבלה מלובש אין ווערטער פון חסידות. די קבלה דארף מען לערנען אסאך היינט. כדי צו פארשטיין די חסידישע ספרים דארף מען ארויסהאבן עניינים פון קבלה כדי צו פארשטיין וואס דארטן שטייט. דעמאלטס ווערט א אנדער תורה, א אנדער תפילה, א אנדער עבודת השם. וואו. ס'איז א קריספי פאדקעסט דאס. אונז האמיר עפעס א, אונז האמיר עפעס קוועסטשענס פון. פון די פלאס מעמבערס? יא. יא, סאו, איך האב נישט די נעמען ווייל מענטשן האבן געבעטן צו זאגן אן נעמען. אקעי. באט איינער פרעגט ר' מאטע פארט דאך ארום אזוי סאך ארום די וועלט, קודם כל וואס איז זיין סקעדזשול סתם אזוי, ווי אזוי פארט זיין טאג בכלל בכלליות'דיג, און פארוואס טאקע פארסטו אזוי סאך ארום, און ווען דו פארסט וואס טוסטו דארט בשעת מעשה? ווען ווען איך בין אין שטוב, ווען איך בין ביי מיר אין שטוב, און ברוך השם איך בין אסאך אין שטוב, מ'קען זאגן רוב, רוב טעג פון די יאר בין איך ברוך השם א ארץ ישראל'דיגער איד, א ירושלימ'דיגער איד, א שטוביגער איד, מיט מיין ווייב, מיט מיינע קינדער, שבתים מיט אינמיטן וואך, האב איך מיין סדר היום, וואס איך שטיי אויף, איך האב א וואו איך גיי דאווענען, מיינע סדרים, איך האב שיעורים קבועים יעדע יעדע טאג איז דא צוויי שיעורים קבועים, איינע אין ברסלב'ער שול אין מאה שערים, און איינע אין כולל נקודה טובה, און נאכער איז דא שיעורים אין אנדערע פלעצער אין ארץ ישראל וואס מען רופט מיר צו זאגן שיעורים. איך פאר ארום, איך פאר ארום גאנץ אסאך ביחס צו אנדערע מענטשן זיכער, איז בדרך כלל דער ארומפארן איז אויסגעמישט מיט צוויי צוועקן, צוויי מטרות, און אסאך מאל די צוויי מטרות ווערט אויסגעמישט צוזאמען. די גרויסע מטרה איז וואס איך טרעף זיך מיט מענטשן כדי צו פארברענגען וואס מ'האט גערעדט פון קירוב קרובים. צו אין אמעריקע קום איך אסאך, בערך צען מאל א יאר, אסאך מאל אכט מאל א יאר, און אין לאנדאן אויכעט, און נאך פלעצער, אין אמעריקע אין אסאך מדינות אין אמעריקע, און יעדע מאל פרובירט מען מאכן שיעורים, מיט פארברענגען, מיט קומזיצן, מיט שבתים צוזאמען, און מען פרובירט, מען פרובירט אריבערפירן וואס מער מען קען, מאכן א קריספעדיגע שבת, יא, מאכן א קריספעדיגע קשר צו דעם אייבערשטן, מאכן א געשמאק, קריספי, א מענטש, א יעדער בחור, יעדער מיידל, יעדע משפחה זאל וויסן, מען קען, מען קען דאווענען, מען קען, מען קען האבן שייכות צו דעם אייבערשטן מיט א געשמאק, מיט א זיסקייט, מיט מיט א פרייליכקייט, מיט א שמייכל אויפן פנים, נישט מיט קיין, דער אייבערשטער איז נישט קיין בייזער קפדן, דער אייבערשטער איז נישט קיין שלעכטער מלמד, דער אייבערשטער איז נישט קיין שלעכטער גאט, ער איז דער בעסטער גאט, ער איז הטוב השם לכל, דאס איז די מטרה וואס מיר פרובירן און דאנקען דעם אייבערשטן במשך די יארן זעט מען אז ס'האט אסאך אסאך אויפגעטון פאר צענדליגער, איך האף צום אייבערשטן אפילו פאר הונדערטער בחורים מיט הונדערטער אינגעלייט אויכעט. ס'איז דא אסאך נסיעות וואס איך פאר ארום אויף קברי צדיקים, סיי אין ארץ ישראל און סיי אין אומאן צו ר' נחמן, איך בין א ברסלב'ער חסיד אבער אין אוקריינע בכלל און אין פוילן און אין אונגארן, בדרך כלל ווערט עס אויסגעמישט צוזאמען אויכעט, זאג איך, ווייל די נסיעות מיינע אויף קברי צדיקים בדרך כלל איז צוזאמען מיט נאך אסאך קבוצות, וואס בדרך כלל אויף די מקומות הקדושים איז דא א מער אזא עת רצון וואס מען קען זיך עפענען די הארץ, מען קען פארברענגען. א מענטש איז גרייט צו וועלן זיך עפענען. יא, איז דאס איז די מטרה וואס איך פאר, איך בין א מענטש וואס, ס'איז נישט מיין פרנסה. ווער טאקע צאלט פאר די אלע זאכן? איך נעם נאר הוצאות פון די נסיעה, איך נעם נישט קיין שום געלט אויף קיין שום שיעור, איך נעם נישט קיין געלט אויף קיין שבתים, ווייסט מענטשן קלערן איך האב פרנסה, סאו מענטשן קלערן איך קום מאכן שנאר, איך געדענק אסאך מאל מענטשן טרעפן זיך מיט מיר אויף די אויף דעם פלעין אדער וועסט האבן א ברכה הצלחה ווי גייסטו אריין ביי דעם, איך זאג אמן, אבער איך בין נישט קיין איך רעד נישט מיט קיין מענטשן אויף געלט בכלל בכלל, איך האב עס קיינמאל נישט געטון און איך האף צום אייבערשטן ווייטער נישט טון, גראדע די לעצטע האלבע יאר האב איך זיך טאקע וועגן די חברים, סעם אינדיג, סעם פעדער, מיט מוטשי בראך, זיי האבן זיך אריינגעטון פרובירן ארויסהעלפן צו דרוקן די ספרים, איך האב ארויסגעגעבן אפאר ספרים, ס'איז דא אסאך ספרים וואס מ'דארף ארויסגעבן, סיי אויף לשון קודש, סיי אויף אידיש, סיי אויף ענגליש, עס מתרגם זיין, דאס קאסט אסאך געלט, קיין אייגענע געלט האב איך נישט. איז דא און דארטן, איך האב פרובירט טון השתדלות אסאך מאל, דאנקען דעם אייבערשטן, איך האב געטון השתדלות, איך האב פארדינען געלט, איך האב חתונה געמאכט מיינע קינדער, אסאך מאל נישט פון קיין שנאר, פון ביזנעס וואס מ'האט געטון, ס'איז דא חברים וואס זיי העלפן מיר, איך האב נישט גערעדט מיט מענטשן וועגן געלט, אבער טאמער איינער קומט מיר געבן געלט, איך בין נישט קיין טיפש און נישט קיין בעל גאווה, האב איך גענומען. אבער איצטער למעשה האבן זיך חברים זיך יא אריינגעטון, מ'עפנט אויף אזא מכון, ס'רופט זיך מכון באר בשדה. מכון? מכון באר בשדה, אלע מיינע שיעורים רופט זיך באר בשדה, דאס איז שוין יארן, דאס איז מיין די די אלעס איז אונטערן נאמען באר בשדה. באר בשדה. יא, אין די אינטערנעט רופט עס באר בשדה, אז זוכן מוטה פראנק וועסטו טרעפן באר בשדה, וועסט טרעפן אויכעט פון וואס מיינע שונאים האבן געלייגט אנטקעגן מיר, וועסט טרעפן אויף די אינטערנעט אסאך אנטקעגן מיר אויכעט, ברוך השם, דאנקען דעם אייבערשטן אז ס'איז דא אויכעט א שמירה. די שדה איז זייער גרויס. יא, אבער ארום די שדה איז דא קוצים אויכעט. איז די לעצטענס געווארן א מצב וואס מ'טוט השתדלות אויכעט אויף געלט, אבער אויף א אופן כדי מ'זאל קענען, איך האב נישט קיין מוסד, איך בין נישט, איך בין נישט קיין רבי, איך האב נישט קיין רב, איך האב נישט קיין, מ'דארף געלט אויף איין זאך, כדי מ'זאל קענען ארויסגעבן, בויען א שיינע וועבסייט, נעמען די שיעורים וואס אויסשטעלן אז מ'זאל קענען מפרסם זיין וואס מער, היינט גייט דאך די, מ'מאכט פון יעדע שיעור קליינטשיגע שטיקלעך מ'שיקט ארויס, די זאכן קאסט געלט, און שרייבן די ספרים, מתרגם די ספרים, איז טוט מען לעצטנס וועגן געלט אויכעט, אבער ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר מיין האבי, איך האב ליב די ארבעט וואס איך טו אין קירוב קרובים, אבער איך גלייב אין דעם, איך גלייב אז דאס איז א. די טיקעטס קאסטן נישט אסאך געלט? איז די, איך נעם נאר הוצאות הנסיעה. טאמער איינער וויל מען זאל קומען מאכן א שבת, דא קבוצות פון חברים, צאלן זיי מיר אויס די נסיעה, איך קום, ס'איז געווען, פון מיין זייט בעט איך נישט נישט קיין ביזנעס קלאס, נישט קיין פירסט קלאס, נישט קיין עקאנאמי פלוס אויכעט. לעצטנס איז דא חברים זאגן נע איך וועל דיר נישט לאזן קומען נאר אז דו וועסט קומען מער אויף א באקוועמטע, איז בסדר, איך זאג יישר כח. אדרבה. יא, אבער. סאו ס'דא נאך אפאר שאלות. חילו דו ווילסט פרעגן די נעקסטע? אויב איינער וויל מיר געבן פרנסה זאל קומען קויפן דירות אין ארץ ישראל. און נעמען מיין ווייב פאר א לויער. אה, א ווייב, יא. אויב איז דא איין קריספי זאך וואס פעלט ביי כלל ישראל, די איינע זאך. איך וועל זאגן אזוי, און איך וועל אכטונג געבן אויף מיינע ווערטער, ווייל איך בין א מענטש וואס איך טו אסאך השתדלות אז וויפיל איך טו זאכן וואס איז נישט קיין סטאנדארט, און וויפיל איך האב קשר צו מענטשן וואס זענען נישט קיין סטאנדארט, און וויפיל איך בין מחובר צו אסאך מענטשן וואס זענען אינדרויסן פון די באקס און נישט אין די סיסטעם, טו איך אסאך השתדלות אבער אז די אלע וואס זענען אינדרויסן פון די באקס און אינדרויסן פון די סיסטעם זאלן אויכעט האבן א גוטע קוק און א גוטע געפיל און א גוטע בליק אויף די אידן וואס זענען יא אין סיסטעם, וואס זענען יא אין די באקס, דעריבער גיב איך אכטונג אויף מיינע ווערטער און איך זאג, די נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען איז א זאך וואס נאר גדולי ישראל דארפן זיך אריינטון אין די סוגיא, אבער זיך גוט אריינטון אין די סוגיא, און נישט ווערן פארשלעפט פון כל מיני עסקנים ארום און ארום. ווען העט מען שוין זוכה זיין צוקומען צו דעם פלאץ וואס דער ווארט לא נתקבל העט ווערן לא נתקבל? דער לא נתקבל וואס ס'גייען אריבער הונדערטער טויזענטער טאטעס מיט מאמעס, מיט באבעס, מיט זיידעס, מיט ברידער, מיט שוועסטער, וואס וועגן אזעלכע סיבות און אזעלכע סיבות, מער אמת'ע סיבות, מער שוואכערע סיבות, אבער די תוצאה איז אז ס'קומט א תשובה פון לא נתקבל. און א א אינגל אדער א בחור אדער א מיידל אדער א עלטערע מיידל אין א סעמינאר בלייבט אין שטוב אויף א חודש, אויף צוויי, אויף דריי, אויף פיר, אויף א האלב יאר, און דאס ברענגט ארויס רחמנא ליצלן אזויפיל צער, אזויפיל עגמת נפש, אזויפיל ממש מ'קען זאגן שפיכות דמים, וואס ווער ווייסט, ווער ווייסט וויפיל קינדער, וויפיל בחורים, וויפיל אינגעלייט, וויפיל מיידלעך זענען ארויסגעגאנגען פון די אידישקייט נאר וועגן דעם לא נתקבל. און ס'איז נישט קיין עצה צו אויפבויען עקסטערע ישיבות מיט עקסטערע תלמוד תורה'ס מיט עקסטערע מיידל חדר'ס פאר די שוואכערע. וואס נעמען יא אן אזעלכע. ניין, נישט דאס איז, ס'איז גוט אז ס'איז דא לכל הפחות די זאך אויכעט בדיעבד, אבער גדולי ישראל דארפן זיך אריינטון אין די בילד און פארשטיין אז ס'איז געקומען די צייט וואס מ'דארף צוברענגען אז רובא דרובא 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 פון ניין און ניינציג פראצענט פון כלל ישראל פון אידישע נשמות זאלן קענען נתקבל ווערן אין יעדע תלמוד תורה, אין יעדע ישיבה, אין יעדע מיידל חדר, אז ס'וועט דאס ארויסקומען וועט עס זיין א גרויסע הצלה, ס'וועט אראפנעמען מסתבר אסאך אסאך פראצענטן פון די וואס זיי פאלן ארויס פון אידישע וועג. איך האב מיט אייך געספענט א שבת ביי קשר נפשי. איז געווען דארטן א איד פרייטאג צונאכטס דריי אזייגער האט ער זיך אויסגערעדט אויף מיר דאס הייסט איר האט דורך געוואקט איך בין געשטאנען דארטן אין די האלוועי איר האט דורך געוואקט דער איד האט מיר געזאגט איין זאך מיין קינד איז אראפ פון דרך פון א לא נתקבל פון א לא נתקבל דאס האט ער מיר געזאגט דארטן פרייטאג צונאכטס דריי אזייגער. איך האב ארויסגעגעבן א קונטרס פאר יארן צוריק. דער קונטרס, אויב איך האב נישט קיין טעות, מ'האט עס אפילו איבערגעטייטשט אויף ענגליש. דער קונטרס רופט זיך קריאה של חיבה להצלת בחורי ואברכי ישראל. וואס דער גאנצער קונטרס פון צענדליגער עמודים איז געבויעט אויף די נקודה אז גדולי ישראל דארפן זיך אריינטון מיט א ערנסטקייט, מיט א טיפקייט, מיט די גרעסטע אחריות. איך האב געהאט וויכוחים מיט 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 גרויסע ראשי ישיבות, זיי האבן מיר געזאגט, מיר זענען אחראי נאר אויף דעם שמן הטהור, מיר זענען אחראי נאר אויף די מצוינים, מיר קענען נישט טון מיט אלעמען. איך האב נישט קיין נומבערס, איך בין זייער אפן און זייער אמת'דיג, איך האב נישט קיין נומבערס צו זאגן וויפיל זענען מצליח וויפיל נישט, אבער עס איז דא א חשוב'ע איד ר' שמעון ראסל, מיר ער האט מיר געזאגט ער האט יא נומבערס, און וויפיל ער ווייסט רעדט מען וועגן טווענטי טווענטי סיקסטין, זאגט ער צוואנציג פראצענט זענען מורא'דיג מצליח. ביי די אינגלעך און ביי די מיידלעך, אין די ישיבות און אין די תלמוד תורה'ס. צוואנציג פראצענט זענען אינגאנצן אינדרויסן ארויסגעגאנגען פון אידישקייט. זעכציג פראצענט צווישן זענען למחצה לשליש ולרביע. און דאס איז א זאך וואס ס'קען נישט בלייבן. ווייל די זעכציג פראצענט ווערט מערער און מער. וואס דארף מען יא טון? אין דעם קונטרס וואס איך האב געשריבן פרוביר איך ברענגען א וועג אבער איך זאג, נישט מאטא פראנק דארף מאכן דעם טשעינדזש, דאס איז גדולי ישראל דארפן עס מאכן, און איך קלער אז ס'איז אביסל א שארפער ווארט וואס איך זאג, און איך גיב אכטונג באמת נישט מזלזל זיין אין גדולי ישראל, ווייל נישט דאס איז די כוונה, אבער די לעצטע פאר יאר איז געווארן א מצב וואס גדולי ישראל איז געווארן א שטיקל וועיק אפ, ווייל ס'האט אנגעהויבן צו ווערן פון זייערע קינדער, פון זייערע אייניקלעך, פון זייערע אור אייניקלעך, קינדער וואס זיי פאלן ארויס פון אידישקייט, און דא כאפט מען אוי ס'איז ס'איז. מ'כאפט מ'דארף נעמען מטפל זיין אין דעם, מ'דארף טרעפן די ריכטיגע איידיעס מיט די ריכטיגע עצות מיט די ריכטיגע וועגן ווי אזוי צו אויפבויען דער קומענדיגער דור פון כלל ישראל אז מ'זאל קענען ראטעווען אלע סארט נשמות ישראל. כ'האב געהערט פון איינע פון די פון די גדולי, איינער פון די מנהיגי ישראל פון היינטיגער דור, איך וויל נישט זאגן זיין נאמען ווייל אפשר האט ער עס געזאגט אויף אזא סארט אופן וואס ער וויל נישט מ'זאל זאגן בשמו, אפשר זאגט ער עס אויך ברבים איך ווייס נישט. ביי די הגדה של פסח זאגן מיר, ויהי שם לגוי גדול מלמד שישראל מצוינים שם. די פשוט'ע פשט, פון אוואו האט מען געוואוסט אז אידן, ווייל די אידן האבן געהאט. עקסטערע בגדים, מיט זיי זענען געווען אנגעוויזענע, מיט זיי מיט געקענט אנטייטלען דאס איז א איד, האט יענער גדול געטייטשט ניין, ויהי שם לגוי גדול, ווי קומט דאס אז ס'קומט ארויס אזא גראבער גוי, אזא גרויסער גוי פון אונזערע ישיבות? זאגט ער מלמד שהיו ישראל מצוינים, ווייל מ'האט געבויעט ישיבות נאר פאר די מצוינים, בויסט א ישיבה פאר מצוינים, און וואס טוט זיך מיט די אנדערע? איצט איך ווייס אז ס'איז דא דא פראבלעמען, וואס טוט מען מיט בחורים וואס זענען שוואך, זיי קענען שוואך מאכן די גוטע, ס'איז דא אמת'ע שאלות. אלע שאלות, אלע קשיות, אלע שוועריקייטן, פארענטפערט נישט אבער די מציאות פון דעם אז צוואנציג פראצענט פאלן ארויס לכל הפחות אינגאנצן פון אידישקייט, און זעכציג פראצענט איז למחצה לשליש ולרביע און נאר צוואנציג פראצענט זענען מצליח ווי ס'דארף צו זיין. ס'קען נישט ווייטער אזוי אנגיין. מ'זאגט איבער פון חזון איש אז פון נאך די שואה האט געדארפט זיין אזא סארט מצב אין כלל ישראל אויף, מ'זאגט צוויי דורות דריי דורות, שוין אריבער די צוויי דריי דורות. מען דארף קענען אויפבויען א ריכטיגע וועג אז אפילו קינדער וואס זיי זענען נישט געבויעט טאקע צו זיין א גאנצע לעבן על התורה ועל העבודה, נישט אלע זענען געבויעט אויף דעם, לערנען אין די זעלבע תלמוד תורה, אין די זעלבע ישיבה, און די זעלבע ישיבה בויעט אויף, ס'רופט זיך מסלולים, ס'בויעט אויף אז אין די ישיבה לערנט מען מיט שוואכערע קינדער עין יעקב, משניות, מדרש, תנך. באט וויאזוי האלט מען יעדעם אויף די זעלבע? אויף דעם דארפן גדולי ישראל זיצן. מצד אחד זאל זיין אין די ישיבה א גאל, וואו ס'איז דא אזעלכע וואס זענען מצליח צו צו לערנען טיפער בעיון אסאך שעות פון טאג, ס'איז דא אזעלכע זענען שוואכערע זיי קענען נישט זיין אסאך שעות פון טאג אין דעם, מען דארף נעמען מלמדים פאר יעדעם איינעם ספעציעל און ס'ווערט זייער. די פוינט איז די גדולים פיגערד אוט די סיסטעם טאדעי, דעי קען פיגער אוט אנאדער סיסטעם. די סיסטעם איז זייער פשוט, דו נעמסט פֿיר און צוואַנציק קינדער, דו לייגסט אים אריין אין א צימער און דו זאגסט אים וואס ער גייט לערנען. בויען אויף אזא, אז ס'וועט אויפשטיין צוויי דריי אזעלכע תלמוד תורה'ס, צוויי דריי אזעלכע ישיבות, מיט גדולי ישראל אונטער דעם, ס'וועט נישט אריבערגיין קיין פינף צען יאר, ס'וועט ווערן קאפי פעיסט. אלע וועלן עס נאכמאכן. וואס ר' מאטל זאגט איז, אונז האמיר גדולי ישראל. זיי וועלן עס אויספיגערן. אבער די גדולי ישראל זאלן זיך נעמען און נישט די עסקנים ארום די גדולי ישראל. טאמער לאזט מען איבער די אחריות אויף די עסקנים וואס זענען ארום די גדולי ישראל, ס'איז שווער צו רעדן, ס'איז שווער צו זאגן, און איך וויל נישט זיין קיין נעגאטיווישער מענטש און איך וויל נישט רעדן אקעגן גדולי ישראל אז וואס, עסקנים זענען שולט אויף זיי, אבער ליידער ליידער. זענען נישט שולדיג די גדולי ישראל, אבער ס'איז דא די די אנשי החצר, וואס די מלמדים, די ראשי ישיבות, די איך וויל האבן, ס'איז מיין גאווה, ס'איז מיין כבוד, ס'איז מיין ישיבה, ניין, גדולי ישראל זאלן מחייב זיין יעדע ישיבה, יעדע תלמוד תורה, יעדע מיידל חדר, ארייננעמען מיט א מיט א וועג, מיט אויסגעטראכטע וועג, מיט שפעקעלירן די וועג, איך האב געשריבן א קונטרס אויף דעם, מיט כל מיני וועגן ווי אזוי צו עס מאכן, אויף די אויף די קינדער, נישט אויף די מיידל חדרים, און און נאך מער, די אלע נדיבים שבעם, די אלע עשירים שבעם, זאלן קומען צו די גדולי ישראל, זיי זאלן זיי זאלן זיי זאגן פאר די גדולי ישראל, מיר האבן געלט, מיר ווילן העלפן עולם התורה, אבער מיט איין תנאי, מיר ווילן זען אז דער לא נתקבל ווערט אויסגעריסן פון די תלמוד תורה'ס, פון די ישיבות, פון די מיידל חדר'ס. מיר וועלן געבן געלט, מיר וועלן שיקן געלט, מיר וועלן שיטן געלט, מיר וועלן ווארפן געלט. א תלמוד תורה, א ישיבה, א מיידל חדר וואס נעמט אריין מער פון די שוואכערע, מער פון די נישט די מצוינים, וועלן מיר געבן מער געלט. און די גדולי ישראל זאלן שטיין אונטער דעם. דאס איז א, טאמער די זאך עט ווערן אויסגעפירט, דאס איז א בשורה טובה צו ראטעווען, איך וויל נישט זאגן וויפיל, אבער טויזענטער אויב נישט קיין צענדליגער טויזענטער פון אידישע נשמות וואס ווארפן זיך אויף די גאס. טאמער פרעגסטו מיר אויב מאטא פראנק האט עפעס א זאך וואס ער וואלט געוואלט יא דאס זאל דער לא נתקבל זאל ווערן א לא נתקבל, ס'זאל ווערן אויסגעריסן דער לא נתקבל לכל הפחות ניין און ניינציג פראצענט. טאמער איינער איז א מענטש וואס ער איז א מזיק, מ'קען פארשטיין, מ'קען פארשטיין אז ס'איז דא א מושג פון א לא נתקבל אמאל, אבער ווען א לא נתקבל איז וועגן כל מיני, ס'פאסט נישט אדער אהער אדער אהין אדער די טאטע ארבעט, אדער די מאמע ארבעט אדער די טאטע פירט א קאר די מאמע פירט א קאר, וועגן דעם זיין א לא נתקבל? וועגן דעם נישט ארייננעמען א קינד אין א תלמוד תורה אין א ישיבה? דאס איז א זאך וואס איז וואס ס'ברענט ווייל איך טו, ווייל דער רבונו של עולם האט געדרייט און האט מגלגל געווען אז איך טו מיט אזעלכע קינדער די לעצטע צוואנציג יאר, און ווייל איך טוה מיט די עלטערן פון די קינדער די לעצטע יארן, און איך לעב מיט די עגמת נפש, מיט די צער, מיט די יסורים וואס זיי גייען אריבער, איז קלער איך אז דאס וואלט געווען א גרויסע זאך אויב פון דעם פאדקעסט וועט ארויסגיין די קריאה של חיבה להצלת בחורי ואברכי ישראל, און איך זאג נישט דווקא מיין קונטרס ווייל איך האב געטון אין דעם, זאל דער קונטרס ווערן צושפרייט מער, און גדולי ישראל זאלן זיך אריינטון אין די סוגיא און דורכלערנען די סוגיא און מחליט זיין החלטות למעשה, נישט גערעדט געבאבעט, למעשה, אז ס'ווערט א טשעינדזש, ס'ווערט א שינוי פון די קומענדיגע זמן איז כמעט ווי נישטא אזא מציאות פון א לא נתקבל אין א תלמוד תורה אין א ישיבה אין א מיידל חדר און נישט עפענען א עקסטערע ישיבה פאר די שוואכע בחורים, וואס האסטו אויפגעטון? גיבסט אים א סטעמפל דו ביסט נאמבער טו ביסט נאמבער טרי דו ביסט נישט נאמבער וואן בויעסטו אויף די קומענדיגע דורות ווייטער אויף שוואך, טרעפן די ריכטיגע וועג ווי אזוי מען מישט דאס אויס צוזאמען אויף א אופן וואס ס'זאל נישט שטערן פאר די וואס זיי קענען וואקסן מצוינים, און אדרבה די מצוינים זאלן משפיע זיין א גרויסע השפעה אויף די אלע וואס זענען צווישן זיי אויך. Wow. איך האב מיך יעצט דערמאנט א גרויסע שכוח פאר שלומי זייענס ווייל ער האט ערלעדיגט אז ר' מאטע זאל ארויפקומען אויפן פאדקעסט. וואס ביסטו געווארן אזוי פארלוירן? וואס דערמאנסטו דיך? כ'בין גארנישט געווארן פארלוירן. ביי די פאדקעסט האבן מיר גערעדט פון שבת. און איך וויל אים, איך וויל אים אביסל געבן א שלעכטע, א שלעכטע מצב און מאכן א פייט מיט דיר. נו. ביסט מסכים? מסכים. איין מינוט, חילו בריד. נע, איטס אקעי. איך בין איינע פון די משפיעים אויף שלמה זייענס ער זאל מאכן יענעם מאווי פון שבת. וואו? ס'איז נאך אלץ חילול שבת. איך בין איינע פון די משפיעים, איך בין נישט דער איינציגסטער, אבער איך בין איינע פון די משפיעים וואס איז געשטאנען אונטער שלמה זייענס און אויסגעארבעט אז ס'איז נישט קיין חילול שבת, נאר ס'איז נישט קיין זאך וואס איז א סטאנדארט, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז פשוט, אבער ווי שלמה האט דיר געזאגט, האבן א אנדער קוק, א ברייטער קוק, א לאנגער קוק, א טיפער קוק, ר' א קוק מאטא, פון כלל ר' ישראל. מאטא, ר' מאטא, ס'איז נישט דא אזא מין זאך צו נעמען א קעמערעמען און אראפלייגן אין א שטוב אין שבת און ס'זאל נישט ברענגען קיין חילול שבת, דאס איז חילול שבת. אלס וואס? אלס וואס איז חילול שבת? איר זעט וויפיל, איר זעט וועלכע מלאכה? וועלכע מלאכה? ס'איז נישט דא אזא מין זאך אז א מענטש זאל זיך שטעלן אין פראנט פון א קעמרע און ער זאל נישט טון עפעס וואס וועט מאכן דעם גוי ארבעטן אין שבת. וועלכע מלאכה איז דאס? ס'איז נישט אמת. ס'איז נישט אמת? ס'איז נישט אמת. איך טו דאס, איך טו דאס פאר צוואנציג יאר. דו ארבעטסט אויף שבת כדומה. איך רעד מיט דיר איצטער אויף א פאדקעסט, יא. און איך האב געטון אלע מיינע השתדלות צו נישט טראכטן אז ס'איז א פאדקעסט בכלל. איך רעד מיט דיר ווי א חבר, ס'גייט אריין א פאדקעסט אויכעט. איך האב נישט גערעדט פאר קיין פאדקעסט איצטער. איך האב גערעדט צו דיר. על איך אייך ענטפערן. שלומי זייענס איז נישט ר' מאטל פראנק, דעטס נאמבער וואן. נאמבער טו, דאס וואס ער האט געטון איז חילול שבת. פארוואס? ס'נישט. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איך רעד נישט זיי צו דיר. מדייק אין דיינע ווערטער. יא. ס'נישט קיין חילול שבת על פי הלכה, ס'קען ארויסקומען פון דעם א זלזול אין שבת, חלילה וחס, אז מענטשן וועלן טראכטן און זאגן, אה, מ'מעג דאס מאכן. און דו ביסט גערעכט, ס'איז זייער גוט אז דו שרייסט מיט א מורא'דיגע ברען. וואס ער האט געטון איז חילול שבת, ניין נישט ארויסקומען זלזול מיט דאס, וואס ער האט געטון איז חילול שבת, פערטיג. ניין, איך בין נישט, איך בין נישט מסכים. יא, נישט ניין, יא. איך בין נישט מסכים. חילול שבת איז, קען זיין, אויך איך בין נישט זיכער הונדערט פראצענט, אבער קען זיין, אז טאמער איינער ברענגט א גוי זאל מאכן א ווידיאו פון אים ווייל ער וויל עס פאר זיך, דער גוי האט גארנישט קיין אינטערעס אין דעם, אפילו נישט קיין געלט באקומט ער אויף דעם, אזוי ווי ס'דא היינט רחמנא ליצלן איז דא כל מיני קידושים מיט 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 שמחות מיט מיט שבע ברכות'ן מיט מיט אנדערע עניינים וואס מ'רופט דעם גוי מ'רופט דעם ווי זאגט דער טעלער און מ'זאגט אים איצטער איצטער דאס קען זיין איך בין נישט קיין רב צו פסק'נען הלכות, דאס קען זיין איז לפי רוב השיטות רוב הדעות א חילול שבת ווייל דער גוי מאכט עס נאר פאר דיר און ער האט נישט קיין שום אינטערעס אין דעם, אבער טאמער ס'קומט א גוי וואס זיין ארבעט איז צו מאכן ווידיאוס פאר די וועלט דאס איז ער איז א בלאגער ער מאכט עס פאר זיך ער האט דיר נישט אינזינען בכלל ער האט זיך אינזינען און זיין גאנצע מטרה איז זיין ארבעט און ער קומט און דו שטייסט, דו מאכסט דיין שבת, זינגסט דיינע זמירות, פירסט דיין שבת טיש, און דו מאכסט עס אויף אזא סארט אופן ס'זאל נישט זיין קיין אוושא מילתא, ס'זאל נישט זיין קיין. קיין קיין עובדא דחול אויף א מיט גרויבע גראבע גראבע מאשינען זאלן ער מאכט עס אויף א איידעלע וועג מיט א קליינטשיגע זאך וואס קיינער זעט עס אפילו נישט, איך זאג נישט אז ס'איז נישטא קיין שאלה קיין ספק אז ס'קען ארויסברענגען אז אנדערע זאלן קוקן אויף דעם און זאגן אויב דאס מעג מען מעג מען נאך זאכן אויף דעם דארף מען אכטונג געבן דעריבער האט שלומי געמאכט א גרויסע הקדמה פארדעם אבער די עצם זאך אליין איז נישט קיין חילול שבת מען דארף יא ארויסברענגען און רבנים האבן שוין גערעדט וועגן דעם אז מיט די זאך וואס איז געווארן לעצטנס איך ווייס נישט אויב דא אין אמעריקא אבער אין ארץ ישראל איז געווארן אסאך מאל וואס שבת מיט יום טוב רופט מען דעם גוי און ער יא ליידער, איך וויל נישט נאכאמאל רעדן, אבער די הפגנות פון די עדה החרדית אין ירושלים איז אסאך מאל מ'האט זיי גערופן שבת פאר די גויאישע, נישט פאר די אידישע, אידישע טאר מען נישט, אבער מ'האט גערופן גויאישע טיוויס פארדעם כדי זיי זאלן מאכן זען ווי מ'שלאגט פאר די חרדים, און נאכער האט מען עס מפרסם געווען, מ'האט געשריבן צולם על ידי גוי של שבת. ס'איז ווען מ'האט א אינטערעס דעמאלטס ווערט פלוצלינג אויס חילול שבת. נאך מער זאג איך דיר, איך אין ארץ ישראל האבן מיר ווייניגער גוים וואס זיי ארבעטן שבתים ביי די שמחות, דא אין אמעריקע זעה איך עס מער, און ס'איז נישט אזוי פשוט, איך זעה וואס ס'טוט זיך אין די האטעלס, איך זעה וואס ס'טוט זיך אין ביי די ביי די ביי די ביי די שבע ברכות ביי די שמחות וואס מען מאכט, די גוים מאכן אלע מלאכות, צינדן אן ליכט, אין שבת פאר מיר, ווער זאגט אז מען מעג? מען גרייט צו הייסע וואסער, ס'איז דא עניינים וואס מען מעג, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט, הלכה'דיג גיי פרעג מיט א רב וועסטו זען אז ס'איז בכלל נישט אזוי פשוט. אויף דעם וואלט מען געדארפט מאכן א איבערקערעניש מער, ווייל ווייל ער טוט מלאכות פאר דעם איד. שלוימי'ס ווידיאו איז געווען, דער גוי איז געקומען בעטן איך וויל מאכן ווידיאוס פון חרדים, איינע פון די ווידיאוס איז געווען א ווידיאו פון שבת, און האט זיך נאכגעפרעגט ביי מיר אויכעט, איך האב גערעדט מיט רבנים אין פוסקי אין הלכה'דיג, הלכה'דיג איז נישט געווען קיין שום פראבלעם, איך פארשטיי דיר און ס'איז גוט אז דו רעדסט עס מיט א ברען, און ס'איז גוט אז איך רעד דאס אויך מיט א ברען, כדי ס'זאל ארויסגיין א קלארער קול קורא פון דעם פאדקעסט, רבותי גיט אכטונג איר זאלט נישט קלערן אז מען מעג רופן יעדע גוי און מאכן פון דיר ווידיאוס אום שבת און יום טוב און זאגן א גוי האט עס געמאכט ממילא מעג מען. ס'איז נישט אזוי פשוט. קען זיין אז מען מעג, איך זאג נישט אז מען טאר נישט, איך בין נישט קיין רב צו פסק'נען הלכות, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט. ס'איז זיכער אוושא מילתא מיט א זלזול אין שבת פון עובדא דחול, אבער אויף א אופן וואס א גוי האט א אינטערעס אין זיינע עניינים און דו קענסט פארדינען פון דעם, איך האב אמאל געזאגט פאר שלומי, זאלסט וויסן זיין וויפיל ווייטע נשמות וואס האבן קיינמאל קיין שבת נישט געזען עלן מקורב ווערן צו דעם אייבערשטן דורך דעם וואס זיי וועלן זען א שבת פון א איד, און ס'איז טאקע אזוי, איך ווייס צענדליגער, דורך חילול שבת. נישט פון חילול שבת, נישט חלילה, מאטא פראנק וועט נישט הייסן פאר מענטשן מחלל שבת זיין. שלומי זייענס איז נישט מאטא פראנק, ווען די גוי קומט צו מאטא פראנק אהיים וואלט איך נישט געזאגט אז מאטא פראנק איז איז האט האט געמאכט חילול שבת, ביי שלומי זייענס איים סארי. איך וועל מגין זיין אויף שלומי זייענס און איך וועל זאגן מאטא פראנק מיט שלומי זייענס איז אחד הוא, אויב שלומי זייענס האט עס געטון האט עס מאטא פראנק געטון. דעטס איט. איך הער. איך גיי אייך געבן א האג וויאזוי איר האט געזאגט טאקע פאר דעם סטעיטמענט. איך האב גארנישט קעגן שלומי, איך האב שלומי ליב, ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס, איך האב באמת, איך האב באמת שלומי זייער זייער ליב. וואס ער האט געטון איז געווען חילול שבת. וואס איז דיין ארגומענט אבער? ער האט דאך יעצט געזאגט זיין, ער האט דאך געזאגט זיין ארגומענט פארוואס ער פארוואס ער האט געגעבן די רעכט און ער בעקט שלומי זייענס מיט וואס ער האט געטון, וואס שלומי האט געטון האט ער אים געהייסן טון. שלומי האט נישט געוואלט זאגן ווער איז זיין משפיע געווען, ער האט עס יעצט געבעקט. איך האב נאר מורא געהאט אז ס'זאל נישט גורם זיין, אזוי ווי ביי די שמחה וואס דו ביסט געווען ביי יענעם, און ביי שלש סעודות האסטו געהערט אז יענער איז עפעס א רב, וואס אוי ביסטו, איצט אז עס נישט אויף צו זאגן אוי מאטא פראנק אויב אזוי שוין. ניין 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 ניין. וואס איך האב. חלילה וחס. איך האב אייך ליב און אונז גיימיר זיך באלד געהעריג האגן. אונז האבן זיך ליב נישט אהבת כסף, אהבת נפש. וואס איז דיין ארגומענט חילו? מיין ארגומענט איז ווערי סימפל, ווען ס'שטייט א קעמערע מען, נאו מעטער ווי דו טרייסט נישט צו טון א זאך ווייל דער גוי זאל עס טון, יא, ווייסטו ביהיינד דיין מיינד אז ער שטייט דארט נישט און פילמט. ביהיינד דיין מיינד. פיין וואס דען? ביהיינד די קעמערא. אקעי פיין. נאט ביהיינד יור מיינד. ר' מאטע איז אויף א לעוול אזוי ווי ער האט געזאגט אז ער האט געקענט רעדן דא א גאנצן צייט און ער האט אוועקגעקוקט פונעם נושא אז ער איז אויף א פאדקעסט. ר' מאטע פראנק טוט דאס שוין פאר יארן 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 לאנג. שלומי טו. איך הער. ס'איז נישט מעגליך. די הדרכה וואס ר' מאטל האט אים געגעבן וואס פראבעבלי רייט, ווער בין איך צו זאגן אז ס'איז ראנג? די פעקט וואט הי עקסעקיוטעד, וואס ער האט געטון איז געווען ראנג. וואס? וואס האט ער געטון? די הדרכה איז, דו ווייסט וואס איך האב געזאגט יעצט? וואס און האט ער ר' געטון? מאטל האט אויך פארשטאנען וואס איך האב געזאגט יעצט. וואס האט ער געטון? אייער הדרכה וואס איר האט אים געגעבן איז געווען די הדרכה? כ'דארף אויפהייבן די הענט און זאגן, דא איז דא א איד וואס ער קען מער ווי מיר, ער ווייסט מער ווי מיר, ער איז אסאך מער ווי איך ווייל איך בין גארנישט. באט לאמיר לערנען הלכה'דיג. לאמיר לערנען הלכה'דיג. וואס האט ער געטון ראנג? וואס איז די הלכה פארט וואס ער האט געטון? די הלכה פארט איז אז ס'שטייט א קעמערע מען, אקעי, און דו זאגסט פאר דעם קעמערע מען אינדערמיטן, we're gonna cut that out, right? איז דאס חילול שבת אדער נישט? איז עס אזוי געווען? איך ווייס נישט. איך קען אפאר גדולי ישראל וואס זיי ווארטן צו זיך וואשן שלש סעודות און רעדן די תורה פון שלש סעודות אביסל שפעטער כדי מען זאל עס קענען רעקארדן. גדולי ישראל. חילול שבת. איטס סטיל שבת פאר הים. ס'איז שבת, ביי אים איז שבת. ביי אים איז שבת. ער איז אינמיטן, נאך פאר ברכת המזון, פאר רצה. פאר מעריב, פאר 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 ברוך המבדיל. ער ווארט. ער גייט נישט אריין אין שלש סעודות ביז ס'ווערט שפעט, ער קען דאך נישט הייסן א איד זאל אנצינדן שבת א רעקארד. ער הייבט אן די תורה בשעת ס'איז שוין צוואנציג מינוט נאך די שקיעה, אדער פערציג מינוט נאך די שקיעה, ביי אים איז שבת, צו רעקארדען. מ'מעג? יא. וואס איז די שאלה? ווייל מען מעג! וואו? פארוואס מעג מען? איין מינוט, ער האט אליינס געזאגט מען מעג! פארוואס מעג מען? ווייל מען מעג! פארוואס מעג מען? ער האט געזאגט אז מען מעג! פארוואס מעג מען? ער רעדט דאך פאר די פאר די רעקארד, ער ווייסט דאך אז ער רעדט פאר די רעקארד, ער רעדט אנדערש איצטער. ער רעדט פאר די רעקארדער אין שבת? יא. ביי אים איז נאך שבת. ביי די גוים איז שבת. איך גיי פרעגן א צווייטע זאך. אויב איז דא גדולי ישראל וואס טוען עס, פון ווי ווייסטו נישט צו ער האט געזאגט ברוך המבדיל בין קודש לחול? ער האט נישט, ס'איז שבת. א רגע. א מינוט, פון ווי ווייסטו? א רגע. כ'ווייס, נו, ער נאך פאר ברכת המזון, ער קען נישט זאגן ברוך המבדיל אויך, ער גייט זאגן רצה. על פי הלכה מעג מען? יא. סאו דער ער ווייסט וויאזוי, ער איז גענוג א גדול, א מינוט, סאו ער איז גענוג א גדול הדור, א מינוט, נישט ער, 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 ער איז גענוג א גדול הדור צו וויסן וואס דאס זאג איך. מען מעג און וואס מען קען נישט. די זעלבע זאך דא, מען מעג דאס אויכעט. איך פארשטיי דיר און ס'איז גוט אז ס'איז ארויסגעגאנגען א ברען, איך פארשטיי אז ס'האט געמאכט א גרויסע רעש די פאדקעסט, ס'איז גוט דעם רעש, ווייל מ'זאל זיך נישט אויסלערנען פון דעם אז ס'איז א דבר מותר אינגאנצן. ווען ר' מאטא פראנק וואלט דארט געווען ביי יענעם טיש וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. וואס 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 באדערט דיך חילו? דו דארפסט איר הערט וואס איך זאג? ניין. איר האט געהערט וואס איך האב געזאגט? איך הער וואס ער וויל זאגן, אבער איך קלער אז אפילו, לאמיר זאגן, איך גיי נישט אריין אין די מח פון שלומי אדער פון די אנדערע מענטשן וואס זענען געווען דארטן, אפילו לאמיר זאגן אז ביי שלומי אדער ביי אנדערע ווירקט דאס און ס'מאכט א שטיקל שינוי אין זייער הנהגה ווייל ס'איז דא א קאמערע, דאס איז נישט קיין חילול שבת. די חילול שבת איז ווען דער מענטש זאגט. די חילול שבת איז נאר אויב א גוי מאכט פאר מיר, ווייל איך האב אים געדונגען צו מאכן פאר מיר א ארבעט, אוי, דאס טאר מען נישט. און אפילו דארטן איז דא פלעצער וואס מען מעג, והא ראיה אז מען ברענגט גוים זאלן אנצינדן ליכט. מען ברענגט גוים זאלן מאכן ווארים עסן, זאלן אנצינדן ליכט אויפן טיש, דאס איז נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז דא היתרים, מען דארף עס וויסן ווען יא ווען נישט, רבנים זיצן אויף דעם, ס'איז דא גאנצע תשובות אויף דעם. לו יצוייר ווי שלומי זייענס וויל מאכן אזא ווידיאו, און ער דינגט א גוי און ער זאגט אים פאר מיר מאך עס, הייבט אן א, קען, גייט מען אריין אין שאלות, דא איז געווען א פארקערט, א פארקערטע בילד, ס'איז געקומען א גוי וואס האט, ער איז נישט געקומען מאכן דווקא שבת, איך האב געזען דעם גוי ביי הכנסת ספר תורה אויכעט, ער האט זיך געדרייט ביי די מצות, ער האט זיך געדרייט אוואו ער האט נאר געקענט כדי מאכן שיינע זאכן פון אידן און מפרסם זיין א מצב פון אידן, איינע פון די זאכן איז געווען שבת אויכעט, און דער גוי האט עס געמאכט פאר זיך, ער האט עס נישט געגעבן פאר שלומי, שלומי זאל עס מאכן ביי זיין ביי זיין, דער גוי האט עס איבערגעלאזט ביי זיך, ס'איז פאר זיך האט ער געמאכט די ארבעט. הלכה'דיג איז נישטא קיין פראבלעם. פון די הרגשים דיינע, און ס'איז גוטע הרגשים, הלוואי זאלן אלע האבן דיינע הרגשים אויף דעם ענין פון קדושת השבת און נישט מזלזל אין שבת, איז גוט אז ס'גייט ארויס א ברען אז אלע זאלן פארשטיין און וויסן, רעדט זיך נישט איין אז מ'מעג נעמען יעדע גוי און אים רופן און זאגן קום מאך א בילד פון מיר שבת, דאס איז נישט. רעדט זיך נישט איין אז מ'מעג דאס טון און מ'האט דאס געמעגט טון. דו האסט געענדיגט גאנץ שולחן ערוך? ניין. דו האסט דו האסט עני הסכמות? דו האסט באקומען א. ניין. סאו ווער ביסטו צו דעסיידן וואס די הלכה איז איך האב נישט דעסיידעד וואס די הלכה איז. וואס האסטו דעסיידעד? איך האלט אבער. איך האב דעסיידעד די הלכה. איך האב געזאגט אז די הלכה איז אזוי. איך האב נישט גערעדט פון הלכה. ער רעדט חילול שבת פונעם זלזול. ס'איז נישט ארויס ער רופט אן חילול שבת די זלזול פון שבת. ס'איז נישט ארויס קיין זלזול. ער האט ארויס וואס איך האב גערעדט. איך האב דיר געזאגט א גאנצן צייט ער פארשטייט וואס איך זאג. יא אבער די וויוער פארשטייט נישט. יוז דיפרענט ווארדס. דאנט יוז חילול שבת. יו קען יוז זלזול שבת. איך וועל יוזן חילול שבת. יו קען דו וואטעווער יו וואנט. אבער פאר די וויוער. חילו חילו חילול שבת. לעט איט בי די וועי יו וואנט איט. איטס סטיל חילו חילול שבת. איז דאס פאר די פלאס מעמבערס? זלזול שבת. פאר יעדער. יעדער קען זעהן די זלזול סיטואשען? יא יעדער גייט עס קענען זעהן באט זלזול שבת זלזול שבת איז נישט געווען. ביקאוז די תוצאה וואס איז ארויסגעקומען פון דעם איז געווען פונקט פארקערט, ס'איז געווען כבוד השבת. מען קען זיך וואקלען, קען קומען איינער זאגן ס'איז ארויסגעגעבן א כבוד פון שבת אויכעט, אבער ס'איז עכט געווען א זלזול, מען קען האבן א ויכוח אויף דעם, אבער למעשה איז דאס געווען די מטרה פון שלומי, געווען איין מטרה, ער האט מורא געהאט ווייל ער האט געהאט פרעשור, אבער די מטרה זיינע האב איך געזען אז נישט זיין אייגענע זאך, ווייל שלומי האט אפילו מסכים געווען אז ער זאל דארטן נישט זיין, ס'האט געהייסן אז מ'וועט מאכן נאר ביי משפחה אלע, יענער האט געוואלט דווקא שלומי זאל אויכעט קומען נאכער, סאו ס'איז נישט געווען שלומי'ס ענין, ס'איז געווען מער די סעודה שבת, די. ווען ר' מאטע וועט אם ירצה השם האבן צייט, און דו העסט האבן דעמאלטס צייט, און דו העסט האבן צייט, גיימער אנצינדן אם ירצה השם דעם גאנצן דאס, פון אנפאנג ביז צום סוף, און אונז העמער פאוזן און איך העט דיר ווייזן ווי חילול שבת איז. א ריעקשאן, אקעי. גייסט אונז ווייזן אז דאס וואס דו האסט געזאגט איז געווען גערעכט? נישט אז וואס איך בין געווען גערעכט. נאר אז וואס? אז טאמער איז דא אזא זאך אז ס'איז דא א היתר און מ'מעג עס טון, דארף זיין אזא איד ווי ר' מאטע דארטן בשעת מעשה. ער האט אים קלאר געזאגט פאר שבת וואס עקזעקטלי וואס ער דארף טון, ער האט אים געגעבן אלע פראטאקאלס, פונקטליך וואס ווען ווי ווי אזוי. דו שפילסט דא מיט שבת? דו ביסט משוגע? דו שפילסט מיט שבת? ס'איז נישט אזוי ווי דו די גייסט גוי האט אריינלייגן א געשפילט רעסעפי מיט און מאכן שבת. קעיק? די גוי איז געווען דער וואס האט געשפילט מיט שבת. דו רעגסט מיך אויף. דאס איז זיך דרייט צו טון. איך וויל דיר זאגן א ווארט וואס וועט געבן חיזוק, און איך מיין עס אמת'דיג, איך בין נישט קיין חולף. חנופה מיינט אז מען זאגט א מענטשן א גוט ווארט, נאכער זאגט מען, איך מאך נישט אזוי. נו? ס'האט מיר געלוינט דער גאנצער פאדקעסט צו זיצן און פארברענגען און הערן, צו באקומען פון דיר דיין ברען וואס דו ברענסט אויף שבת. הלוואי עלי זאגט מען אויף עברית, ס'זאל ברענען אין מיר אזא פייער פון שבת. איך ווייס איך האב עס געזאגט דעמאלטס אויפן פאדקעסט, מיין זיידע זכרונו לברכה מיין טאטנ'ס טאטן, איך האב געמאכט א ברית שבת, בין איך געגאנגען לאדענען מיין זיידע זאל קומען צום ברית, מיין זיידע האט געזאגט ער קען נישט קומען, זאג איך זיידי וואס קענסטו נישט קומען? איך קען נישט, איך גיי, איך גיי נישט ארויס שבת אינדערהיים. ער האט געוואוינט אויבן, אונטן איז געווען די שול ווי ער האט געדאווענט, ער גייט דארטן מיט דאס. איך האב אים צוגעדריקט צו די וואנט. וואס, וואס דריקט אים? וואס האט ער מורא? זאגט ער, אייזיק'ל. ער פלעגט מיך רופן אייזיק, איך הייס יחיאל יצחק אייזיק. אייזיק, איך קען נישט זען ווי אידן טראגן שבת און זענען מחלל שבת. כ'גיי נישט ארויס אינדערהיים. Wow. ער האט דיך געדעמעדזשט? נישט ער האט מיך געדעמעדזשט. ער האט עס אריינגעטון אין זיין אין זיין DNA. וואף האט ער עס געגעבן. ער קען נישט צוקוקען? אין די דזשינס. מען דארף האבן אהבת ישראל, נישט קיין חילוק גיין אין די בלאטע און טרעפן די האט אהבת ישראל. איך האב אהבת ישראל. איך האב, ברענג מיר אהער שלומי זייענס זאל איך דיר ווייזן צו איך האב אהבת ישראל. I don't know if שלומי זייענס וואנטס טו קאם, I don't know. ער האט מורא. חלילה. חס ושלום. כ'האב גארנישט קעגן שלומי. איך וועל זאגן פארוואס כ'האב ער האט מיר געלאזט הערן די טעיפ פון שלומי פאר מיר קומען דא, איך האב געזען אביסל. ער האט אים געברענגט פון די עירפארט. און שלומי האט מיר געפרעגט נעכטן, ער זאגט איך האב נישט געוואלט זאגן דיין נאמען אויכעט אז דו ביסט געווען פון די וואס האבן גערעדט, אבער דו וואלסט געוואלט דערמאנען, האב איך געזען אז שלומי וואלט עס געוואלט, האב איך געזאגט איך לאז דא. אהא. אקעי, פיין, נאו פראבלעם. חילו, מען מעג טראגן מיט די עירוב? וואס איז געבליבן? מיט וועלכע עירוב? ס'איז נישט דא קיין עירוב. מיט א עירוב מעג מען טראגן, ווייל ס'איז נישט דא קיין עירוב טאר מען נישט טראגן. ר' מאטא. ענד איף יו גאט א היתר פראם יור רב טו קערי אין די עירוב, דעט רב העז טו בי דער. כ'האף אז צום אייבערשטן אז מיר האבן מיט אויפגעטון א גוטע זאך אין די קומענ אין די צוויי דריי שעה. ווען מען ענדיגט א פאדקעסט בעט מען אייביג דער מענטש זאל אריינקוקן אין יענע קעמערע און געבן א מעסעדזש פאר כלל ישראל. סיקסטי סעקאנדס. אין זעכציג סעקונדעס. כלל ישראל געפינט זיך אין די לעצטע יארן אין א אנדער מציאות וואס איז געווען די לעצטע צענדליגער יארן. יעדע מאל אין יעדע עטליכע דורות, יעדע אכציג יאר, יעדע הונדערט יאר, יעדע צוויי הונדערט יאר, גייט אריבער כלל ישראל א זאך וואס ס'איז נישט קיין זאך וואס איז סטאנדארט יאר ביי יאר. פון שמחת תורה, פון שמיני עצרת תשפ"ד, די אומגליקליכע זאך וואס איז געשען אין ארץ ישראל, און פון דארט זיך פארקייקלט אזא ביטערע מלחמה, און ס'האט זיך נישט געענדיגט, ס'איז נאכנישט געענדיגט, די סכנות איז נאך גרויס, פון חאמאס אין איין זייט, פון חיזבאללה אין א צווייטע זייט, פון איראן, פון איראק, פון סוריע, פון די חותים, און אין די גאנצע וועלט. אין אסאך מדינות אין אמעריקע, אין די אוניווערסיטעט, אין לאנדאן, אין פאריז, ס'טוט זיך א גרויסע איבערקערעניש ארום כלל ישראל, מיר ווייסן נישט וואס די זאך וועט ארויסברענגען, מיר ווייסן נישט וואס וועט זיך אויסקאכן, ווי זאגט דער רמב"ם לגבי ביאת המשיח, דברים אלו לא ידע בהם אדם איך שיהיו עד שיהיו, מען ווייסט נישט ווי אזוי ס'וועט זיין ביז ס'וועט זיין, אבער מיר זעען אז מיר געפינען זיך איצטער אין א אנדער סארט מציאות וואס איז נישט געווען ביז היינט. יעדער איינער פון אונז איז מחויב צו עפענען די אויגן, צו עפענען די אויערן, צו עפענען די מח, צו עפענען די הארץ, און טראכטן, wow, רבונו של עולם איך בין אין א היסטארישע מצב, איך בין אין א היסטארישע צייט, וואס קען איך טון, וואס קען איך טון כדי צו אויפטון פאר גאנץ כלל ישראל? סאו מען דארף טון אסאך זאכן, און מיר האבן ברוך השם אסאך וואס צו טון, תורה, תפילה, מצוות, מעשים טובים, אבער מיר ווייסן פון מדרשי חזל, אז איינע פון די גרעסטע כוחות וואס כלל ישראל האט, איז בשעת זיי האלטן זיך בשלום, באהבה און באחדות. חזל זאגן אין עטליכע פלעצער, אפילו ישראל עובדים עבודה זרה, עד כדי כך, אויב זיי האלטן זיך בשלום, וועלן זיי מצליח זיין צו אריבערגיין די מלחמות אקעגן זיי. כלל ישראל דארף אסאך האבן רחמי שמים אין עניינים פון אהבה. יעדער איינער זאל טון אבער זיינע זאכן אין זיינע ד' אמות. און אהבת ישראל מיינט נישט דווקא ליב האבן דעם אידן וואס ער וואוינט אין א צווייטע מדינה. אהבת ישראל, אחדות, מיט ליבשאפט הייבט אן ביי יעדן איינעם ביי אים אין שטוב. יעדער איינער מיט זיין ווייב, יעדע ווייב מיט זיין מיט איר מאן, יעדער איינער מיט זיינע קינדער, יעדע קינדער מיט די עלטערן, מיט די באבעס, מיט די זיידעס, מיט דעם שווער, מיט די שוויגער, מיט די שוועסטער, מיט די ברידער, מיט די שוואגערס, מיט די שוועגערס, מיט די שכנים, מיט די נעיבערס, מיט די מענטשן וואס דו טרעפסט זיך מיט זיי אין דיינע ד' אמות. ס'איז דא נסיונות, שווערע נסיונות, נסיונות וואס ברענגט ארויס מחלוקת מיט שנאה. כלל ישראל דארף רחמים, מען דארף אנקומען צו דיר אויכעט, מען דארף אנקומען צו מיר, מען דארף אנקומען צו דיר, מען דארף אנקומען צו יעדן איינער פון אונז, וואס יעדער איינער פון אונז וועט טון השתדלות, אמת'ע השתדלות, צו מרבה זיין וואס מער עניינים וואס ס'ברענגט שלום מיט אהבה מיט אחדות, און זיך מרחק זיין וואס מער בריחוק פון עניינים וואס ס'ברענגט מחלוקת מיט שנאה מיט פירוד, דאס וועט גורם זיין אז דער עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו, אז ס'וועט זיין שלום עלינו, וועט זיין א עושה שלום במרומיו אויף גאנץ כלל ישראל, און מ'וועט אריבערגיין די שווערע צייטן גרינגערהייט בעזר השם. Wow, זייער שטארק. אויב דו האסט הנאה געהאט פון די עפיסאוד, מאך א טאמס אפ, לייג א קאמענט, סובסקרייב, עקזעקטלי, סיין דיך אויף צו לעיטעסט טאלקס פלאס אונז צו סופארטן, און פליז זאג פאר אונזער אדווערטייזערס אז דו ביסט געקומען דורך לעיטעסט טאלקס אזוי גייען זיי קאנטיניוען צו אדווערטייזן און זיי געזונט. מלך רחמן רחם עלינו, טוב ומטיב דורש לנו.